Erê maye xewnê Kurd zeman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywît Revîn, Dînîman û Xalîman her niştiman. Dînîman û Xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, va bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş, sersala we pîroz be. Her hûn di xêr û xweşiyê de bin. Îşev wê şevek rengîn be bi hemî tiştên xwe, bi toreye û çanda xwe, bi hunera xwe, bi hemî siyasetmedarê xwe, bi hemî êş û kul û azarê miletê Kurd, bi xweşiyên wa, bi hemî bi xweşî û nexweşiyên ku derbas bûn sala 2020 û em bi hêviyek mezin in ku 2021 saleke pîroz be bo me, bo hemî cîhanê û bi taybetî bo me gelê Kurd. Gotinek me heye ez ê bixwînim hûn ê li min tehmûl bikin çend deqe nin. Mesaca me ye, mesaca Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Rojava ye û her wekî dî jî kadirên Peyv TV ye. Ez hêvîdar im kesê me yê kontrolê çi name ji me re werin em karibin derxin ser ekranê wê tiştekî hêja be. Em ê jî pîrozbahiya hemî kesên ku me dişopînin em ê pîrozbahiya wan bikin. Xwişk û birayên hêja temaşevanên ezîz. Bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Kurdistana Rojava û her wekî dî jî bi navê kadirên Peyv TV xêratinê bo teva dikim û ji we re dibêjim sersala 2021 li we pîroz be. Em hemî dizanin ku sala 2020 saleke giran bû û bi zehmetî ser hemî miletên cîhanê derbas bû û bi taybetî li ser gelê Kurd li her parçên Kurdistanê. Nexweşiya Korona, Covid 19, bû sedema mirina milyonên mirovan li cîhanê û di gel nav wa de jî mirovên hêja di nav me miletê Kurd canê xwe spartin banê gerdûn bi sedema vê nexweşiyê. Her wekî rewşa aborî li hemî cîhanê xerab ket û ev jî hate reflektirin li ser gelê me li Kurdistanê û bi taybet li Kurdistana Başûr û li Kurdistana Rojava. Gelek bûyerên xweş û nexweş di vê salê de derbas bûn. Wa herî xweş ku Kurdên me di tevgera siyasî de hewl dan bi taybetî li Kurdistana Rojava ku rêkeftinekê hevbeş bi hev re li dar xin, bi hêviya ku sala 2021 ew reflekter, ew rêkeftin, ew rêkeftin here serî û karibin tiştekî ji bo Kurdên Rojava li hundirê welat qezenc bikin. Belê. Wekî dijî Kurdên me li her çar perçên Kurdistanê çarenûsa xwe bi dest xînin. Her wekî dijî di meydana çandeyê de û bi taybet li bal me wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd digel ku korona hebû û çalakiyên me yên fîsîkî ên rû li rû li rû me li dar dixistin kêm bûn lê belê dîsa jî em jî me jî hewldan da wek hemî gelên cîhanê ku teknolojiya bi kar bînin û karibin di riya kanalên digîtal çalakiyên xwe li dar xin. Bêguman wek ku we jî we şopand vê sala çûyî de û bi taybet van mehên dawî de ku gelek çalakiyên me li ser gelek kanalên digîtal hatin weşandin, lidarxistin. Yek ji wa yek Kurd bû, ê duwemîn Rewşen TV bû, ê siyemîn Netew TV bû û di vê dawiyê de jî Peyv TV. Peyv TV wek ku em hûn dizanin dezgeha me yî ragihandinê ya Yekîtiya me ya Giştî ye a nivîskar rojnamevanên Kurdistana Rojava ya ku roja 22 meha 11 2020an ta îro weşanên xwe bi zindî diweşîne bi şekilekî bi rengekî rojane. Hejmarên temaşevanên me di vê Kurd vê dema Kurd de gihan bi sedhezarê kesan ku li me temaşe dikin. Hêviya me ew e ji sala nû sala 2021ê ku cîhan ji vê epidemiyê nexweşiya korona riha bibe, xelas bibe û dîsa jî vegere wê çalakiyên xwe yî rojane Kurdistana me bi taybetî û cîhan bi gelemperî vegere wê çalakiyên rojane ku ji vê bandora vê nexweşiyê li wa kiribû. Her wekî dî jî şer li cîhanê bi tevayî û bi taybetî li Rojhilata Navîn bi dawî bibe û aştî derbas bi hemî welatên hemî welatên cîhanê bi taybetî Kurdistan û welatên hawirdora wê. Her wekî dî jî hêviya me heye ji berpirs û siyasetmedarên me Kurdan ku va derfetên di nav destên xwe de bernedin û di sala nû de qezencekê ji bo gelê xwe bi dest xînin. Di derbarê yekîtiya me de ya nivîskar rojnamevana de em hewl didin ku şaxên yekîtiyê li hundirên welat û li hemî derên ku Kurd lê hene em şaxên wê bîrewên wê vekin. Li dawiya vê gotinê hez dikim bêjim ku di vê şevê de em hinekî dilê gelê xwe xweş bikin û rojên kevin bîn bîra xwe dema me bi di biçûkanî de gelek tiştên sersalê me digotin û em li mal li mal digeriyan û gotinek pêşiya heye digot serê salê binê salê Xwedê kurkî bide kevaniya malê kevaniyê destê rînê destê xwe bavêj kulînê para qirdik jê hilînê. Wek em dibêjin, wek me got îşev dora sîh mêvanên me henin, çi nivîskar in, çi hunermend in, çi siyasetmedar in. Hin bi zindî wê beşdarî programa me bibin û hin jî wê li gel me bibin di riya vîdyon qeyd kirine wê vîdyoyê xwe ji me re şandinin em ê wa ber bi çavê we derbas kin. Dîsa em dibêjin bi hêviya ku em bi hemî bi hev re şeveke xweş bi hev re derbas bikin. Wek me got gelek mêvanên me yê hin yê qedirgiran giranbuha em ê yeko yeko derbas kin û em ê karibin peyamên wa peyamên wa ji we re bînin ziman. Careke din bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd û kadirên Peyv TV em sersala we ya 2021 li we tevan pîroz dikin. Berê ez mêvanê xwe yê pêşî ez pêşkêş bikim. Vîdyok ji keçek bedew Kurd li Almanya dijî mesajek şandiye sersala me gelê Kurd pîroz dike bi zimanê Kurdî û bi zimanê Elmanî. Eger hûn derfetê bidin me ez ê karibim wê bînim ser ekranê û em ê li dengê bibihîzin û paşre ez ê mêvanê xwe yê pêşî ez ê pêşkêş bikim. Kleines Licht in dunkler Zeit bringt Hoffnung und Geborgenheit. Es ist zwar klein, noch weit zu sehen, es hilft das Wunder zu verstehen. Drum leuchte du wie dieses Licht voll Wärme und voll Zuversicht. Ez spasiya Pev TV dikim, sersala pîroz bê bye. Roj baş, navê min Lava ye, ez Almanya de dijîm, lê dilê min Kurdistanê ye. Ez ê stranekê ji we re bêjim ji bo sersalê. Ein kleines Licht in dunkler Zeit bringt Hoffnung und Geborgenheit. Es ist zwar klein, noch weit zu sehen, es hilft das Wunder zu verstehen. Drum leuchte du wie dieses Licht voll Wärme und voll Zuversicht. Ez spasiya Pev TV dikim, sersala pîroz bê bye. Ev keça Kurd ev keça Kurd ev keça Kurd navê Lava Hovik bû qîza hevala me Neca Hovik silav û rêz bo wê em jî sersala we pîroz dikin û em hêvîdar in ku ew malbata xwe şeveke xweş derbas kin û saleke nû bi xweşî li ser wa derbas be. Mêvanê me yê yekem temaşevanên me yê hêja, mamostayekî me yê hêja yê helbestvan e ji Kurdistana Bakur e. Navê wî jî weke mîna navê min e, navê Mamoste Baqî ye. Ez ê wî bînim ser ekranê. Mamoste Baqî tu bi xêr hatî, şeva te xweş, sersala te pîroz be. Xêr hildar bî, tu sax bî tu û hemû temaşevana û xebatkarên Peyv TV. Spas ji bo hebûna te. Bi rastî ez bi te kêfxweş im ku îşev tu bi me re yî. Em wilo dilê xelkê em ê ji destpêkê wilo bi helbesteke wilo şêrîn û xweş em ê hilû bikin. Lê belê berî wê min dixwest tiştekî ji te re bêjim. Min gotinek ya kevin di derbarî sersalê got li cem we li Kurdistana Bakur jî ez bawer im gelek peyvên wiha serê salê binê salê min bi rastî min sê wek we bêjim verşûn min hazir kirine sê tîpên vê gotinê. Lê ez ê dûra ez ê bêjim eger cem te tiştekî zêdî vê hebe tu ji me re bêjî wê gelkî xweş be. Bawer bik ez bi xwe vê gavê ne amade me. Belê. Ji ber ku yanî bêserkirina min û te yî taybet e, te ji birê xwe tişkî were negot. Yanî te ev ya ji min dizî. Yanî te serê salê binê salê min ê bigota. Bes te got xelas. Yanî tu kar dîsa jî bêje, tu kar dîsa jî bêje. Eynî wek gotin dibêjin tu kar bêje. Yanî em jî wiha dibêjin serê Binê salê Xwedê kurke kurkî bide bûka malê. Yanî qirdik jî di wî warî de ji qirdik jî tiştek dihat gotin ew nehat bîra min. Belê ev hebû yanî her sersal her sersal yanî em li nav gunda digeriyan û bi rastî coş û xiroşekî wa bedew hebû. Yanî xelk û alem jî li bende bûn gi qirdik bê û hinkî kêfxweşî bi wî qirdikî re bikin. Belê. Belê. Baş mamoste peyama te ji bo serê salê ji bo xelkê me sala çûyî ev sala tê de ye 2020 çawa derbas bû bi xelkê me yê bakurî û pêşeroja wa peyama te ji bo ve xelka wê çi be? Keko yanî bi rastî Bernama we dûr û dirêj e û beşdarê we jî gelek in. Di vî warî de tişkî kurtasî me amade kiriye. diyar bikim. Yanî ev sereke ez dibêjim ez gelekî bextewar im ku îro te ev qîmet da me û beşdarî bernama te ya taybet a dawiya salê û serê salê bûm. Di vî warî de ez gelekî spasiya te Peyv TV bi taybet Peyv TV ku ev xebatek pîroz hûn dişopînin û karên wê û hevalên beşdarî bernama te bûne û temaşevana re ez sersalek nuh dixwazim. Sersala te jî Di vî warî de hûn sax bin, di vî warî de weke em hemû zanin yanî sala derbasbûyî de mixabin êş û azarê me Kurda kêm nebûn û hezar carî mixabin zêde bûn. Yanî gava din te jî anî ziman. Di vî warî de jî ev kul û derdê me ne besî me bûn, ev korona yanî Covid 19 jî bû keraseta serê dinyayê hemî û bi taybet jî em wek bê derfet, miletekî bê derfet bi rastî em gelekî pê êşiyan. Di vî warî jî de gelek zanyar, siyasetmedar, hişyar, birêvebir, hevalên me ji civakê me mixabin wenda bûn. Yanî di vî warî de yanî van rojên talî jî bi rastî gelek hevalên me, gelek gelek yanî em navê wan îdin yanî dibê hejmara wan ew qesî pir in em nikarin wan hevala yeko yeko di vê bernama di vê bernameyê de pêşkêş bikin. Belê rast. Di vî warî de dîsa yanî ez weke mamoste Baqî yanî bi navê cenabê te ez bejna xwe li ber wan hevalên me yî koşa dawîn kirine ez bejna xwe li ber wan ditewînim û bi rehmeta Yezdan şad bibin. Belê. Sala nû Ji hemû canik û camêra re, ji miletê me re, ji netewa me re û ji tevahiya cîhanê re pîroz be. Bila yanî di vî warî de pardon di vî warî de jî bi rastî me helbestik ji bo sala nû diyarî temaşevana kirî û ez amade me ji bo vê helbestê ge ez bixwînim û piştre heger derfet çêbû helbesta me yê diduwa jî hesretên jiyanê nin eweya jî gi derfet çêbû di hundirê bernama cenabê te de ez dixwazim weya jî pêşkêş bikim ev helbest Em ê gelkî kêfxweş bin mamoste Baqî. Hatiye amadekirin. Belê. Em ê gelkî kêfxweş bin mamoste Baqî ku em va helbesta ji te bibihîzin wilo bibe destpêka vê programê em ê wilo şahiyekê têxin gelê dilê gelê xwe de. Fermo. Di vir de ez dixwazim tişkî bêjim. Min tişkî bibêjim. Bi rastî di demek di vê dema koronaya mîrat de yanî em wek li mala man heme mirovên yanî ê xwendekar û nexwendekar duh hevalekî ji bajarekî telefonî min kir. Mamoste tu ji kê arî dikim? Got wellahî ez wa hinkî derfeta min çêbû ge ez xebat û lebat bikim. Barî jî de ez gelekî bextewar im ku min ez dixwazim vêya jî bibêjim heger tu ruxsetê bidî. Yanî di vî warî de me em bûn weke wergerek. Yanî cenabê kekê min bû vê pirtûka wî Berzan Digirî jî malûm wek tu zanî me ew jî werger kir û me li ber çapê ye ew jî. Yanî vî warî de me hinek helbest me ev helbest jî bi kar anîn. Helbestê me yanî em bûn weke yanî mînakekê ji heval û hogirab. Min çend helbestê hevalên me yê Swêdê ê Swîsre hûn dibên çi jê nizanim yê ê li Xanê Mêrdînê hevala rica kirin ji min. Wana jî bi rastî bi awaz xwendin. Yanî digel helbestên xwe jî. Ev jî bû yanî wa rewşekî qîmetdar. Heval û hogirên me bi awaza min hebekî, piçekî, yanî ve ne wek pesindanekî xelet neyê fêmkirin. Ji ber herkî dengên wan Kam helbestê bivîzin em ê jî pesnê te bidin. Ê baş e ez na ez vê pesindanê naxwazim yanî ez dixwazim ke ev Bêguman lê hêja ji ber beriye bibûrî mamoste Baqî beriya me helbestê te gelek hêja ne bi rastî me pênûsa nû me pê kêfxweş bibe. Bêguman pênûsa nû me belav kiriye ez pê serbilind im bi rastî. Fermo kerem bik. Derfetiya te yê helbesta xwe bixwîne. Ez jî gelekî kêfxweş û serberz im bi rastî. Ez helbestê diyarî we dikim û em dest pê bikin. Baş e. Kî hat û kî çû? Kî hat bîra me û em ê di bîra kê de bin? Vaye kul û derdên me jî bi mîrazên hûr û hêviyên kûr bi me re rêvîngiyê dikin, diçin gorê bin ax dibin. Ji xweziyê wentî û ji hezkirina ji hez ji xweziyên xwe tî û ji hezkirina we birçî hinava me perçe perçe birîndar dilê me westiyayî û hêjar em diçin. Em bêxwedî û bêwar bûn, hosteyên dergûşê we jî di faîlî meçûra de wenda bûn. Loma li ser çonkê ka û hûn mezûn bûn. Piştî wê demê nameyek çerçovekirî, çend xalê nivîsî, birîn, hezkirin û dilên bêmirad. Hesretên tevahiya jiyanê ji ber çavê xwe ji ber çavê xwe yê ruhnê derbas bikin mîna çîrokên zivistanî ku me ew çîrok û çîrokbêj qet ji bîr nekirin. Lê nekin kul, nekin birîn. Li erdnîgariya dilê xwe bikin hêşîn. Nebû ji mêlakê çend rondika bibarînin ku me we hînî gilî kiribû. Qe nebû weke telqînekê ji ristek cegerxwîn bi awazek nalînî bidin xwendinî û xêrî. Bi hezaran bi van kul û bi van derda hatin kuştin. Vê carê ji hundirê kezeba şewat çend rondika bibarînin, dilê cangoriya xweş bikin. Me gelek zivistanên sar û babilîskên payîzên bi derberî derbas kirin. Em dizanin bi hemî şêweyan li hemî deverên jiyanê şan û gilî behra me ye, pardon, çûn û gilî behra me ye. Bi pênûsek hibra wê reş weke dilê me birîndar tarî, bi hêsirên şêl û çavên ruhmî, bi şîroveyên ji dil û kûranî kî hat ser goristana me kê me ji dilê xwe deranî. Tu her bijî mamostayê hêja hest û nestê te her tim li dinê bin tu her bijî. Bi rastî gelekî xweş bû ez bawer im me belav kiribû ev helbesta te. Belê, di pênûsan û di ev ê hatibû belavkirin û ez gelekî jî pê bi rastî kêfxweş bûm. Sabe em dikarin bêjin spas an jî helbestek dî te got heye yek dî heye tê bixwînin. Helbesta din heger heye ez karim wê helbestê jî ew jî amade ye ew me nuh bi rastî amade kir û ket YouTubeê wê ya jî. Te nuh te nû lê derxistî yanî? Ev e me hevalek me bi qedir bilind Mazî Çînê ew jî hevalek gelekî hêja ye bi xwe jî hunermendek e. Dengê weko dengê mamoste. Gundê xwe kirî got. Belê mamoste berdewam bik. Belê berdewam bik ez ê hevala xwe Edwa Husên derbasî stodyo bikim. Bela ew jî bi me re be ew jî piştî min programa wê. Berdewam bik fermo berdewam bik. Baş e. Ew ji bo hesretên jiyanê me bi hevdû re pêk anî bi rastî. Ji wê hawî min xwest ez navê wê xatûnê jî bibêjim. Ez amade me ji bo xwendinê heger derfet hebe ez bixwînim. Fermo fermo. Kerem bik. Baş e. Hesretên jiyanê. Min bêriya dayika xwe kiriye. Ku herî dirist dikir ben û dezî. Tevna tijik û sucdeyê li navenda hewşê dihat sazkirin û germaya dayika min belav dibû difûriya. Min bêriya bavê xwe kiriye ku ji nimêja serê sibê diçû bajêr alvêr dikir. Ku jiyana xwe li hebûna me fida dikir û xweşîniya kaniya gundê me ku me sohbetê evînî li derdora wê dikir. Lo bavo lê dayê. Xweziya li mala bavê xwe bûma. Bê firavîn, bê taştê û bê şîv bûma. Dahnê nîro tasek dewê cemidî, êvarî dilê me xweş û geş, şîva me nan û pîvaz bûya. Lê dayê rebenê li van bajaran, li van avahiyên betonî, hestên me kuştin, hezkirin ji dilê me deran. Xweziya bihatama gundê xwe, derketima ser textê razanê di wî banî. Min tu caran ji bîr nekir serê sibehê wê şorba nîskê ku dayika min li sifra erdê datanî. Lê dayê mixabin ez nema dibînim ne wê demê ne wî zemanê. Xweziya min careke din li bilûra şivana guhdarî bikira. Fistanê tenikî melesî li bejn û bala xwe bikira. Di seherên sibeha de bi dengê dayika xwe şiyar bama. Dîsa bihatana guhê min dengê van dîka van mirîşka. Dayika min, min bêriya li hêfên gulgulî û razana doşeka hirî kiriye. Ku te ji mala nivîna li erdê radixist, careke dinê min temaşa bikira bi wê dîmena dayika xwe şa bibama. Dîsa weke demsalên bihara berfa Qereçdaxê bi herikiya geliya. Lê dayê xêrxwazê rebenê qesem dikim wê ciwaniya min vegeriya. Baranên hûrbarî, tavên biharî, li quntarên çiya, li dinya ewrên tarî, hêşîniya kulîlkan min temaşa bikira bi hestiyarî. Xweziya bi wan dîmenên şiyar xezaya bi wan dîmenên dîmenan şiyar dibe, di hestê min de bifûriya li wî warî, Ji asengiyên van bajara dûr ketima, ez bêzar im, neçar im dayê, emrê min qediya, emrê min qediya. Înşallah emrê te wilo hertim li dar bi û tu di jiyanê de bi û her bijî mamoste û spas gelekî ji bo hest û nestê te û her bijî. Hûn sax bin. Spasiya cenabê we dikim xwişka min jî bi xêrê hat ser bernameyê. Êvaş mamoste. Ser serê me bimînin bi xêr û xweşiyê bê hûn tişkî dibêjin ez benî. Spas gelekî ji bo hebûna te û oxir bi mamoste ji ber programê me dûr gelek mêvanê me hene. Pîroz bi sersala nû û ji hemê ji netewa me re û ji hemê cîhanê re. Spas gelekî oxir bi mamoste. Baş e Fedwa Xan tu bi xêr hatî. Êvar baş deng safî ye? Belê deng wek zingil e. Sersala te pîroz be. Sersala we jî pîroz be. Êvara we bi xêr, êvareke xweş be inşallah. Sala 2021 saleke xweş be, sala xweşiyê be inşallah. Tu sax be. Gelek hevalên hêja dostê me yê gul me temaşe dikin. Silav û rêz bo tevayê yeko yeko. Silavin germ ji me wek kadirên Peyv TV ji bo we teva henin û em hêvîdar in ku sala 21ê li we pîroz be û ji we re xweş be. Fedwa em gelek wext derbas nakin ji ber gelek klîp, vîdeoklîp ji me re hatinin em nikarin wa berbiçav bikin. Ez dixwazim tu dest bi programa xwe bike û di nav de jî eger derfet çêbû ez ê karibim yeko yeko vîdeokê di nav her mêvanekî te em ê vîdeokê belav bikin. Tu karana dest pê bike ez ê xwe bidim alî dest bi programa xwe bik fermo. Bînerên Peyv TV êvara bi xêr, dema we xweş bê, dostê me, hevalê me, çi kesê me dişopênê. Ez sala 2021 li we tev de pîroz dikim, bi hêvî me ku sala xweşiyê bê, sala aşîtiyê bê, sala azadiyê bê, xêr û xweşî li we tev de bê. Ez xêrê ji we dixwazim. Îşala tev de bi miradê xwe bibin û ya ji hemîkî Giringtir em bi hêvî ne ku Kurdistana me azad bê, Efrîn, Girê Spî, Serêkaniyê, Kerkûk, çi parçekî Kurdistanê heye em xêrê jê dixwazin. Ez hêviya serkeftinê ji we tev de kare dikim. Ez gelkî bi kêf im ku îro em bi we re ne şeva sersalê pêşwaziya sala 2021 dikin ku înşallah sala xêr û xweşiyê bê. Em ê derbasî programa xwe bibin. Mêvanê me ê dirêzê de hunermendê qedirgiran, hunermendê hêja biradost Kerem ke mamosta got min re bê. Belê heger ke silav û rêz êvara we tev da bi xêr bê. Êvar baş mamosta. Ser serê min. Ser çava. Sersala te ya 2021 em pîroz dikin. Em pîrozbahiyê didin miletê Kurd bi tevayî înşallah wek te gon hate bi ziman jî anî înşallah salek pîroz bê li miletê me Kurd tevayî bî înşallah ji Xwedê hêvîdar im û bi rastî ev sala derbas bû jî salek taybet bû ji ji bo hunera me yî Kurdî sê qamê bilind jiyana xwe ji dest dan hunermendê nemir Seîd Yûsif hunermendê nemir Seîd Gabarî Ji xwe ji demek gelek nêzîk bû jî mamoste Mehmet Elî Şakirî wî jî jiyana xwe ji dest da. Em ser saxiyê ji malbatê wan înşallah sala bê jî em hêvîdar înşallah wê salek wê xweş bê û geş bê li me tevayê miletê Kurdî bi taybet. Gelek bi xêr mamosta. Em bi hêvî ne ku ev sala bê sala aşîtiyê bê û sala azadiyê bê û em niha em ê li te guhdarî kin te çi ji me re amade kiriye ji bo vê şeva xweş. Bi rastî me hinek stran me amade kirinin ez ê destpêkê de ez ê hinek spasî heke derfetê we hebe ez hinek spasiyê ji bo Kerem bike. mamoste Şevger mamoste Şevger Hovik ev derfet goda me jî û mamoste Necah Hovik jî ev derfet goda me jî gelek spasî ji bo wan jî bi rastî. Û çi kesê ku li me jî godar dikin em silavê xwe ji bo wan tevayê dişînin bi taybet birakî min ê ezîz bavê Fehed li Kurdistana Rojhilat rûniştî gelek silav û hurmetê me ji wan heye û ji bo Kurdê me bi tevayî. Ez ê destpêkê mewalekê bêjim ez hêvî min bi dilê we tevayî bê û bi me ji bîr kir jî em gelek spasiya vê qenala Peyv TV dikin. Bi rastî qenalek pîroz ê derfetek ku derfetê dê çi Kurdî ku hebin hunermendî Kurd taybet jî em spasiya we teva dikin û çi ku kesê ku li ser ekranê ku kar dikin. Gelek spas te re jî mamosta. Em ê destpêkê mewalekê bêjin. Kerem ka. Belê. Ev mewal bi rastî ji gotinê hunermendê qedirgiran hunermend Zibêr Salih silav û rêzê min ji bo wî hene. Ez bi hêvî min dilê we teva. Bextê min Reşî qarî Esir ji Vel divarî Bextê min Reşî tarî Esir ji Vel divarî. Milletimi Gürcistan Etmesene şevi tarihi Felek mi Gürcistan Etmesene şevi tarihi. Belê. Bi rastî mewal çar perçeyê me nexwest em hinkî dijî dirêj bikin ji ber gê belkî derfet Gelek spas bes dengê dengê de hingî dûr e. Deng dûr e ne? Deng dengê de hingî dûr e. Kembîre pêş dibînim. Got ser dikarî be semaat dênê. Belkî deng çêtir be. Niha dengê baş nayê denge. Aa belê belê wî baş e. Belê na dengê te jî şey bû. Dûr bû piçkî. Êvar baş Newroz û Torîn merena. Ser her du çavan. Dema we jî baş bê. Um xêr hatin. Oy sax be Rabbî xêra Xwedê we bê. Destpêkê sersala we pîroz dikim. İnşallah Em jî sersal hêviya saleke xweş û geş. Em jî sersala we 2021 pîroz dikin. Em bi hêvî ne ku hûn serkeftî bin di karê xwe de, di xwendina xwe de, di jiyana xwe de. Em gelkî kêfxweş in ku îro her du keçikê xweşik, keçê me Mustafa Fatma hevala me bi me re ne îro. Gelek memnûn. Em jî kêfxweş bûn vê. Dawê û inşallah dilê we bê. İnşallah. Ê ka çi merhaba dema dikirî ji bo vê şevê? Destpêkê de mewal. Ji wer mewalekî bêjim û inşallah ez bi hêvî me dilê we bê. Ekîd e. Heyla şayîno min got tu dînî û tu ne dînî. Heyla min got siwarê ciwanî ka boze şînî. Heyla min got ne min dixwazî û ne min direvînî xelk û alemê te nexwazînî. Hey babo ma tu bî melekê motê bi xencera serê min de jînî. Ma tu rihê min bisînî loy oy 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 oy. Hey lo lo hey lê lê hey lo lo mala min hey mala min hey lo lo hey lê lê hey lo lo Ah mala bavim şahino Her bijî. Ay deriye deriye Ay deriye deriye Ay deriye deriye Çen sanatmam evi La bete ya min xofe Xeftan elbette çofe La bete ya min xofe Xeftan elbette çofe Herçe yanma sagi Derya mesele çofe Herçe yanma sagi Derya mesele çofe Şedare dara godi Leyla Leyla Şedare dara godi Devde malame Hasta binet bellisi Leyla Leyla Hasta binet bellisi Devde malame Çeketen sevdiğimiz Leyla Leyla Çeketen sevdiğimiz Devde malame Vay min vay le Vay le min dünya le Vay le min vay le Vay le min dünya le Koca çun tozana ve Seni mamel mani Koca çun tozana ve Seni mamel mani Singe kona rakin ve Emeci bir maringi Singe kona rakin ve Emeci bir maringi Her bijî ji we re dest û hestê we xweş bin we şeva me ronî da. Gelekî gelekî xweş bû. Her bijî. Gelek Gelekî xweş bû. Em ê vegerine cem Em ê vegerine cem mamosta Bradost bes hûn piçikî di reşiyê de rûniştina. Heta me xilas kirî ku îzaa xwe zebitan be piçikî çêtir bû. E, tamam Tamam. Müşkile Berê yok. niha niha deng niha deng cem te baş ez guman dikim ne? A baş e. Mamosta Bradost, mamostê me hêja û delal çi hêviyê te sala nû de hene, çi di jiyana te taybet de bê, di karê te hunerî de bê, çi planê te hene li pêşerojê? Bi rastî hêviyê me di pêşeroj de û di sala neh de. Ez divêm salek salek xweş bê li miletê me Kurd bi tevayî. Bi rastî gelekî tade kese ehlê me li Rojava gelek tadeyî dîtin. Me divê em vegerin welatê xwe dîsa wek berê em jiyana xwe bikin. Em dîsa jî wê sohbetê ehlê me, mirovê me, kesayetê me wekû em penaber bûn îro em nema kes kesî dibînin. Bi rastî em gelekî dûr hev ketinin. Min divê ku em cem hev bin, em li ba hev bin, dîsa jî wek berê dema berê em jiyana xwe bikin. Yanî ev daxwaziya min ya ewil û ya tarî ne bi rastî. Yanî bi rastî zehmetiyek xasan bi taybet Rojava zehmetiyek dîtin yanî ez bawer ti kesî di jiyanê nedît. Îja ji Xwedê di hêvîdar im înşallah yanî hêviya me ew in ez dibêm welatê me rêzgar bibe, welatê me xweş bibe wek dema berê û em dîsa li hev bigerin û dîsa em hev bibînin û em dîsa em naxwazin em wilo ji dûr hev bikevin bi rastî. Belê mamosta hêviya me tev de ev e û her kesî vegerê mala xwe vegerê warê xwe ev miletê me tev de penaber e li kampa dijîn vê sermayê vê baranê di kona de ne yanî yanî gelekî gelekî rewşeke nexweş e em bi hêvî ne ku sala 2021 sala xêrê bê. Em ê her te guhdarî kin te çi ji me re amade kiriye mamosta? Belê, em ê stranekê ji stranê hunermend Nemir Seîd Yûsif em ê bêjin tu bi hisnê bûye bi nav û deng. Bi hêviyê min bi dilê we teva bê. Belê. Te bi hisnê bûyî bi nav û deng tîrê çava û tê bi ceng. Te bi hisnê bûyî bi nav û deng tîrê çava û tê bi ceng. Navêje min tîrê şewa te ez kuştim keça çeleng. Navêje min tîrê şewa te ez kuştim keça çeleng. Lêvê te şekir dirijin, guliyê te gelek dirijin. Lêvê te şekir dirijin, guliyê te gelek dirijin. Mijgul seka Mijgul ser çava gejin gul sor spî ev bû direng Mijgul ser çava gejin gul sor spî ev bû direng Te dizî bû ji wê rojê de bi şev te bînim di xewnê de. Te dizî bû ji wê rojê de bi şev te bînim di xewnê de. Min dil da te xencer lê de bike rehmê li min bû dereng. Min dil da te xencer lê de bike rehmê li min bû dereng. Tu bi hisnê bûyî bi nav û deng tîrê çava û tê bi ceng. Tu bi hisnê bûyî bi nav û deng tîrê çava û tê bi ceng. Navêje min tîrê şewa te ez kuştim keça çeleng. Navêje min tîrê şewa te ez kuştim keça çeleng. Dest û hestê te xweş bin gelek spas mamosta gelek spas. Gelek spas te re. Em ê vegerine cem her du keçikê xweşik. Belê. Her du zeriyê delal. Newroz û Torîn. Belê. Sala sala 2021 çi hêviyê we tê de hene, çi planê we hene, hûn dixwînin, çi karê we heye hûn ê çikin? We çi daye pêşiya xwe li vê salê? Kêfa. Bi rastî 2021 hêviyê me gelek hene. Yek ji wa hêviya ku em bibin xwedî dewlet û bibin hunermend dekî yanî wekû nasîn yani bi nav û deng bi nav û deng û İnşallah. û yê min yanî wek got bêjim bi nisbê ji min re ê min ez canibkî dî de ez bi karê îlamê ve me. Ez îlam ana dixwînim û inşallah Spasiya we jî dikin ser. Ser vê derfetê we da me em derkevin were ser Peyv TV. Rastî em gelekî kêfxweş in. Tî Peyv TV bi we bi we bi we bi we zengîn bû. Gelek spas. Em gelek memnûn. Ez hêviya serkeftinê me ji we re û me bihîst de gotiye tê siba tê çê klîpekê tê çêkê siba. Belê rast e. Cara yekemîn klîpa yekemîn e ji min re klîpeke resmî yanî. Ev cara yekemîn em ê herin çêkin inşallah em bi hêvî bin ku dilê we bê yani. İnşallah serkeftî bê. Ka we çi ji me re amade kiriye? Bera ez ê musîqa pêxim niza wê deng safî bê zelal bê nizan. بوهارة وتول خميلي وين بوهارة وتول خميلي ديال ميرقا كميلي ديال ميرقا كميلي وين كليته مال بيدلي كليته مال بيدلي هي مارو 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 ای من دیتی البرسرمانو بسیار کرتون المالو. نرگشین بالبرقابه وی نرگشین بالبرقابه بسکا گرتی گلابه. بسکا گرتی گلابه وی گلو داچی سلابه. دست گوشتم دست حلاندم غینیتم کسک نابه. سلاب البر بارا وي سلاب البر بارا بوارا وچندی سارا بوارا وچندی سارا وي ازي مارو بری من برین داره. هی مارو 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 ای هی مارو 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 ای من دیتی بسروانو بسیار گرتون المانو. زۆر هەر هەر ez gelekî bi kêfim ku min gelo keçik newilo xurt û keçik newilo serbest. Her bijî ji we re serkeftinê ji we dixwazim. Gelek memnun. Em ê vegerin cem mamosta Bradost mamosta. Belê. Belê. Te niha çi dirêzê de amade kiriya? Xwedê dirêzê de ji kaniya nemir Seydayê Mele Tîrêj. Seydayê Tîrêj. Belê. Hesta ku heye bi kevne gelekî kevne ez dixwazim ez wê bêjim. Bi hêvê min dilê we tamam. Belê. Kerem ka. Dengê tembûrê baş tê ez guman dikim ne? Dengê tembûrê tê bes dengê te kêm tê niza çima. بچین گشت و سیرانه. گلی رب بهار اللي بچین گشت و سیرانه. بنگی ها دوست و یارا چیای کردستانه. بنگی ها دوست و یارا چیای کردستانه. Nerûbara zinara lêstira vayê sibatê Nerûbara zinara lêstira vayê sibatê Direqsin gulên dara gul bişkivî ji tava Direqsin gulên dara gul bişkivî ji tava Gulêra be buhare lê biçin geşt û seyranê Gulêra be buhare lê biçin geşt û seyranê Bingiha dost û yara Çiyayê Kurdistanê Bingiha dost û yara Çiyayê Kurdistanê. Tîrêj dibêjî her dem xwezî timî buhar ba Tîrêj dibêjî her dem xwezî timî buhar ba Nedimane ev kul û xem emir tim 14 sal ba Nedimane ev kul û xem emir tim 14 sal ba Gulê rabe buhare lê biçin geşt û seyranê Gulê rabe buhare lê biçin geşt û seyranê Bingiha dost û yara çiyayê Kurdistanê Bingiha dost û yara çiyayê Kurdistanê. Her bijî, her bijî, tu her hebê dinyê dil dinyê bê. Gelek spasiya te dikim, ez serkeftinê ji te dixwazim, bi hêvî me sala 2021 sala xêr û xweşiyê bê ser me tev de ecmeîn. Em ê li em ê li her du xizaloka vegerin Torîn û Newroz. Rastî mamosta deng her hebê deng li dinê bê Rabbî inşallah tewfîq ya Rabbî. Spas. Em ê her em ê her me guhdarî bikin. لا يلا لا مشكلة ده جيلان يلا. Bejî. Hûn her hebin, dengê we dinyê bê, destê we hestê we xweş bê. Ez serkeftinê ji we dixwazim. Gelek spas bo we. Gelek spas bo we, ji bo amadebûna we. Gelek spas mamoste bira û dost got îro mer hazir bûyî. Bi rastî Peyv TV îro bo zengîn bû, em gelekî kêfxweş bûm tevlîbûna we. Ez spasiya amadebûna we dikim û sala 21 sala 2021 sala xêr û xweşiyê bê û ez bi hêvî me ku hûn her serkeftî bin. Spas. Oy sax be Rabbî gelek memnûn. Wam jî bi hêvî ne ku serkeftî bin inşallah. Em jî kêfxweş bûn bi vê derfetê ku we da me û em derketin û gelek spasiya we dikim. Hûn ê careke dî bine mêhvanê me. Spasiyek İnşallah. Em her dem amade ne. Em gelek spasiya we dikin ku ev derfet jî da me cihê şanaziyê cihê dilxweşiyê û bi rastî. û Gelek em spas. dengê xwe banga xwe dişînin miletê dinyayê tevayê bi taybet Kurdê me. Em salek neh, salek salek pîroz be, salek geş û xweş be. Ji Xwedê hêvîdar im inşallah. Em tev de hêvîdar in. Belê, belê. Spas dikim, spas. Xweşê de. Gelek spas ji bo we. Spasiya we dikim. Mînên xêr û xweşiyê de. Şeva û mînê xweş. Spas dikim temaşevanê me ku hûn bi me bi me re bûn. Niha ke wê hevalên me tevlî me bin. Mamosta Xorşîd tu bi xêr hatî. Êvar baş, êvara we bi xêr. Ser sala te pîroz bê. Ser sala we jî her sal xêr û xweşiyê de bin û tevayê gelê me. Mêvanek min me gelek ew kir, mêvanê me jî îro pir in, ji ber wê yekê jî mêvanek min ê qedirbuha li gel me ye di stûdyo de, hunermendê me yê hêja. Ez ê xatirê ji xwazim mamosta. Belê dest xweş bê. Xwazim û ez ê teslîmî te kim. Baş. Dest xweş û Şeva we tev dimênê xweş û ez pîrozbahiyê li tevahiya cîhanê û bi taybetî miletê Kurd dikim û ez bi hêviya ku sala 2021 sala azadiyê û aşîtiyê bê û şeva mînê xweş. Amîn. Tevayê gelê me û tevayê cîhanê bimîne di xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja wek min gotî cardî dubare dikim sersala we pîroz bê. Hêvîdar im her di xêr û xweşiyê de bin. Hunermendekî hêja qedirbilind îro li gel me ye di stûdyo de. Me dixwest em wî jî têkil xwe bikin. Hunermendê me hêja Miço Kendeş. Hêvîdar im tu bi xêr bê. Sersala te pîroz bê. Gelekî pîroz bê, a we jî pîroz bê, a hemî cîhanê pîroz bê, a Kurdistaniyan pîroz bê, a Kobaniyê pîroz bê. Amîn, amîn. Tevayên Kurdistanî. Em îro xatirê xwe ji 2020 dixwazin. Salek ku ji bo me bi rastî û ji bo tevayê cîhanê me ji bo encamiya nexweşiya korona gelek hezkiriyên xwe kesên xwe me winda kirin. Em ber bi salek nuh diçin. Hêvîdar im xêr û xweşî ji bo me û gelê me bê. Hûn jî wek hunermend we jî zehmetî kişandin. Salek bi tevayî hûn li mal rawestan, dûrî hezkiriyê xwe bûn, dûrî festîval û çalakiyên xwe bûn. Hûn ê ji me re hinekî li ser wên bipeyivin û herwiha jî daxwaz û hêviyên we di sala 2021an de. Gelek spas kekê Xurşîd, her hebî, her sax bî, sersala we careke dîn pîroz bê. Em tu zanî sala 2020 saleke gelekî zehmet bû ji bo hemî kesî. Yani ji bo hunermenda jî bi taybet saleke gelekî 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 zehmet bû. Ji ber hunermend wexta gava hunera xwe ji ji xelkê xwe re wek kerem kir ji ji hezkiriyên xwe re ji yanî huner ji çêbûye ji bo ji bo mero mero parveke. Te nas kir. Yanî hunermendek bi tenê xwe wek kundekî nikare tiştekî bike. Te nas kir. Ji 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 ber vê me gelekî yanî gelekî zor bû îsal. Zehmetî hebûn îsal ji alî hunerî hunerî de bi rastî me nikarîbû tiştek pêşkêş bikira û ez bi xwe wek şexs gelekî kêfa min ji sehneyê re tê yanî ez ez wek dibêjim wek dibêjin rejul el mesreh yanî dixwazim li ser sehneyê bim. Stûdyon hez nakim yekcarî. Ji ber vê jî eva wek wek uqûbakê ji bo me ku em ku em nikaribin bi rastî hunera xwe ji ji xelkê re ji min îsal gelek festîval betal kirin. Gelek konser hebû me betal kirin. Yek bîstê meha 12 bû bîstê vê mehê bû. Li Jinêvê bû me betal kir. Yanî zehmet bû gelekî saleke ne zehmet bû ji bo ji bo sala bê em hêvîdar in ku ev veksîna hanê ev liqaha hanê kanibê belkî hinekî hinekî tişt vegerin şûna xwe belkî em karibin tiştekî ji pêşkêş bikin tiştekî bidin konseran çê bikin festîvaleke de beşdar bibin karekî wisa bikin. Em hêvîdar in ku saleke ku saleke ne wek sala par be ber sala par bi rastî me me bi def û zirne em ba xwe xêtir jê dixwazin ji ber saleke bi rastî ne baş bû ji bo hunerê saleke gelekî zehmet bû. Em hêvîdar in, em hêvîdar in. Ez zanim me berê deng kiriye, hinek karûbarê te jî îşev heye. Tê malbatê re. Mamosta Xurşîd te derfetê bide me silavekê. Fermo, fermo. Min xwe negirt pişt backstage bûm. Min got dostê min mewcûd e divê ez silavekê lê bikim, silavek germ, sersala te pîroz be Miço. Sala te jî pîroz be mamosta, serçevan. Tu her bijî û ez gelekî kêfxweş im bi hebûna te îro li ser Peyv TV. Em hêvîdar in saleke xweş di 2021 de em ê bi hev re biqedînin. Em hêvîdar in ev tiştê ji xwe em dibêjin e. Ez hêvîdar im te û ên te û malbata te gihîşkî bi xêr û xweşî û û tenduristî û demeke xweş û şadî derbas bikin. Tu sabe jê derfetê bidim ke Xurşîd mij dema wî bir mij dema wî bir me sifet xwe silavekê wilo em ji wê ji deva ji deva bîneran bibin ji deva ew ew berê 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 ez û kekê Evdilbeqî me hevpeyvînek te re kiribû nêzîk 19000 kes em şopandin ez pir kêfxweş bûm tu dilê me de yî em ji te hez dikin hunermendên wê hêja belê Jî dilê me de Xwedê we bihêlê û karê hûn dikin karekî berbiçav e û karekî pîroz e. Ev merî karibê hunerê, edebiyatan, nivîskaran pêşkêşî pêşkêşî hezkiriyên wan bike, pêşkêşî xelkê bike. Ev jî karekî pîroz e, ev karekî bi rastî em jî bi we şehnaz serbilind in. Baş me ço te xweşî bevre bihêlim ez hem têkem backstage karê xwe bikim. Pîroz be gelek spas ji bo ji bo hatina te. Helbet Kekê Evdilbaqî jî cigirî sereke Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd. Em tevayî kêfxweş in get mareyî û em serbilind in. Silavek taybet jî ji nivîskarê me Heyder Omer gota taybet tê bigihîne Kekê Miço. Belê. Silav, silav mamosta Heyder. Ewî jî ewî jî vîdeo kurt vîdeo bo me rê kiriye û bo pîrozbehiya sersalê em ên hewê jî ji temaşevan re pêşkêş bikin. Lê berî wê min dixwesta ez zanim te dem demê te hinkî ew e lê em stranekî dixwazin ge zehmetî nebe qurban. Yani ya dimîne ev derfeta yekemîn gem karibin dengê te bibihîzin. İşev. Tişt vê nayê bes min dixwest tenê çend gotinan bikim bikim bi rastî îsal sala 2020 me gelek hunermendên Kurd ên hêjiya wenda kirin. Çûne rehmetê vana evana jî bi rastî saleke giran bû li ser me. Belkî di du sê ji yek ji ê ji giranbuhayê hunermendê Kurdan wefat kirin. Çûne ser dilovaniya xwe. Em bi rastî divê em wek dibêjin riya wan bajon, şopa wan bigirin. Yani em bi duwan re herin. Yekî mamostayekî wek Mihemed Elî Şakir Mamostayekî gelekî gelekî hêjayê bi rastî heqê wî nedanî me jî heqê wî nedayê ti kesî heqê wî nedayê wî tenê heqê xwe da xwe û zanibû ew kî ye û wek xwe ma û wek xwe kir û karê kirî karekî bi rastî karekî karekî ku mero yanî nerx bilind e. Hêvîdarim belê hêvî belê Hêvîdarim gorbehişt bin û serê we ji me re sax bê kekê min û belê. Çi stranê bêjim heya wallahî. Ya stranê te hemû xweş in kekê min hema tu çi bêjê bêje. Ez dixwazim yeke hinekî hinekî nizanim. Ez xerîbim ji te dûrim Dirbêşim birîn kûrim Ez xerîbim ji te dûrim Dirbêşim birîn kûrim Çev dirêjim lal û gêjim Çev dirêjim lal û gêjim Ax çi bêjim ji te dûrim Ax çi bêjim ji te dûrim. Wek zarokê dûr ket ji dê bê hilma tim xewa min ê. Wek zarokê dûr ket bi dê bê hilma tey xewa min ê. Bê tenê me Çav li rê me bi tenê me Çav li rê me Ez sêwî me ji te dûr im. Wek zarokê dûr ket ji dim Bêhilma te xewa min ê Wek zarokê dûr ket ji dil Bêhilma te xewa min ê Li tenê me çav li rê me Li tenê me çav li rê me Ez sêwî me ji te dûr im. Darim ser qeraxê ava Mêze dikim li rova Bêhtera me hiş bela me Ez wenda me ji te dûr im Bêhtera me hiş bela me Ez wenda me ji te dûr im. Gerek bimrim ez li batim Çavan kilkim ji axatim Gerek bimrim ez li batim Çavan kilkim ji axatim Bê te nabim, ji te dûr nabim Bê te nabim, ji te dûr nabim Bi te şabim, ji te dûr im Bi te şabim, ji te dûr im. Bijî, bijî. Deng li dinê bê kekê can. Deng li dinê bê. Min. Xwest ez bibêjim gerek kekê Xalid Xalid Sofî jî ew jî yanî bajariyê te ye gerek ew jî bi me re amade ba lê mixabin berî kêlîkekî ew rewşek wî taybet hebû lêbirîn xwest û gelek silav û rêzî wîn bo te hene kekê Miço. Gelek silavê min jê re hene Xalid hevalekî hêja û belê belê dost e û heval e û em wek dibêjin em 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 antaşê hev dine. Belê belê ji bo wê yekê dixwest gelek dixwest amade bê bi te re lê mixabin rewşek wî taybet hebû hêvîdar im sax û selamet wê. Pîroz bê ez hêvî dikim. Belê. Gelek Gelek name ji me re tên. Ax Eyşena Elî ez nizanim carkî di hevpeyvînê de me ji te re got te got qet kal nabê ne gunhê me ye. Ewa pir dinivîsênin dibê Eyşena Elî û hinek dibêjin dinivîsênin jî dibê Kobanê li ber xetê ye û Eyşena Elî pir dixwazin. Ka vêca. Bes te ji min tiştek xwestibû cara berê min negot. Erê. Ne poşman bûm bes tu zanî niha serê salê kes li ser me re li ser me re nayê hesibandin. Yani wek ez û xelkê û cumhur bi hevdu re rûniştine di malekê de ew li cem min in ez cem wan im. Yani eger tu deng nebaş bê şaştî çêbibin ne mişkile ye. Behwerke behwerke dengê te çawa bê xweş e dengek zêrîn e. Behwerke. Ez ê ez ê beşekî ji belkî nazo bibêjim ji te re. Bes ez ê perçeyekî ji Nazo bêjim, perçeyekî biçûk ji Ayşen Elî bêjim. Fermo, fermo. Zor spas, memnûn. Nazoş bextê çoyî ey nazo ey nazê ey nazê oy naziyam Dilê min xwer diriyem hawar dilê we xwer diriyem ey nazim lê nazim lê nazim wez qurbanê lê lê nazim wez heyranê lê Dosta lawkê tu laziyam Îşev dilim te dixwaze oy dostan lawkê tu laziyam Îşev dilim te dixwaze ey nazim lê nazim lê nazim ez heyranê lê lê nazim ez qurbanê lê. Em ê her Ayşen Alî. Belê, belê. Lê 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 oy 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 am lê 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 oy lê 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 oy lê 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 oy. Ayşanê lê wayê Kam lê lê wayê Tanikê lê wayê Gulaverê lê wayê Nazik û nazdarê lê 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 wayê lê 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 wayê. Memikê Eyşan Elî Mîna sêvê Elî Paşayê xelkîno Çar malo bê xwehiyo way gundo. Ayşanê Kirasikî li ber beş û bara Eyşana Eliyê berxwe lê kelala xelkîno. Kirasikî kitanê sorê mebrûmê mala sê tenike ber bejn û bala xwe neke mal xirabê di nava wî kolanê gundê me ra neçewnêyo hingî sewda li gundê me zehf in. Û kirasê vê malxirabê jî tenikam Tirsa min e xuyan bike serê cot me mike wêyo Ramosana Eyşa Elî Xweştir ji Ramosana 25. 25 zerî esmera dîsana van keçika Werim derabê wem derabê derabê Piştî min û Eyşan Elî çar malo bê xweyo vay gundo. Sibêl serkaniyam ah sibêl serkaniyam Xeber ji mir aniyam eşq û evîniya Sing mercanê ez mêvanêm. Wey bijî heyrana dengê te me. Te carekî carekî gotibû Eyşana Elî wek melaykete ye. Herdem xwenû dike. Wê her bimînê. A? Her Eyşan Elî her deng li dinê bê em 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 gelek spasî spasdarî taybet ji bo te kekê min û gayî şev tu me re bûyî û her û her. Ez jî spasiya we dikim hêvîdar im deng hinekî baş bê û xelk guhê xelkê aciz nekirim ew Na pir pir ew ji me re tên ewa yekî deynaye dibêje heger heso nestirînê Ez ê sê rojan duayê nebaş lê bikim. Yek dibêje e belê. Yanî ew eger dem hebe heso heso ez parçeyekî biçûk ji heso bibêjim sebî belê belê serbestî salê em naxwazin kesek xwe aciz bike. Demê te amade bê tu serbestî hemû em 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 ew ji te re amade ne. Ferman. Kobanê li ber xetê ye heso bi trênê tê ya. Kobanê li ber xetê ye heso bi trênê tê ya. Yara heso li bendê ye neyar qedrê nadê ye. Yara heso li bendê ye neyar qedrê nadê ye. Sebra dilê min heso mal û milkê min heso Rûnya çavê min heso mal û milkê min heso Rûnya çavê min heso mal û milkê min heso ya Heso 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 Pişt Kobanî bi baxe baxan girtiya firaxe Pişt Kobanî bi baxe baxan girtiya firaxe. Heta Eyşoyê sax e zewac li Hesoya sax e. Heso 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 Roniya çavê min Heso mal û milkê min Heso Roniya çavê min Heso mal û milkê min Heso Sebra dilê min Heso mal û milkê min Heso ya Heso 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 Elî şare bi dare siwaran gare gare Elî şare bi dare daran girtê henarem Heta Eyşo yel dare li Heso nabê çarem Heso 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 sebra dilê min Heso mal û milkê min Heso yay. Bikure hêjiya tebeqe hinekî ne ne amibû. Dengê Dengê te pir delal e, silav û rêz ji Kobanê re, ji Meşte Nûr re, ji Eyşe Nûr re hûn her sax bin. Em gelek memnûn car dî merabûyî û ez zanim hinekî tu mijûlî jî niha tê malbatê wan re deng bikê, silav û rêzê me ji malbatê re jî û em sersala wan jî pîroz dikin û bimîne di xêr û xweşiyê de. Sala we pîroz bê, maşallah bi xêreke bi xêr saleke bi xêr û bêr û şad û xweş derbas bikin. Hêvîdar in bimîne di xweşiyê de rêz û silav. Ez ê hewl bidim kekê Ebdulbaqî hinek nama kontrolê hinek nama hene nivîskara Xezal Peker nivîskarek me ye ji Cizîra Bota ye eger ew nama gelek nama ji bo me hatine em ê hewl bidin hineka ji wan derxin heger derfet hebê Xezal Peker ew ji Cizîra Bota ye. Nivîskarek me ye hêja ye. Yan jî çi berdest hebê em ê dengê te girtiye kek Ebdulbaqî. Dengê te girtiye. Belê bibûrî bibûrîn gel nebe ji ber mêvankî min ê siyasetmedar hazir li gor dema xwe hatiye. Em ê derfetê bidêne pêşî paşre em ê wa vîdeo yeko yeko pêş temaşevanên hêja bikin. Baş baş baş. Ez yani te texim backstage dê te alîkariya min kontrolê bike ez ê mêvanê xwe bînim pêşî. Baş fermokin. Mamoste Feysel tu bi xêr hatî êvar baş sersala te pîroz be. Êvar baş êvar baş sersala te û temaşevanê te hemû bi xêr û xweşî be inşallah. Sabi mamoste ji kerema xwe re get mobayla xwe lo panayî dênî gelkî baş be. Şiyar. Belê belê çêbû mamoste wexta te zîviran çêbû ez bawerim. Wilo yê min de Belê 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 belê. Şiyar. Ve xwe bêl mamoste heta go kurik were. Ha Şiyar. Temaşevan nêja mizgînî xweş em ê bidin we heta ku mamoste Fêsel Naso amade be. Îro ro me mektebek wek Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan mektebek me li Qamişloka Rengîn me li dar xist vebû. Hevalê me li wir îro ro wê karê xwe bi rengekî fermî li Qamişloka Rengîn, Qamişloka Bavê Manî wê li dar xin. Mamoste Feysel kamîra te wek girtiye ez hêvîdarim kamîra vebe. Mamoste Feysel dîsa çû. Baş e kek Xurşîd ez ê hinek vîdeowa ez ê hinek vîdeowa daxim heta ku mamoste Feysel dîsa derbas be. Belê belê. Em ê hewldanê bidin ku xwişka me Evîn ew kontrolê û talîqata ji me re dibîne ser şaşê. Spas Evîn. Em ê herin bak. Belê mamoste Merwan Berekat zimannasên Kurdî hêja. Ya Peyv TV yek û yek û sersala we pîroz be. Dema ku mirov dibê sersala we pîroz be ango salek di ser temenê me re derbas bû, salek derbas bû em ketine saleke nû. Mirov û demê mirov û jiyanê her tim bi hev re di arîşeyekê de ne. Li dawiyê dem bi ser dikeve. Lê mirov jî dikare bibêje ez jî bi ser ketim dema ku dema xwe li valahiyê bernede. Kar û xebata wî ji bo mirovahiyê be, ji bo gelê xwe be, ji bo netewa xwe be, ji bo miletê xwe be, Ji bo seranserî mirovahiyê be li gor kanebûn û zanebûn û têgihîştina xwe ew tiştekî pîroz e bêguman. Hêviya me rastî di sala 2020an û ji dew heştan û vir de û em dikanin bêjin tim jî jiyana gelê Kurd êş in, azar in, kovan in, derbiderî ye, koçberî ye, penaberî ye, yanê hemû êş û azarên jiyanê bi destê dijmin yanê ê ku peyda dibin li serê vî miletiyê hatine. Hêviya me ku di sala 2021 an de ev êş û azar nemînin an kêm bibin xelkê me yê Efrînê ku Serê Kaniyê, Girê Spî ku bi darê zorê ji ser xaka xwe ji cih û warê xwe hatiye koçkirin bi destê neyaran ku li cih warê xwe vegerin, li ser axa xwe vegerin, vegerin gund û malên xwe. Hêviyeke pîroz e bi rastî em li bendê ne ku 2021 ew hêvî bi cih werin. A dudiyê ev bobelata mezin, ev derdê mezin ku li seranserî cîhanê bi milyonan xelk jiyana xwe ji dest dide bi sedema Covid, ev vîrusa Covid 19 ku ew jî çareyek jê re were danîn. Cîhan bi yanê di şêweyê di cîhan di rewşeke aram û aştiyane de bijî. Tevlî wê jî van êş û azaran dîsa banga me ji gelê Kurd re li ku bin, li kîjan welatî bin, rewşa we çi be, kê ku em ji hev hez bikin, em tîrê xwe ber sîngê hev nedin, xençera xwe di pişta hev de daneçikînin, ev ne tiştekî baş e heyran. Em li nasnameya xwe ya netewî wek ziman em xwedî lê derkevin. Li ku bin ev ê tiştekî pîroz be. Em hêvîdar in ku ev sala 2021 a ji bo Kurda bibe sala xweşî û aştiyê. Careke din silav û rêz û cejna sersalê li hemû Kurd aştîxwaz, azadîxwaz û cîhanê pîroz be. Hêvîdar im. Pîroz be li te jî kekê Merwan. Belê. Mêvanê te amade ye kekê Ebdulbaqî, em ê derfetê bidin wî. Dengê wî nayê. Basî bêje deng tê? Yê wî nayê. Ya Abdulbaqî. Kak Abdulbaqî deng tune ye. Dengê min gerek baş tê. Kak Abdulbaqî. Dengê dengê min baş e. Ha na ka ha na baş e deng. ha. Gelekî baş e. Mamoste Fêsel tu bi xêr hatî. Spas dikim, spas ji bo te û ji bo mêvanê te û çi kesê îro li me temaşe dikin. Belê berî em hinkî kerma xwe lo paş ve her bo em karibin hûlo hemî rê te bibînin. Hinkî paş ve. A gelekî Baş e. Ewsa baş e? gelekî baş e. Mamoste berî em peyama te ji bo serê salê û pêşeroja miletê Kurd em bipirsin. Ez ê pirsekê derbarî kar û barê we wek enekesê hûn 2021 çi planê we henin pêşerojê de tu karî wilo bi kurtayî xêra xwe ji me re bêjin. Belê sersala te û gelê miletê Kurd û çi kesê li cîhanê hebê em pîroz dikin. Em hêvîdar in sala 2021 sala aramiyê bê û sala aşîtiyê bê ser miletê cîhanê û bi taybet jî miletê Kurd bi giştî yanî. Bi rastî ji bo Encumena Niştimanî Kurdî hûn tev de dizanin karê me karekî di polîtîkê de em kar dikin, di danûstandinê de em kar dikin. Danûstandinê me jî qut nebûne ji paytextê cîhanê temametî em dikarin bêjin taybet jî ev dewletê mezin yê ku xwe yê hêz in û rêz in di cîhanê de. Paytexta Amerîkî bê ya ya Fransî bê ya Brîtanî bê ya Almanî bê ev dewletê giring û mezin yê ku bi taybet jî rola we xurt e di rewşa Sûrî de. Wekî dî jî dewletê Erebî Îslamî jî wek Riyad û wek Qetar û va paytextê dî jî danûstandinê me bare heye. Zehtir em dixwazin dengê miletê xwe û tadariya ku lê hatiye va salê dirêj ku em bikaribin bi kêmayî hinek ew zehmetî û zordarî ser wara kin. Heta niha jî ew danûstandinê me çêdibûn wek niha jî danûstandinê me qut nebûne. Hêviya me zehftir heye di kongirê Cinêv de yê ku hatiye wek dibêjê hatiye rawestandin niha heye salek û sê çar meh. Ji ber Rûs rola wa tê de xirab e. Di Kongrê Cinêv de mafê miletê me yê Kurd tiştin baş tê de hene, em hêvîdar in sala 21 de ev çareser bibe û Sûriye bikeve warekî aramî de, miletê Sûrî hemû bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Xiristiyanê xwe ve û çi kesî ku îro di Sûriyê de jiyana xwe derbas dike bibe cihê aramiyê li ba we. Ema ji bo me, ji bo karê me wekî dî em kesê heta niha ew danûstandina me bi tevdemê re berdewam e, nehatiye rawestandin, demekî hate rawestandin. Ew jî girêdayî bû bi şanda Emrîkî ve ew hate guhartin, gorandin yekî dî hate kete şûna wî de wa jî ji bo nexweşiya korona wa jî Pêçekî dane paş bes berî em bikevine salan û berî heftiyekî du heftiye rûniştinek çêbû bû da naskirinek danûstandin pêwîst e va rojê nêzîk ez dibêjim belkî danûstandin bê şanda Amerîkî bê û û ew guftûgoyê danûstandinê me di navbera me û tevdemê de em bibine serî. Em ji bo yên kesê her destê me û singa me û dilê me vekiriye ji danûstandinê re ku em bikaribin bi kêmayî daxwaziyê miletê xwe pêk bînin piştî qeyrana Sûrî ev keta neh deh sal derbas bûye. Em jî berdewam bikin bi hev re û em ji berjewendiyê xwe yê teng ye ezîtî û û hizbayetiya teng em jê biborin derbas bikin. Em zehftir armanca me ya bilind û sereke sereke armanca miletê me ye. Ji ber em heta roja îro jî zehmetî û tiştê derbas bûye, miletê me di dîroka kevn û nû de jî maye ser axa xwe û ser zimanê xwe parêstiye û kulturê xwe wa maye. Em hêvîdar in dîsa em berdewam bikin tev zehmetî derbas bûne em bikaribin sala 21 de herê serî û şer jî bê rawestandin di Sûriye hemû de. Min dengê xwe belê belê min dengê xwe girtibû ji bo dengê te baştir safî bigihê temaşevanan biborî. Mamoste min got dîsa pirsek min heye ji bo pêşerojê ji bo pêşerojê ew hêviyê te henin hûn wek ene kesê û tev dem hûn bigihên hev di pêşerojê de rewşa Sûrî bi gelemperî bê çareserkirin rewş bi Tevayî li Rojhilata Navîn ew hêvî li cem we heye wek siyasetmedar xwendina we ji pêşerojê re wê çi be an peyama we ji pêşerojê re? Kerem bik. Belê ji bo me ke kesê her em ê berdewam bikin tev in û nakokîn çêdibin hinek belkî naxwazin herê serî bes her em ê berdewam bikin û em wê hêviyê jî qut nakin. Em wê hêviyê dîsa ez ê gotina xwe dubare bikim em qut nakin. Çi zehmetiyê ku hebin ku em bikaribin. Em derbas kin yanî. Ji ber vî awayî armanca miletê me ser armanca hizbayetiyê ye û ew çi kesê ku îro di serkirdayetiyê kîja partiyê de kar dike yanî. Ew îro wextê ku beşekî xweyî hêzekî û rolekî meztirîn di cîhanê bi tev de Amerîka ye ku îro ew şanda xwe dişeyîne û danûstandinê bê kirin. Di wê behweriyê de ew ji wî tê xwestin dereca pêşî û ew bikaribê nêzîkayiyekî xurttir çêbike û wek dibêje zor bide danûstandinê ku herê serî wek çawa hûn tev de dizanin ew nakokiyê mezin û giring û xirab di li Kurdistana Iraqê di navbera Partiya Kurdistana Iraqê û Yekîtî Niştiman de çêbû bi dehê sala kuştin û koçberî jî di navbera wan de çêbû bû wext dema ku Amerîka xwest Doxtê Wîzareta Derve Amerîkî de Albright bû destê Serok Mesûd û û kak Celal Talbanî wana xiste destê wa xiste destê hevûdû de û îro heta roja îro jî ew tiştê fermî û stratejî di navbera her du partiya de berdewam e û ji ber vî awayî jî Kurdistan jî gavin baş avêtin yanî. Ema xwendina me jê re xwendina me jê re em dibêjin sala 21 de piştî guhertina Trump jî Trump kesekî ne siyasetmedar bû ne ew kesekî businessman bû dixwest her tiştê xwe mejiyê xwe û heta polîtîkê û siyasetê jî di wî warê wek businessmaniya xwe derbas bike. Di wî dema wî de Kurd baş êşiyan û xisirîn di gelek bajara wana de. Em hêvîdar in ev rêveberiya nû ya ku îro Biden hatiye hilbijartin, em dibêjin wê di dema wî de wê baştir çêbibe. Em wê hêviyê jî qut nakin. Xwendina me jê re em dibêjin wê Kurd di Sûriye de ev di navbera me û tevdemê wa de ev di wê baweriyê de me em ê bigihîjine encamekî bi hev re û wê daxwaziyê miletê me jî pêk bê pê kirin. Wek ne weka ku miletê me jî gelek jê siyasetmedarê me û rewşenbîrê me tiştnê belkî zehftir meztir dixwazin ez wê baweriyê belkî newa bê bes em ê wê tiştnê baş jî di warê ziman û di warê kulturê de û di hebûneka me destûrî ez wê baweriyê de me wê hebe yanî ji ber îro Kurd jimarekin reqemekin hatiye danistandin piştî taybet jî me DAIŞ re şerê DAIŞ kir heke li Kurdistana Iraqê be jî û heke li li Rojhilat Rojavayê Kurdistanê be jî me ji ber mafê miletê dinyayê hemû jî me kiriye DAIŞ hatiye şikandin bi destê Kurda ez dibêjim ev ji Kurda re tê nifsandin di hemû wek dibêje mehafilê cîhanî de wê ji Kurda re bê Nivîsandin wê tiştekî Kurda jî wê hebê di sala 21 de û wê gelek mafê me jî wê di hundirûyê destûra Sûrî de ez wê behuriyê de me wê hebê û em wê hêviyê qut nakin jî dibêjim ke ez wê di navbera me û PYD wa de wê herê serî. Tevî bi çek zehmetî û nakokî hene. Ew tiştê me li hev kiriye, xalê ku me li hev kiriye, peymanê ku me bi hev re dane, me da xuyakirin di warê ragihandinê wa de me da xuyakirin. Xalên girîng û baş bûn, bes hê jî tiştên dî mane. Em hêvîdar in em ê berdewam bikin ser wê ku ew jî çareser bibe û em namek dawî bê em li ser îmze bikin û ji miletê xwe re bikin wek pîroziyekî û û bela bikin bibe cihê kêfxweşiyê ji miletê me giştî re yani. Gelekî spas mamoste Fêsel Naso got te wilo hêvîk da te wek çakbînîkî mirovekî çakbîn te ev mesaja xwe da gelê xwe ez jî li gel te mim gerek hertim mirov însanin çakbîn be karibe hertim kar bike da ku bike heqê xwe mafê xwe yê netewî. Spas gelekî bo hebûna te ez gelekî memnûn im ku îşev tu bû mêvanê min. Spas ji bo te jî ez kêfxweş bûm û spasiya te dikim û destxweşiyê li te dikim. Oxir bi ser çavan. Saet xweş, silav û rêz, silav û rêz. Temaşevanên hêja ez hêvîdar im em bi hev re wilo dîsa jî em şevekî xweş derbas kin. Dema me hîn gelek mayê gelek mêvanê me yê ezîz henin, hunermendê me henin, dengbêjê me yê dengxweş henin. Hevalê me Can Bapîr ez bawer im ez divê mesajekê carekê dîtir an jî lînkê carekê dîtir ke Xurşîd gotî jêr bişîne wê gelekî baş be. Ke Xurşîd li backstageê ji Can Bapîr lînka ya derbaskirina stodyo careke dî bişîn wê gelekî baş be. Tiştekî dî heye cê xemgîniyê teban hevalê me Rêzan Şêxmûs sekretêrê Teyar Musteqbel Kurdî gerek hebana mewcûd bana lê mixabin nexweş e û nexweşiya wî hinkî lê giran bû îşev sersaxiyê ez selametiya wî dixwazim ez hêvîdar im tendirustiyek baş û hertim Tendirustiya wî li dar be û jiyana wî xweş be û di pêşerojê de em wî bikin mêvanê xwe. Her wekî dî jî mamoste Mihsin Mihsin Tahir ji Qamişlo gerek bi me re ba lê mixabin nizanim rewşa wa li Qamişlo çi ye ew jî heta ana ne li gel me ye. Ez hêvîdar im ku dema wî çêbe ew jî derbas be. Can Bapêr dibê الرابط لم يفتح معي Can divê têkeve di riya Facebookê de û te hertim pencerek şîn heye tu bitikîne ta ku derbasî programa me bibe. Di riya Messenger di riya Messenger de tê rabit bitikîne û heger te neşixulî divê tu rûpelê xwe ser mobaylê bavê jî tu nû bike mobayla xwe ji nivir dîsa te kev rabit tu tê derbas bi bi rehetî tê derbas ne programekî ne gelkî zehmet e. Ez hêvîdar im xwişka me Hêvîn Efrînî jî dengbêja me ye dengxweş hege dengê min dike ew jî derbas be ji ber dem dema wê ye. Belê ez ê ana mamoste Xurşîd bînim ziman. Mamoste Xurşîd dengê xwe veke. Êvar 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 baş dubara pîrozbahî bo vekirina ofîsa Yekîtiya Giştî an nivîskar û rojnamevanên Kurd li Qamişloka Rengîn û herwiha jî silav û rêz ji xwişka Necah Hovik re hevala me ya pêşkêşvan nekarî îro me re amade bê rewşek wê taybet hebû em sersaxiyê jê re dixwazin rêz û silav xwişkê û her sal di xêr û xweşiyê de bê. Belê ew namên me ê nivîskara heger amade bin KK Abdulbaqî em karibin wan derxin. Baş ez ê wa derxim te ji kerema xwe re rabit lînka taze ji mamoste Can Bapîr bişîn û pêr têkeve xeftinê de ez ê yeko yeko wa vîdyoya ez ê pêşkêş bikim. Baş. Zaneyên hêja, sala 2020 an êdî derbas bû. Em berev sala 2021 an de diçin. Êdî xwazin di vê sala de nivîskar û rewşenbîriya Kurdî bi giştî pênûsa xwe Kurdî bo binavdana hizra Kurdistanê û armanca rizgariya neteweyî de bi kar bihînin. Her wisa zimanê Kurdî di aliyê bi taybet jî felsefe û zanistê de pêş bixin û bihêztir bikin. Sersala Peyv TV û hemû Kurdistanê pîroz be. Tu bi xêr hatî Hêvîn, min dengê te girtiye ez ê deng vekim. Hêvîn tu bi xêr hatî ji kerema xwe re mobayla xwe li panayî dên wê gelkî baş be. Mobayla xwe bizêvrî. Tamam. Ha çêbû. Baş bû. Baş bû gelekî hêvîn tu bi xêr hatî û sersala te pîroz be. Baş bû. Baş bû. Baş bû. Sersala we jî pêrûz bê, sersala Peyv TV pêrûz dikim û li hemû gelê me Kurd li cîhanê pêrûz dikim. Spas dikim mamoste li gelê dost û bira û xwişk û hevalên hêca ez li hemiya pêrûz dikim. Bi rastî sala 2020 salekî gelekî giran bî li miletê Kurd wek hûn hemû giştik zanin. Salekî bi êş û ezar bû li me gelek kesên li ber dilê me giran biha me winda kirin. Em sersaxiyê li ji miletê Kurd hemiyan re dixwazin. Bi rastî wek mamostê qedirbilind mamoste Seîd Yûsêf, Seîd Gabarî, mamoste Mihemed Elî Şakir û ji hemû miletê Kurd re sersaxiyê dixwazim. Spas dikim mamoste. Spas ji bo hebûna te bi me re. Hêvîn wek hunermend 2021 wek pêşeroj te çi amade kiriye, çi hêviyê te henin di warê hunerî de? Eger eger nasekin temam. Ana gerek baş bû bes seket ber. Ez nizanim. Hêviyê me gelek ne wek hemû miletê Kurd ez jî wek kesek Kurd Kurd im jinek Kurd hêviyê me pir ne hêviyê me gelek ne yek ji wana em bi rastî em rêzgariya û azadiya Ci warê me em dixwazin Efrîna dagirker û serê kaniyê gelek em pî êşîn û em heya roja îro em yanî timî di bîr û bawerê me de ye. Lê em bi hêvî ne ku sala 2021 salekî aştî bê, azadî bê, salekî serfirazî bê li ser hemû miletê Kurd her kes vegere cihê xwe, warê xwe, li ser erdê xwe, li malê xwe. Yanî wek wîn zanin xelkê me perîşan e, penober e, li her deverekê li hundir Rojava, li dervayî Rojava, li seranserê Ewropa. Bi rastî em hemû penober ne û em hemû bi kul û êş ne. Em bi hêvî ne ku hemû miletê me azad bibe û hinekî şahî di dilê miletê Kurd ke. Êdî bes e. Bêguman. Dîsa ez ê pirsa xwe dubare bikim tu wek hunermend yanî çi tu planê te henin te sêdeyekê derxist stranekê nû taze te amade Belê kirî? mamoste belê em ez îsal hazirtîkî yanî weke dibî taybet dikim ku ez karibim albûmekî derxînim yanî dema albûma nemaye lê her stranekî ez ê her demekê Ez ê stranek xwe biweşînim û em ê tomar bikin înşallah. Heye kar gelek li ber destê min heye û ez kanim di riya Peyv TV re ez spasiyê hemû helbestvanên Kurd û wekê dibî muzîkjin û kesên awaza ji me re dîdinin yanî bi rastî ez gelek pî serbilind im û şansek min jî gelek mezin heye ku ew kesina li gel min diskinin û dixwazin wek jinek Kurd Ez jî derkefim bi dengê xwe, bi îş û kulê miletê xwe ez stranê di wan, gotinê di wan ez bi stran kim û derxînim. Heye, kor gelek heye belê. Her bijî Hêvîn. Silavê hemî xelkê li me temaşe dikin, silava bo te jî û bo me jî çînin. Silav û germ, silavên germ ji bo te va henin. Bi rastî silavê min jî ji hemiya re wek tu zanê ji min ve xwe nate lê ez çavê wan yek yek maç dikim û ez berî gî ez kanim bibîm ez gotinekê li ser kesê li senger û çepera diskinin li hember dijminê me ji bo axa Kurdistanê biparizînin em bejna xwe li hember wan ditewînin û em bejna xwe li hemû dayik û bavên şehîda û îro ew jî xwîna xwe rijandin ji bo axa me û pêroz axa Kurdistanê li her deverkê dibê heger li Efrîne heger li serê Kaniyê ji berî wê wekê dibî li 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 Kerkûkê bî li her derekê bi rastî em bi wan ser bilind in û ne ji wan be jî dengê me kesekî jî tune ye. Bêguman. Hêvîn te stranekî wilo nû taze ji sêdeya xwe ya nû tê ji me re bêje an? Bi rastî stranê min û teze heye. Erê min dixwast erê ser ser dayika Kurdistan ez ê bêjim. Heyvek heye min weşandiye. Belê, kerem bik. Şîrîn dayî xewka min ayî dûrî welatî sebra min ayî. Şêrîn dayî xewka min ayî dûrî welatî sebra min ayî salên darîn qet venagerîn li xerîbîn penaberîn sal diborîn qet venagerîn li xerîbîn her dem koçberîn Şêrîn dayî were vegerîn herên gundê me eşqa dilê min. Şêrîn dayî were vegerîn herên gundê me eşqa dilê min. Em bibînin dost û hevalan çavan kildin bi dîtina malan. Herê bibînin bapîr û kalan bi hev re herîn deşt û zûzanan. Kurdistan lê dayî ev soz û peyman Ruh û canê min teftera qurban Efrîn lê dayî ev soz û peyman Ruh û canê min tev jê re qurban Hemî zate da jîn tim buhare Çaw deştên te bi ber û dare Hemî zate da dayî jin tim buhare Çaw deştên te bi ber û dare Tu her bijî dengê te li dinê be tu her bijî. Hêvîn Pirsek me heye ji te, tu tu li alavên musîkê dixi, li sazê tiştekî tu dixi? Walla mamoste ez biçûk bîm belê heya 15 salî min li tembîrê dixist. Lê mixabe niha ez dest xwe dikim lê ne wê ne ez bîro Şolik profesyonel e yanî. Erê inşallah lê min kirî serî xwe inşallah demê pêşê de ez kê fêr bibim baş. Belê gerek dibê mamoste. Baş e gotina te ya dawî ji bo xelkê me ji pêşeroja wa 2021 Ez berîgî dîsa sersala Peyv TV pêrûz dikim her wiha serkeftî bê bi rastî gelekî yanî yekbînê we balkêş e ji bo kesê di wekê me û ji bo gelê Kurd. Bi hêvî me hemû kes temaşa bike li we. Yanî gelek gelek programê di we zengîn in e. Li her awayekî yanî heger muzîk siyasetvan wekê dibîn derbas dikin rewşenbîrê me hemû kes bi rastî yanî tiştin hene mero wekê dibî mafê mero hîn fere dike heger mero guhdar wa bike ez gelek spasiya we dikim lê hêviyê min wek min destpêkê gotî ez rêzgariya welatê xwe dixwazim welatê xwe, Efrîna xwe ji bin destê zalima, ji bin destê dagirkero bi derkefê. Bi rastî ez tim wa dibîm, ez dibîm em yanî dibê em tu cara ji dijminê xwe nexeyîdin. Dibê em xwe bi xwe li hevdu xwedî werin, dijmin tim dijmin e. Dijmin yanî dijmin e yanî konê her her karekî her îşekî nerind hînê serê me lê em bi hêvî ne ku wek nivîskar û rewşenbîr di pey TV de yekbînik çêkirin, ev hêvî me yanî hemû miletê me jî heger alê siyasetê de bê hew jî destê xwe bi destê hev dikin û alîkî di jî hunermendê me ez jî dixwazim yekbînik li gel wan jî çêbibe, hezkirîk çêbibe yanî Hevdi rakin, hevdi rakin. Hevdi meşkînin lingê hevdi megerin. Gelek spas dikim mamoste. Hêviya me pir ne lê em nikanin weke divî xiya bikin her tiştekî. Gelekî spas Hêvîn ji bo peyama te. Ez ê bi xêr pêş pişt serê salê te bikim mêvana xwe. Em karin vê çaxê em gelek tişta ji hev dûr bêjin. Ser serê min mamoste Ebdulbaqî Husênî Ez gelek spas dikim ku ez jî di bîr û bawerê we de me û ez jî wekê dibê em jî dengê we ne, dengê gelê Kurd hemiyan e. Silav û rêz ji bo we û ji bo kesên me temaşa dike. Sersala hemiya pêrûz dikim û sersala bavê xwe û xwişk û birayên xwe û bavê zarokê xwe û hemû zarokê xwe ez pêrûz dikim û xelkê me li Şehba li ku derê li her deverekê ez pêrûz dikim û bi hêvî ne sala 2001. Salekî aştî û azadî bê. Spas dikim. Spas oxir bê serşav. Mamoste Yusra tu bi xêr hatî mêvanê te jî ez bawerim hazir in. Sax bê. Ez berî mêvanê te berî mêvanê te tu teqdîm bike Can Bapîr ez bawerim Saad jî wa mewcûd e. Bes hema şolê 5 deqa ez û Can Bapîr em ê bi hev re biştexilin dûra em ê derfetê bidin te. Baş e? Fermo mamoste, fermo. De baş e, ez ê te têxim backstage û ez ê mêvanê xwe bînim. Ji ber rewşek wî taybet hebû heta ku derbas bû. Mamoste Can Bapîr tu bi xêr hatî ez benî. Êvar baş Seyda, silav û rêz ji bo te û ji bo hemû bînerên we. Ez nizanim rewşa min çawa ye, wêna min çawa dixewinê, dengî deng û rengê min çawa ye ez nizanim. Ya Sersala we Sersala te pîroz be ku hertim tu dibêjî tu çi yê te ew e. Ez qereçî me. Min dixwest te vê bêjim rastî ji bo em hinkî bikenin em dilê xelkê Bele, xwe. bele, bele bi rastî ez dixwazim nizam yanê Seyda Min min bi rastî hink êş û azar dîn heta ez derbas bûm nizan çima bû xweziya me ezmûnek berî ku em derbas biyana bikira bi alîkariya bi rastî xanim Fedwa hinkî wê bi min re alîkarî kir ji te bîtir. Baş e baş wa yek wa yek hey taqimê Peyv TV alîkariya te kir mala wê ave. Bes min ê tiştek şer bigotana Can Pavî. Yani ev xwişka me Hêvîn Hêvîn Efrînî Ji Efrînê yê. Min ra bi cer şand, lînk bi cer şand yekser derbas bû. Min got heta xelkê Efrînê ji xelkê Kobanê zîrektir in. Na na keko jin jin ji zilaman zîrektir in. Di hemû derfetên jiyanê de jin ji me zîrektir in, jin diya me ne yanî. Em ji wan in, em çi çi nebe xwe ser wan re bibînin, em em ji wan in. Bêguman, bêguman. Can Papîr ez gelkî kêfxweş im ku îşev tu bi me re yî. Sersala te pîroz bit û her bijî. Ser sera qurban sersala te û hemû bînerên Peyv TV xweşî û şahî bê û em hêvî dikin sala 2021 bi rastî ji sala 2020 baştir û xweştir bê û 21 di jiyana Kurdan de bi rastî taybetmendiyek xwe cuda heye ji bo Newrozê û ji bo ew perên roja nav ala Kurdistanê ez dibêm cudahiyeke xwe heye 21 di jiyana me de em hêvî dikin di sala 21an de di 1021an de hemû miletê me Kurdê me çi revenda Kurdî li li derva û çi çi xelkê me li hundirî welat bi xweşî û şahî bin. Lê ez nizam dixwazim ez te bi rastî em hinkî cuda deng bikin, cuda deng bikin. Belê, zane min dixwest ez gelek pirsa ji te bikim lê ez dizanim sibe ji hevpeyvînek te li gel xwişka me Narîn Umer e. Îja em ê em ê pirsê xwe bikin em pirsin îja ew pirsê xwe ji bîr bikin. Em ê serê Xem nake, xem nake we pirsa bike û ez û Narîn Xan em dikanin li hev bikin. Yani Narîn Xan dayika me şah jineke hêjiya ye. Belê bêguman. Mamoste ez barim tu gelek warê çandeyê û toreyê jî tu xebatê dike. Wek mirovekî nivîskar pêşeroja nivîsandina zimanê Kurdî tu çawa dibînî? Yanî ana 2021 gelo wê baştir bibe toreye û çanda Kurdî an bi zimanê Kurdî tê nivîsandin an wê we xwe bimîne? Bi rastî ez dibêm wek dîtin û ez hêvî dikim ku ez ne şaş û ne şaş bim yanî di vî warî de. Ez dibêm pêşeroj ji bo zimanê Kurdî ye, zimanê makzakî ye. Ez jî wekî kes bi rastî di vê dawî de ji xwe min hemû karê xwe yê sînema bi zimanê Kurdî xurrî sade kir. Lê mexabin min gelek tiştê din jî bi erebî kirin. Wekî gunehbarek ez xwe dinêrim, ez niha bi hemû hêz û xwe, hêza xwe û şiyana xwe ez xwe bi berve zimanê Kurdî didim. Ez xwe dixwazim nêzîkî şîrê dayika xwe bikim, layiqî wî şîrî bim. Ez dibêm pêşeroj yan duweroj nizam em ancax kekê Deham Ebdulfetah bînin ku ku pêşeroj e lê duweroj e. Wala paşeroj e. Wala me geş kirî nizanim ew çi ji me dixwaze ana paşeroj ana pêşeroj e. Wala nizam silav û rêz ji wî re jî nizam duweroj e lê pêşeroj e. Mistelah ji me re ne girîng e. Ez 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 geşbînim zimanê Kurdî wê di pêşerojê de di dahatû de bira ne pêşeroj be na paşe paşeroj be bira dahatû be di dahatû de bi rastî dilêv û fersendeke xwe mezin heye Nemaze nifşê me hanî biçûk bi rastî car carina bi zimanê kurdî bi me re diaxifin, xarziyê me, biraziyê me, zarên hevalên me em jî hinkî li ber wan a hinkî şaşmayî dimînin û matmayî dimînin ku çendî fêrî zimanê kurdî bûne û zimanê kurdî zimanekî resen e, xwezayî ye, me pê kar nekiriye ne ku zimanekî qels e di hemû ba yanî di hemû warên jiyanê de em dikarin zimanê kurdî bi kar bînin di zimanê zanistî de di wêjeyê de di ta di stêrknasî de em karin zimanê kurdî bi kar bînin. Belê mamosta em gelkî li hevalê xwe dirêj nakin bes ez dixwazim peyama te ya dawî ji xelkê me yî Kurdistanê re peyama 2021 tê çi ji war bêje kerem bik. Ez tenê li xwe temaşe dikim û xwe dibînim wekî xizmetkarekî biçûk ji bo kul û derdên mezin. Ez Dosthezê zimanê kurdî me, ez dosthezê miletê xwe me, ez heyranê wan im, ez qurbana wan im. Ez hêvî dikim sala nû de bi rastî bi aram û hêmenî xelkê me bijî. Em gelekî westiyan, ne ne em salek em diwestin, ev bû sedsal em diwestin ji tinebûnê, ji qedexekirinê, ji neerêdana riya zimanê kurdî, ji gelek mijarên jiyanê em dûr in, em hêvî dikin ev sala bê em karibin tiştekî pêk bînin. Lê ez dixwazim tiştekî bêjim yanê wê wê nivîskar çi bike yanî wê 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 derhêner çi bike wê ristevan çi bike tenê bikanibe helbestekê bibêje. Hemû helbestên dinyayê û hemû romanên dinyayê û hemû filimên dinyayê çend xweş bin nikarin li pêşberî berrikekê, fişengekê rawestin yan mirinê bidin alîkê. Lê tenê dikarin mêjî biguhêrin, dikarin siba me xweş bikin, dikarin xewnê ji me re ava bikin. Ez hêvî dikim xelkê me bîtir yan ez ne di wî warî hanî ku şîretan kesî bikim. Ez jî wek şagirtekî bi hacetî şîretan im xelkê me, xwişk û birê me şîretan li min bikin. Lê tevî vî wî ez hêvî dikim em xwe bi zanestî û bi zanyarî û bi wêjeya kurdî û bi hemû tiştê xwe de xwe girêdin yan xwe bi tradisyona kurdî de girêdin, bi kelepora xwe de girêdin, bi kevnetora xwe de girêdin. Ku yekî kevnetora xwe nas neke, yekî kesên xwe hane di pêşî de westiyayî û mandî bûne û bi rastî zehmetî kişandine di riya wêje û edebiyatê û konevanî de. Ku em rêzgirtinê ji wana re nakin, em nikan ti carî rêzgirtinê ji xwe re bikin û ti carî wê nifşê di dû me re were wê rêzgirtinê ji me re jî neke û ez dubare dibêjim sersala we pîroz be, bimîn di xêr û xweşiyê de, hemû rojên we şahî û bextewerî bin. Gelekî spas Can Bapîr. Sibe ez ê li bendî hevpeyvîna te bim û ez ê li te temaşe bikim û tu her bijî. Spas gelekî Xwedê ez niz ez nizanim dibe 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 Narîn Xan zîrek bê. Ji ber dayîn standin li gel qereçiyan cuda ye ne wekî berovajî. Berekî fîk gelkî kêfa me ji ter tê got vî mustelehî bi kar tîne. Spas gelekî bo hebûna te. Erê ez dixwazim ez vî vî mustelehî jî şirove bikim bes hema derfetê min de nîv deqakê. Fermo. Qereçî kî ye? Qereçî ew kesê bê welat e. Ew kesê bê nasname ye. Ew kesê sînoran nas nake. Ew kesê ku felsefa xweşî û azadî ji bo xwe hilbijartî. Lewra ez qereçî me. Bes. Belê. Gelekî spas mamoste careke dîtir bimîn di xweşiyê de sersala te pîroz be. Silav silav û rêz ji bo te û ji bo bînerê te ê mezin ez tême destê wan ê biçûk ez tême çavê wan û sersala wan pîroz be ez hêvî dikim saleke xweştir ji ya borî derbas bikin û hemû hêviyên xwe û daxwaziyên xwe pêk bimînin pêk bînin bimîn di xêr û xweşiyê de silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevanê te. Şev baş. Hevala me Yusra me gelek dema te bir. Û dema demê ji wî serê di bixwin xem nake. Ez saet jî bînim bînim ser ekranê ez silavekî saet bikim berê ez herim. Saet tu bi xêr hatî? Hello sahla ser çava. Ez gelkî kêfxweş im îro tu mêvanê me mêvanê Peyv TV, mêvanê me tevayî, mêvanê Yusrayî. Ez gelek spasiya we dikim tê bi çavê we karê we pîroz bê berê her tiştî hûn tev di dost û hevalê min ên bi emerek û hevdû bû. Çûku feqîro destî li tiştekî kes xwî. Na wele belkî li Qamişlo rewşa elektrîkê hinekî belkî ne gelekî bi cî ye. Belê. Belê. Bi rastî ez jî dixwazim. Belê belê. Spasiya we dikim tu yardî bes enternet cema nizanim enternet nişker qut dibe nizanim bi çê yanî. Ez spasiya we dikim tê bi çavê we û tev di ser sera û ser çava xweşka. Hêja dema te xweş be. Spas spas spas. Ez ê xwe bidim alî Îsra tu mêvanê xwe bin. Sawê spas vaymanî. Belê temaşevanên hêja êvara we teva bi xêr. Bi rastî em sersala we yî nû em we pîroz dikin. Em li gelê Kurd bi taybet û li gelê cîhanê tevî em pîroz dikin. Hêviya sala nû gi sala xêr û xweşiyê bê, sala kêfê bê, dawiya hemû êş û azara bê, sersala nû sala aramiyê û xweşiyê bê ji me teva re. Belê mamoste Seat Ferso hunermendê Kurd em xêrhatina te dikin û em kêfxweş in ku îro hûn ê bi me re bin. Em ê hinekî vê çend kajmêrên wek demeke kurt em dikarin bêjin dîrokî em ê bi hev re îro biborînin. Mamoste Seat Ferso, mamoste huner her du hunermendên hêja û delal hunermend Îmad Dêdarî hunermend in din jî mêvanê me ne wê bi du wev de wê bi me re amade bin. Bi rastî cê kêfxweşiya min e dema ku ez ez hunermendê me ê li ser xaka welat ku îro dijîn li Qamişloka Evînê ku bi me re amade ne. Em xêrhatina we dikin û sersala nû em li we pîroz dikin. Spas ji bo we jî. Belê belê hunermend Îmad Darî me re yê. Hunermend Seat Ferso belkî hinekî pirsgirêka înternetê li ba hebe lê kengî karibe derbas bûye bi me re be. Belê mamoste Îmad tu bi xêrê hatî. Belê. Spas. Daxwazê te çi ne di sala nû de sala 2021ê tu çi ji gelê xwe re dibêje wek hunermend? Wellahî di destpêkê de em we silav dikin û kanala we silav dikin hemû hevalên we û karmendên we û çi kesê ku li me temaşe bike û dengê me pîzim wan silav dikin. Em dibêjin sersala we pîroz be, înşallah bi xêr û xweşî be. Daxwazê me em hêvî dikin ku hinekî em bêtir berê bêtir em xwedî li hunerê û hunermenda derkevin û li strana derkevin. Rastî stran yanî me berê jî gotin tim em dibêjin namake ji ji gel re ye. Ew name xidmeta gel dike di dawiyê de. Ji xwe piştgiriya gel ji me re û wek bi erebî dibê teşcî'a wan ji me re ew jî dibe cihê yanî piştgiriyê ji me re cihê serbilindayê ji me re bi rastî û em hêvîdar in xêr û xweşî tim ji hemû kesî re be û ev êş û nexweşî ji dinyayê bên hilatin. Hêviya me jî ew ê ku dawiya êş û azara be. Bi rastî sala 2020 a gelekî xem û êş û azar li gelê cîhanê tevî hatin civandin. Hêviya me ew e ku sala nû ew sala xêr û xweşiyê be. Belê inşallah em jî hêvîdar in İnşallah. ku. Nexweşî tune bin û xerabî tune bin û wek dibêjin yanî her kes bi aramî û bi xêr û xweşî û bi biratî û wekhevî bijî. Belê spas ji bo te jî û em bi xêrhatina hunermendê xwe mamoste Saet Ferso jî dikin. Belê tu bi xêr hatî mamoste Saet. Çi daxwazên te gelekî bi xêr gelekî bi xêr em bi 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 navê Peyv TV em em xêrhatina we dikin. Bi rastî cihê kêfxweşiyê dema ku ez bibînim ew kesên ku li îro li welat dijîn ku ge wek tibê wek heval hevalê me li welat dijîn îro bi min re bin divê dema Kurd lê wê li cem demekî dîrokî bê cihê kêfxweşiyê. Belê mamoste Saad çi daxwazê te di sala nû de yî tu çi wek hunermend ji gelê xwe re dibêjî? Daxwaziya berî her tiştî me berî niha ka jî me silav ji we şandin. Berî her tiştî ez gelek silava li dostê xwe û hevalê xwe û Îmad Darî Gunorî hunermendkî me yî demxweş e û karkî pir kirî pîroz wê. Adit wa yanî daxwazî hene cana jî wexta mero dixwaze bêjê yanî wexta bi cî neyê mero nebêjê yanî tiştên hene felem bi cî nayên. Yanî gelek daxwaziyê me hene yanî yek ji wa daxwaziya ino ino meqerkî ew cîkî ew sazîkî ew Kurda çê bibe ev stranê Kurda gê êk tên dizîn hinek hay wana jê hebin. Ji ber gelek sazî hene gê wa fenana îstiglal dikin yanî wa stranê wana di YouTube bela dikin û wê arîkariya ji wa strana tê ew dixin bêrîkê xwe yanî elesas arîkar in û hunermenda di elamê derdixin û êdê ber vê dekê me îstiglal dikin ez dixwazim sazîk çêbibe û ew weka kutaba û nivîskara ge ew jî pişta hunermend bigire hunermend xwe ez doza min ji hunermend e ew hunermendê me ji derve yanî hevdû bigirin û muesesak kurdî hunerî ew karin çêkin yanî karin çêkin karin mihamikî ji xwe rakin karin dîfa hevalê xwe hunermend bikin. Em dozin me gelek tiştê me hene ez zanim jî nayê em dê vera xweşî ji dinyayê gişî xweş jî nayê yanî jiyanek nexweş em dê vera miletê Kurdî miletê Kurdî ji ber dibe şin ticarî nagen gelek kutabê me giş bingê hevdu ev aman na yanî nayê cî nayê yanî bes tiştên hen biçûk eno arîkariya miletê me ê ji hindir bibe gel karin arîkariyana bikin û teqsîr nekirine tişt kilo mezin em nav tiştê gê em dixwazin wek anî ziman eno ev folklorê Kurdî turasê Kurdî stranê Kurdî neyên dizîn xwe nebin û û bêtir hunermend xuya bikin televîzyonata bêtir mana bibînin ji ber elam gelkî dûrî hunermend elam yanî her elamek sazîk ê xwe derdixin rastî ev jî ne gelkî rast e yanî em gelek savajoskînin tiştê gi bibe tiştê bikare bi bibe hûn tiştê kî kare bi gav kê radê saeta wî xweş. Gelekî spas. Em hêvî dikin ku gê cihên berpirs dengê we bikin û va daxwaza bi cî bînin. Bi rastî hunermend ew ew kesê ku gê em karin dîrokê di riya dengê war bigihînin miletan. Ji ber ew wan nivîsandin û wê dîrokê bi awaz û bi dengê xwe bela dikin. Em gelekî kêfxweş in ku îro me re ne hêviya me ew e ku guhdanek taybet bi hunermenda bê kirin û daxwaza we jî bi cî bê. Belê em dixwazin ku em hinekî vê roja ku em xatir ji sala 2020 a bixwazin bi hinekî bi kêfxweşî û bi dilekî xweş em dixwazin ku mamoste Saad ti ji me stranek di stranê xwe bi dengê te yê xweş em karibin lê guhdarî bikin ku te amade be bi me re. Oy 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 şirin li te mêvan ey Li ser çay ay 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 avên bê Xeyran ey Li ser çay ay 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 avên bê Xeyran ey Eger Cilê van ey vexwim Eger Cilê van ey vexwim Serê seyda Dikim goran ey Serê seyda Dikim goran ey Dilo şêrîn li te mêvan îşev Li ser çavê nimê seyra îşev Dilo şêrîn li te mêvan îşev Li ser çavê nimê seyra îşev Eger îşev Dilê van mey bixwim ez Serê seyda dikim gurane îşev Eger îşev dilê van mey bixwim ez Serê seyda dikim gurane îşev Dilo rabe tu pêşabe Goya êdê li ser tava bûn zindane îşev Dilo rabe tu pêşabe Goya êdê li ser tava bûn zindane îşev Tu geş be dil xweş be Cember o mêvanê te xweş siltan îşev Dil geş be dil xweş be Cember o mêvanê te xweş siltan îşev Derdûlê bin şêrîn danin şadî Dilê xemgîn dima Leyla îşev Derdûlê bin şêrîn danin şadî Dilê xemgîn dima Leyla îşev Derdûlê cenûbin go çû gerden Bi carek min girê tarane îşev Derdûlê go çû gerden Bi carek min girê tarane îşev Strana min diba ew jî ev a gotin Her bijî, her bijî, her bijî mamoste. Deng. Diba jî ew jî helbesta Cegerxwînê û awaza wê. Dest û deng xweş, saet xweş. Belê. Esra dua bêj wala. Bêj bêj kerem bik bêj ya mame. Fermo. Kimin kazım mekin dildarına ino Ben doza dilpaya ino Kimin kazım mekin dildarına ino Ben doza dilpaya ino Ya buruca geldi bihari Evdara dilakamsa ino Ya buruca geldi bihari Evdara dilakamsa ino Dildar gel Deli hoca, dilimin şuri Allah, من دنيا طايره Deli hoca, dilimin şuri Allah, من دنيا طايره من دنيا طايره من دنيا طايره Buharadır nazer bu yakarım Davut çakım buharım Buharadır nazer bu yakarım Davut çakım buharım Davut çakım buharım Her bijî, her bijî, her bijî mamoste, her bijî. Me gelekî wilo bêriya dengê te kiribû wilo ge em hevdû bibînin di rojekî wilo de her bijî dest xweş û dengê te yê xweş bi rastî di îro di golo em bi hev re ne spas ji bo te û spas ji bo amadebûna te em kêfxweş bûn ku tu îro bi me re yî bi rastî belê ez kêfxweş bûm. Ez ê herim cem hunermend Îmad Darî. Em kêfxweş in bi hatina te mamoste Îmad. Cê kêfxweşiyê ji me re gîro di hunermend ji Qamişloka Evînê got bi me re amade bin. Bi rastî em kêfxweş in, êm kêfxweşîkî gelekî mezin. Belê mamoste Îmad em dixwazin em dixwazin got gê tu jî bi dengê xwe yê xweş ji me re di helbesta tu diyarî gelê xwe bike. Di dawiya sala 2020 de got em ê roja bê em ê têkevin saleke nû de û hêviya me ew e ku xweşiyekî nû be û şahiyeke nû be bi ser gelê me de derbas bibe û pêşiya me bi pêş rojê de. Belê ger stranên te hebin stranên te hene û xwe hene. Dikarim bi stranê stranê xwe tu ji ber bêjî bibûre. Fermû. Mamoste Îmad Darî. Saet ayû. Ez naxwazim stranê me stranê me pir lê piraniya stranê me yanî mijarê wana xemgînî ne. Ez naxwazim Rewşa internetê li cem te hunermend Îmad Darî. Rewşa internetê li cem te dire belê em zanin ku stranê te pir in û stranê xweş li cem te hebin ê kêfê têxê dilê mero de em dixwazin bêhtir em guhdarî bikin îro ji ber îro em xatir ji xemgîniyê dixwazin em bixwazin. Erê wallah inşallah em hêvîdar in xemgînî nemînin. Nizanim rewşa internetê li cem te dire. Mamoste Îmad. Pakê rihana tu hingivî ser zimana bejna te pakê rihana ez xulam dengê te zelal xweştir Belê. Rastî li welat Dinya tevde û tilalîkî wek te nabînim li cîkî Dinya tevde û tilalîkî wek te nabînim li cîkî Evîn ne ew qasî zor e qet netirse tu bi Xwedêkî Evîn ne ew qasî zor e qet netirse tu bi Xwedêkî Qet netirse tu bi Xwedêkî Gava tu ketî dilê min te ji serî bir aqilê min Gava tu ketî dilê min te ji serî bir aqilê min Tirsa min navê te bêjim heval bibin dijminê min Tirsa min navê te bêjim heval bibin dijminê min Heval bibin dijminê min Tu hingivî li ser zimana bejna te takî rihana Tu hingivî li ser zimana bejna te takî rihana Ez xulam dengê te yî zelal xweştir ji saz û kemana Ez xulam dengê te yî zelal xweştir ji saz û kemana Xweştir ji saz û kemana. Her bijî, her bijî dengê te jî hingiv bû. Her bijî mamoste, her bijî hunermend Îmaddarî. Belê em gelekî kêfxweş in. Bes daxwaza me ew ba got tembûr ana bi te re baya û te gotiba lê mixabin dema got gerek guhdanik taybet bi hunermendê me nî Kurd hebe. Gerek em li hev bibin xwedî. Dikaribe stranekê dijîkê tişmer bêje. Em ê cê kêfxweşiyê bin. Ser çava. Taca serê bêrîvana min zêrîne ax. Hemû sîng û ber û bedenê bêrîvanê Gidyano 44 kanîne. Dewezê ji êvara Xwedê heta bangê sivê devê xwe tavêj mekanîka navîn. Nana welatîna dilê min naşkîne bêrîvanê. Bêrîvanê. De hemû taca serê Bêrîvanê zîv û zêrîn e. Wey lê lê nazê, wey lê lê nazê, nazdarê nazê, vejin ziravê nazê, wey lê lê nazê, wey lê lê nazê. Eliyê şaxê nazdarê nazê bejin ziravê nazê me seyranet mala waxê nazdarê nazê bejin ziravê nazê me seyranet mala waxê nazdarê nazê bejin ziravê nazê min Belê. Bi rastî Nazdarê nazê jin ziravê nazê me seyrane di mala mîr de Nazdarê nazê vejin ziravê nazê me Ez lêborînê dixwazim heger dengê min piçkî ne rehet bijî lê lêborîna xwe ji we dixwazim. Tiştê nayê. Em kêfxweş bûn bi dengê te, em kêfxweş bûn bi hebûna te, got em kêfxweş bûn got te te daxwaza me bi cî anî û tu bû mêvanê me. Gelekî spas hunermend Îmad Darî, gelekî spas ji bo tevlêbûna te ji bo me cê kêfxweşiyê bû û got me îro dengê te kir di vê roja got gim xatir ji sala 2020 dixwazin. Em gelekî spasiya we û hebûna we bi xwe dikin bi rastî. Belê ge tiştên te hebin tu bêje di dawî de em ê kêfxweş bin. Belê silav û rêz. Belê pirsgirêka internetê bi rastî bi rastî heye deng qut dibe. Belê rast e. Em kêfxweş bûn. Me ji we re. Belê em jî gelekî kêfxweş bûn. Silav û rêz hûn bimînin di xêr û di xweşiyê de. Gelekî spas ji bo te jî mamoste Îmad Darî em kêfxweş bûn bi tevlêbûna te. Bavê Laleş bi me re yê hunermend Welîd Bavê Laleş lehengê filmê Qedera Reş Narvîna Reş bi rastî ew jî filmekî dîrokî bû Bavê Laleş gogê tê de rolekî giring lîst dewra wî na gelekî tê de hebû. Bavê Laleş tu bi xêr hatî. Bavê Laleş li cem te wêne sekinî ez nizanim vîdya te sekinî bê dengê me tê te dengê me nayê te Bavê Laleş. Bavê Laleş dengê min tê te? Elo. Bi rastî mêvanê me ji welat in û em dixwazin ku ji welat tevlî me bibin lê lê her û her ew pirsgirêka înternetê bi rastî heye li welat. Mixabin em nema em zanin çawa bikin. Bavê Laleş dengê me tê te Bavê Laleş? Bavê Laleş înterneta wî belkî çûbe. Mamoste Saad hazir amade ye. Mamoste Saad Bavê manî mamoste Saad hazir meriya çû derket. Sekinî înterneta wî sekinî naşxule mêvanek me dê heye zê wî derbas kim Yisra. Belê. Rojîn Geddo em ê silavekê zû te em ê lê bikin. Merhaba Rojîn ji bo te û vê keçika xweşik. Ser çava û gelkî bi xêrê, sersala we pîroz bi, rêz û silav ji we tev dare. Keçika min e. Her bijî tu û keçika te sersala we pîroz be. Ez ê wî ser bihêlim. Belê çêdibe. Ser bike ez ê şixulê min box de jî heye. Baş e? Ne ji bo te. Gelekî kêfxweş bûm ku hûn henin her du tu û keçika te jî. Gelek spas, gelek memnûn. Em kêfxweş in bi amadebûna hunermendên wek we ku bi me re ne îro. Em kêfxweş in bi we hûn bi xêr hatin hunermenda hêja Rojîn Gedo. Mamoste Yisra gelek rêz û silav ji we re. Xatûnê xatûnê wez tobedar tobedarê xaliqê cebarim ser toba xwe nayêm xwarim. Zembîl firoş lawkê feqîr e were ser doşeka mîr e bidin te guliyên herîr e lawê ku ez evîndar. Zembîl firoş lawkê feqîr e were ser doşeka mîr e bidin te guliyên herîr e lawê ku ez evîndar. Tu xatûna pir ciwanî, tu li ser text û li ser seranî, ji min re nabî kevanî, xwedan zarok û eyal in, zarok birçî tazî ne li mal in, xatûnê wez tobedarim. Çeme çeme Ahmed Beg çemkê Zaxokê Çeme çeme ez qurbano çemkê Zaxokê Seriyê gundê me Ahmed Beg meşiyan dihokê Seriyê gundê me ez qurbano meşiyan dihokê Yakal gundê me Ahmed Beg Emir keçkokê Yakal gundê me ez qurbano Emir keçkokê Çi çeme çeme Ahmed Beg çemkê ji bapîrê Çi çeme çeme ez qurbano çemkê ji bapîrê Deriyê gundê me Ahmed Beg meşiyan Erbîlê Deriyê gundê me ez qurbano meşiyan Erbîlê Yeqel gundê me Ahmed Beg Memik Heşîrê Yeqel gundê me ez qurbano Memik Heşîrê عمي يا بياع الورد عمي يا بياع الورد كل الورد بيش كل الترف كل الورد بيش كل الترف بلاك تدوس على الورد حرام تدوس على الورد وتسوي خلة خلة ترف وتسوي خلة خلة ترف مو كل ورد سموه ورد مو كل ورد سموه ورد والريحة طيبة طيبة ترف والريحة طيبة طيبة ترف يصير ورد مو خوش ورد يصير ورد مو خوش ورد راسك يا شيبة يا شيبة ترف راسك يا شيبة يا شيبة ترف وردة زرع ده خوش ورد وردة زرع ده خوش ورد بيدي شتلتة شتلتة ترف بيدي شتلتة شتلتة ترف من دجلة والفرات يوبا من دجلة والفرات يوبا ماما يا انا جبته جبته ترف ما يا انا جبته جبته هاي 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 مامو مماني خوش ممان چارو دلو مامو ممانی خوش ممان هاي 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 مامو فقيري دابرمان چارو دلو مامو فقيري دابرمان هاي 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 مامو مم عباسي وعباسي جارو دلو مامو مم عباسي وعباس هاي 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 مامو كنتاكي سالك راسي جارو. Hay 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 memo avdat ava perê te jaro dilo memo avdat ava perê te. Her bijî, her bijî, her bijî. Û têlikê şêra jî şêr in. Her bijî ji te û keçika te re. Gelek spas bo we jî. Got ez şahîke mezin te min ji bîr kir got pêşiya temaşevanan. Erê me xwest piçkî wilo. Mero xwe ji bîr bike piçkî erê. Ez ranebû min dîlan nekir pêşiya we. Tê dibû dikarîbû rab dîlanê jî bike. Ez kêfxweş bûm gelekî min xwe ji bîr kir got pêşiya temaşevana min bi vî deng û awazê te xweş û her bijî ji te û ji keçika te re jî bi rastî we xweşî spas be we te de. Bi rastî wilo ez eşqa folklor im îca ez li malê hingî dibêjim zarokê min jî fêr dibin. Belê. Gelekî spas Rojîn ji bo te û keçika te xweş û dengê we. Spas be we jî. Spas gelkî bo beşdariya te û şeva te mîn xweş. Gelek spas gelek memnûn şeva we tev da mîn xweş. Şev baş. Yesra berî got mêvana mêvanê xwe bavê Laleş û gula Kurdî te pêşkêş bike. Mêvanek me heye gelkî eceleyî û şêwî zor e. Bela me wî teqdîm bikin mamoste Xalid Sofî me wî pêşkêş bikin. Paşre em ê bavê Laleş û xwişka Gula Kurdî em ê beşdar bikin. Heke hûn nehez bin hûn li gel me bin bavê Laleş. Hûn li gel me bin bavê Laleş. Ku kek Xurşîd jî ke Xurşîdê de xwe bi tu mêvanê xwe paşre Yusra û bavê Laleş û Gula Kurdî wê bi hev re bin. Êvar baş kekê Xalid xêr û serçavan hatî. Saxbî êvara we jî baş. Hêvî dikim dengê me heye. Deng pir baş e. Em xêrhatina te dikin û her wiha sersala te jî pîroz dikin bi navê Peyv TV bi navê Yekîtiya Giştî nivîskar û rojnamevanên Kurd tu bi xêr û serçavan hatî. Çavê we sax bin, xêrdar bin, li ser gula bin. Ez pîroz dikim we bi vî kar û barê hûn pê radibin. Îşev tedî du saet sê saet mane em vê salê wek dibên tepikê lêxin bavêjin. Em hêvîdar in ku saleke xweş em bibînin yanî bes e em hundirê me qetiya bi va sala 2020 ez nizam çi bûyer bû bi ser cîhanê hemî de hat û helbet ez kêfxweş im yanî ez dereng hatim û hinek rewşek min e taybet hebû hacet nakî meriv bibêje dawî kekê min î Xorşîd qeherî Yani hinkî xeyîdî ji min dawî min xwe gihan min got ez ê tevlî we bibim hema çi ji me hatî dengê min jî dernakeve û ew jî tune yanî prova min tune li ser deng û alet yanî ji ber zirûfê me Swêd hinekî qasî ne yanî ji bo dengan û malan bes îro rojeke taybet e her hal ez kêfxweş im. Em em jî gelek kêfxweş in. Salek dijwar bû bi rastî wek te kir. Ji ber encamiya nexweşiya korona me gelek hizkiriyên xwe ji dest dan mixabin. Û herwiha hûn jî wek hunermend hûn jî neçar man bimînin di mal de û dûrî hezkiriyên xwe, dûrî temaşevanên xwe, dûrî festîval û mehrecanên xwe bo we jî giran bû. Li ser wê jî bi kurteyî em ê rawestin û her wihan xwestek û hêviyên te jî di sala 2021an de. Walla xwestek û hêviyê min ez yanî gelekî em teng li meseleyê nenêrin yanî hêviyê min ji hemî cîhanê re. Kek Xalid belê. Miletê Kurd û Kurdistan kerem bike deng. Belê hinek hinek deng pirsgirêkek belê niha baş ez bêm. Hinek pirsgirêka deng li gel te heye. Awa çawa bû? Baş e pir baş e. Gelek baş e. Fermo belê belê belê. Ez ê ew ê derxim maykê derxim. İşte wek me got yanî ev îro cîhan giş biye yekê yanî di vê meselê de ji Amerîka hetanî Avustralya û New Zelanda û yanî û cem me û cem we giş biye yekê yanî ti ferqê dinyayê ji hev nemaye. Fe em hêvî dikin. Em di roj nexweş re derbas bin û ev tişt belav bibe yanî rabe îdî alîkarî alemê û em li ser berdestê Doktoran dinêrine yanî li ulemaan dinêrine ku ji me re çareseriyakê bikin qasî ku tê digin yanî ev hêviyê me ne her em nûçeyekê dibîsin em dirivin li hev bela dikin em bîn kê wa bê wa bibe kê vaksîn derkeve dikê derman derkeve meselen cîne me bihîst ê ma'al esef yanî her em tê dikine yanî her cîhan tê diye wek Qewlekî erebî hê ayete ku çi ye nizam dibê wema utîtum minel ilmî illa qelîle. Yani em negihîştine wê yani tiştekî pir biçûk e dinya gî li hev xist. Bira ji bira xist, dost ji dost xist, pîrek û mêr nikanin tekîlî li gela hev bikin, nikanin silavê li hev bikin, dûrê hev in. Yani tiştekî fezî ye yani nahê ziman merî şîrove bike. Belê em hêvîdar in hêvîdar in salan bê em karibin wan pirsgî ew nakokî û serêşeyî hemû çareser bikin û bi tevayî rewşa gelê me jî ez derfeta kekê Xalid ew jî malbatek bi tevayî hunermend in dibistanek hunera Kurdî ne bi rastî birayê kekê Reşîd Sofî ye. Reşîd Sofî jî ew jî me hewl dabû demek nêzîk de em wî bikin mêvanên xwe em pir ser bilindin boa û bo malbata pîroz em dixwazin xelk jî vê derkê ji me re dinivîsê ew stranekî ey narîn stranê te bi tevayî xweş in ew ê te bi jege derfet hebê em pir kêfxweş bin. Ne ya min stran folklorî bes min bi Belê, belê. Yani tîpekî taybet min gotî yani hinekî Belê nûjen ew Evet, nûjen. nûjenî yani. Belê. Em Belê. pir nerin em ê ji we re Dengê heye ez hêvî dikim. Belê deng pir baş e. Fermo ke. Hey narîn hey narîn lê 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 narîn lê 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 hey narîn. Lê narîn lê narîn narînê Narînê û hey narîn hey narîn hey narîn Narînê û hey narîn delalê û delalê Mekrî em hevalên hey narîn hey narîn Mekrî em hevalên delalê delalê Mekrî em hevalên hey narîn hey narîn Mekrî em hevalên delalê delalê Narîna. Destxweş bê deng li dinê bê. Namek ji hevalekî me hatiye dibêje xwezî hunermend Xalid strana min bi baxê gul azara de bi stranda. Dil yek e. Walla radyo aştiyê ji saet ne herim ev stran xwestine. Belê ez zanim dika hema hema berî tu biçê wê derkê wê jî ji me re bêje û em ê destûra te bidin. Ez zanim pir demê te ew e. Fermo. Dil yekedî aşqî yek be aşîqan yek yarî bes. Dil yekedî aşqî yek be aşîqan yek yarî bes. Qutlediyek bit quluban dilberek dildarî bes. Qutlediyek bit quluban dilberek dildarî bes. Min di benda zilfekê dil da bi destê bîrê aşk. Min di benda zilfekê dil da bi destê bîrê aşk. Çavên çav li gul dî digirin Bilbilan gul di çavên çav li gul dî digirin Min dibavî gul azaran yek gul û gul narî bes yek gul û gul narî bes. Min dibavî gul firoşan dî eceb resmek garîb Min dibavî gul firoşan dî eceb resmek garîb Xarî taban gul di destan gul perestan xarî bes Gul perestan xarî bes. Ê de hay hay. De hay hay. De hay hay. Bilbilan sed gul di çavên çav sed gul dî dike Min di baxê gul hezaran yek gul û gullarî bes hayê Ê de hay hay De hay hay Dil yeke aşkî yek Aşîqan yek yarî bes Kul yek bit quluban Dilberek dildarî bes Dilberek dildarî bes Belê her sax bî destxweş bê û cardî bi navê xwe û bi navê Peyv TV û Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê em gelek gelek spasiya te dikin ke tu bi me re beşdar bûyî vê şevê û zanin rewşek taybet e hem ew kê te malbetê ve jî û hem wek dî jî bi weşanên zindî ve girêdayî ne. Şevek xweş û şad û sersala te her pîroz bê. Awe ji pîroz bê û silavê min ji we germ. Bimîne di xêr û xweşiyê de kekê min. Xêr û xweşî, xêr û xweşî, xêr. Bibûre gelekî spas ji bo mamoste Xurşîd jî ji bo mêvanê wî. Bavê Laleş em Gula Kurdî em xêrhatina we dikin. Dengê me tê we? A gelekî dengê te tê me xweş tê me. Kêf xweş bûm bibûre ji ber belkî mamoste wê hevpeyvînek ser radyo pêr hebû ser îzaê pêr hebû ji ber wilo hat pêşkêş kir berî we bibûrin hûn belkî hinkî li hêviya me man lê îşev şeva sersalê ye wê şeva şahî be ku em xatir ji salekê dixwazin em derbasî salekê nû dibin Em kêfxweş in ku îro hûn ji Qamişloka Evînê bi me re ne. Em gelekî bi xêrhatina we dikin Bavê Laleş Gula Kurdî wek berê ana min got lehengê filmê Qedera Reş bi rastî ew film jî filmekî dîrokî ye wê her bimîne goge kesin wek we tê de rola lehengiyê tê de dilîstin. Belê em xêrhatina we dikin Bavê Laleş Gula Kurdî. Bavê Laleş Tu çi ji miletê Kurd bi taybet û gelê cîhanê bi tevahî got em li ber deriyê sala nû ne got em derbas bûnê, derbas bibênê dê. Tu çi ji milet re dibêje û daxwaziyê te çi ne di vê salê de? Daxwaziyê me sala we teva pîroz be, sala te teybet Sira Bilalî û hêja. Ez sala te pîroz dikim û karmendê gopter kar dikin. Ez hêviya me ji xwedanê şev û ro heye ji miletê Kurd go yekîtiya Kurd û Kurdistanê çêbibe, yekîtiya leşkerê Kurdî çêbibe, yekîtiya ala Kurdî bi tenê çêbibe li ser her çar perçeyê Kurdistanê ji Rojava ta Bakur ta Rojhilat ta Başûr ta bigê Koçka Spî li New Yorkê ala rengî ev armanca min e ev ez nikarim bê xewn ne xewn e ana li ser erdê pêşmergê me YPKê me serokê me. Gelekî şehîdên me pekrewanê me vê ev xewna me pêk anîn û kirin li cem me kirin wek dibêjin bi rengekî xuyayî. Hêviya me heye ku kesê beyanî lê welatê beyaniyê vegerin sênga dayîka xwe serka axa xwenî şêrîn Qamişloka Evînê heta bigê Efrînê. Hêviya me heye ji Kurda ku Efrîn veger wek berê rizgar bibe, Serêkaniyê rizgar bibe, çi derê ku îro ro dijminê Kurd destê xwe danî ser vegere ji xwediyê wê re ji xwedî maf in ji hezarê sala temenê me 7000 sal e. Şerm ji me re got heta ana em di bin desta de ne. Hêviya min ji Belê belê bavê Laleş belê belê daxwaza me gişa yê bavê Laleş ev daxwaza me gişa yê em bi hêviya vê em nabêjin xewne em bi hêvî ne got ev daxwaz bê çê bê bicîkirin. Belê gula Kurdî jî li tenişta te yê em xêrhatina wê jî dikin. Sersala we pîroz be. Sersala we pîroz be. Hêviya sala xweş ev sala nihe bi xweşî got ser me û gelê me Kurd bi taybet û miletê cîhanê tevî derbas be. Belê bavê Laleş te jî wek hunermend û dengbêj dikare di vê wembe derê sala nihin û em xatir ji wê salê bixwazin bi dengê te ew dengê bilindî xweş got tu ji me re stranekê bêje. Ki tu û gula Kurdî bi hev re bin jî wê gelekî xweş be got wek bi hev re bêjin û got tu jî kê got taybet li cem te jî hebe tu bêje em ê kêfxweş bin. Belê ana ez goz biştexilim wê hinek bêjin wê bê tu rolê na di gula Kurdî îca wê jin wê jin hemû belkî jinê dikim îca tê bihê li got jin bibe Berê mafê me yî ji mafê me yî ji mafê me yî divê gula Kurdî jî rola wê hebû û divê dengê wê hebû berê dengê wê heye. Spas dikim çavê min Îsra silav û rêz ji bo te û ji bo hemû karmendê ku bi we re ne û westiyane ser vê weşana zindî spasiya we teva dikim ez zanim çiqas zehmetiyê dikişînin. We hemû sînor şikenandin û em hemû giyandin hev ji hemû bajara ji çar perçê cîhanê hûn me digihînin hev. Ev tiştekî gelekî pîroz e, karekî gelekî serkeftî ye, saeta we teva xweş. Sersala te pîroz dikim bi taybet û bi giştî sersala her kesê ana li me temaşa dike û me dişopîne. Ez her wiha hemû temaşevanê peyv TV dike sersala we pîroz dikim. Hêvîdar im ku ew sala 2020 ya çift ya nexweş ya oxirsiz her nema vegere salên mîna wê ser mer derbas nebin. Em wek Kurd jimara 21 li me tê hêvîdar im sala 2021 li me bê em tê di serfiraziyê, azadiyê, wekheviyê, yekrêziyê bibînin. Te daxwaza stranê kir ez dixwazim bînim ziman ku ku ji demek ne dûr ve mamoste Mihemed Elî Şakir rehma Xwedê lê be çû ser oxira xwe dawî îşallah dilovanî wî bûşta rengîn be te daxwaziya stranekê ji me kir wallah bi rastî ez dixwazim ez stranek wî ji awaz û helbestî wî bînim ziman û ji xwe tev ser cejnê jî gava li me hat eyd û erfat gewin derfetê bidin me ez û bavê Laleş em ê diyo bêjin. Em kêfxweş in, em kêfxweş in û fermokin me bora bin. Tamam, spas. Gavan bahat eyd û erefat Rakasi bil melat Gavan bahat eyd û erefat Rakasi bil melat Ew dil û caş terkir xela Hew xerîban destê min vihat Ew dil û caş terkir xela Hew xerîban destê min vihat Ew dil û caş terkir xelat Ew xerîban destê min hat Ew dil û caş terkir xelat Ew xerîban destê min hat Dilim bû behra bibinî Tu bû gemî tu li sekinî Dilim bû behra bibinî. Tu bû gemî dilê sekinî. Dest helandime zibenî. Evîna me bû ser pêha. Dest helandime zibenî. Evîna me bû ser pêha. Ew dil û can ji ber kir xelat Ew xerîban destê min hat Ew dil û can ji ber kir xelat Ew xerîban destê min hat Kahêlî nama ava kir Bi xewnê çavam esasê lê kir Kahêlî nama ava kir Xewnê çavam esasê lê kir. Bayê ber tavê xira kir Ji serê min çû hiş û ma Bayê ber tavê xira kir Ji serê min çû hiş û ma Ew dil û can ji ter kir xelat Ew xerîban destê min bihat Ev dil û can ji war kir xelat Ew xerîban destê min bihat. Her bijî, her bijî, her bijî her du cêwî, her bijî. Bi rastî hûn cêwiyê rihê hevdû ne û gelekî hûn pev dikevin û gelekî xweş e ev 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 hevbeşî di nav we her du a de. Em kêfxweş in ku îro me re ji Qamişloka Evînê ji welatê Şêrîn belê bavê Laleş Gula Kurdî gelek di çalakiya de bi hev re amade bûn cihê kêfxweşiyê bû bi rastî û ez gelekî kêfxweş im ku îro jî kê wilo em bi hev re ne û bi rastî em kêfxweş in ku anaka hûn amade ne. Belê bavê Laleş em dixwazin ku em vegerin gotinên pêşiya hinkî mêjwarê stranê derkevin em dixwazin em vegerin gotinê pêşiya di dema sersalê dê tiştin tên bîra te bê çawa sersal li ser me derbas dibû çawa zarokê berê diçûn sersala gotinê berê digotin dema ku derbasî mala dibûn tiştin li bîra te hene te ji me re bînê ziman. Belê çawa belê dema berê gelekî xweştir bû ji ana tevayî ku feqîrtî pir bû û perîşanî pir bû jî lê xweştir bû rihekî xweş hebû di nav miletê Qamişloka Evînê çi ji Kurda û çi ji miletê birayê menî Xiristiyanî birayê menî Mesîhî ji ber wana bêtir helkeftin bi sala nû wa bêtir çêdikir. Me çawa dikir em zarok bûn, em nedeh salî bûn, me me rê xwe biborînin, me rê xwe tenî dikir, me hinka ji me xwe dikir jin û miradê ji derbekê û em diçûn derî bi derî wê çaxê navê tara bişêriyê hebû, tara aşûriyê hebû, êm ez bi xwe ez ji tara dûr ve bûm nêzîkî wa tara bûm, em diçûn me li derî dixist hege ew hema jî zanîbû birayê me xiristanî Kurdiya wa gelekî xweş bû zimanê Kurdî gelekî xweş diaxivîn îca me digot çi me digot serê salê binê salê Xwedê kurikî bide kevaniya vê malê deka destê xwe têx bin kulînê û hinik şêraniyê ji bo me bînê ji bo vî qirtkî bînê Wexta me digot ji bo li cem li cem wataya wê ne leymûn inu qirdik. Wataya wê di nav Kurda de inu qirdê me, şensê me, nesîbê me yanî ev qirdê me îro sala nû ev qirdê min e. Me wilo digot û gelek stran digotin wê çaxê lê pir xweş bû û pir hêja bû. Ne wek ana bû ne a. Ana erê derfet çêbûyî refehiyet bêtir bûyê, bêtir tişt hatine ser zemînê li Qamişlo dewlemendî bêtir bûyê lê lê çi çêbûyî ew girêdina neqeba millet de di neqeba taîfê Kurdî û birayê me nî Mesîhî û ê din û ew xweşbûna hanê sivik bûyê nema xweş e nema wek berê ye. Ana ez ez karim Xwediyê gotina xwe min gelek ji miletê me îro ro bi vê sersalê ji ber xemgînî ketî welatê me di ketî nav miletê me di nêv sê ribê miletê me koçber bûne tenaber bûne sê ribê wa pekrewanî bûye êgo yanî ez karim ji te bêjim gelek. Gelekî cuda ketî neqaba me. Belê rewş nema wek berê yê, belê rewş nema wek berê yê, rewş gelekî em zanin ku nexweş bûyê, berê kêfxweşî bêtir hebû, dilpaqijî bêtir hebû. Belê qirtkê sersalê yanî qirt qirt ew ji yanî şans dihat gotin yanî nû. Ne bes xelkê çi dan we bavê Laleş wextê hûn çûn mala we digot serê salê birê salê xelkê çi dan we çi dan hev wê demê wextê hûn zarok bûn. Wê çaxê kulîçe çêdikirin, gelekî kulîçe ne ne cejna qurbanê û cejna yanî sersalê jî xelkê me nî xiristanî wê çaxê kulîçe jî çêdikirin û şekir tanîn, hinek şêranî hebûn tanîn, hinek fêkî hebûn ew fêkîn hebûn û û ji xeynî wê jî fêkiyê bakurê Kurdistanê çayê me nî Omeriya gelekî dadiket wek gwîza, wek benya, wek Gorojê we hemi benî bin, hemi bastêx bin, bastêxê Omeriya bin Yisra. Ew bi xwe tu bastêx tu bi xwe benî yê. Belê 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 bavê Laleş Gula Kurdî em kêf xweş bûn bi amadebûna we bi me re em kêf xweş bûn bi dengê wey xweş Bi vê can û rewanê wey got yek em gelekî kêfxweş bûn. Bi rastî em spasiya we dikin bi navê Yekîtiya Giştî ya Rojnamevan û Nivîskar û Rojnamevanên Kurd û bi navê Peyv TV em spasiya we dikin ku îro hûn tevlî me bûn. Gelekî spas ji bo we û hêviya me ew e ku rojên bên em karibin hevpeyvînê bi hev re bikin. Spas ji bo we û hûn bîn di xêr û xweşiyê de û hêviya me ew e û sala nû bi ser we de û bi ser gelê Kurd bi taybet û miletê cîhanê bi tevahî bi xêr û xweşî bê. Gelekî spas ji bo we û ji bo amadebûna we. Baş. Gelekî spas xweş spasiya we dikim. Spas. Qisûrê efû bikin. Êvar baş, ser sala we teve pîroz dikim. Bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî, bi navê Peyv, bi navê me bi taybetî. Ez hêvîdar im ku salekî xweş û geş ser we teve derbas bibe. Îro mêvanê min Canyar e û û mêvanekî dijî mir heye lê mixabin nikarîbû bê lê em ê vîdeokî wî deynin. Canyar êvar baş, tu çawa yî? Êvar baş. Tu baş i? Baş im elhamdulillah spas. Dengê min baş tê we? Dengê te gelekî baş tê Canyar. Baş tê. Sersala te pîroz dikim. Ê te û malbata te û û heme ê gol te guhdarî dikin, ê go hij dengê te dikin Canyar. Ez jî spasiya te dikim, ez dibêjim êvar bi xêr ji we re spasiya te dikim, spasiya Peyv TV dikim, spasiya her kesê ku li pişt vê televîzyonê nivîskar, kesên alîkar, kesên karmend spasiya wan dikim ê ku ana li ser kontrolê ne. Ez hêvî dikim di sala nû de sala 2021 saleke xêrê bê, saleke bi rengekî din bê, bi şêwayekî din bê. Ji ber em dizanin 2020 tevî ku şer bi dawî nehatibû, koçberî û penaberî bi dawî nehatibû, miletê me wedî çiqas kete astengiyan bi ser de, bela korona hat li ser hem serê dinyayê, yanî êşeke ku problemeke mezin çêkir, êdî însan rabû ji xwe bitirsê, ji destê xwe bitirsê, ji ê li ber xwe bitirsê. Ez êdî me saleke nû da em karibin vê sala çûyî ji bîr bikin, bitewînin, birînê xwe jî karibin derman kin û bi dilekî berfere, bi hêviyeke mestir, bi hêviyeke geştir em ber ve saleke nû biçin ji me re, ji we re, ji miletê Kurd û ê dinyayê taban bêguman li dinyayê ser hemser. Ez jî hêvîdar im Canyar. Ez zanim mêvanê te henin, ez zanim karê te heye lê em dixwazin strankê ji me re bêje. Ez nizanim te çi hazir kiriye. Fa em li te guhdarî dikin. Kerem bike. Baş e. Mêvanê min vad min re rûniştî ne. Silavê min ji bo wana jî Canyar. Silav û rêz. Silavê wan ji bo we hene. Yek ji mîvanê min mamoste Bekir Mistefa muhamiye û xanima xwe her wiha hinke din in malbata min e. Ez stranake a xwe yê dawî bibêjim, bîriya te dikim, gotin û awazê min in. Ez bawer dikim ew topa bi serê Kurdan ketî herek belengaz û belawela bû, hemû bîriya hev dikin. Îca ez jî bîriya we hemû dikim. Ez ê bêjim ez bîriya te dikim navê stranê. Bîriya te dikim dikim te û dûrî te û hemî gava. Bîriya te dikim ew dema di nava her du gava. Bîriya te dikim digel te û dûrî te û hemî gava. Bîriya te dikim ew dema di nava her du gava. Nekanim digel te bim, ne jî dûrî te biçim. Nekanim bê te bijîm, dimirim û dimirim bê te. Nekanim digel te bim, ne jî dûrî te biçim. Nekanim bê te bijîm, Dimirim û dimirim bê te. Dem li min zor diçin, dijwar diçin, min dikujin. Xem li min giran dibin, wêran dibin, min disojin. Dem li min zor diçin, dijwar diçin, min dikujin. Xem li min giran dibin, wêran dibin, min disojin. Nekanim te bîr bikim, nekanim ji dil der bikim, agire û venamire, dimirim û dimirim bê te. Saxbê deng baş deng baş dihat deng baş dihat Deng gelekî baş bû bes hingî dengê te qewîne can yanî zora çîka qeweta programa me dibe. Hingî maşallah dengê te qewîne û lo xort e û bilindî jî gelekî baş bû saeta te xweş can. Saxbê mixabin te dî di riya telefonê de û bi riya înternetê Yani gelek problem çêbin deng belkî te çê tê belkî deng qut dibe deng wek hevdinê ê ûdê û ê dengê me ra deng deng gelekî baş tê deng gelekî baş dihat ew ûd bi hevdû re bûn lê wek got mişter got hingî maşallah dengê te qewîn û fa wilo bilind bû xweş bû baş bû baş Kurd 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 belê baş can em dixwazin çikî wilo kêfxweşî be çikî wilo mixabin te got gerek te tembûr anî bana te tembûr nanî te eûd aniye îca eûd yanî stranê wilo giran mero kar belê zanî Yani ez zanim wexta ku em her kes ana divê demê de li mala xwe rûniştiye. Wexta ku rûnişkandin jî çêbû divê tiştê xwedê û giran bin. Min zanî bê tu hinkî tiştekî bi liv dixwazî min ê tembûra amade kiriba. Ne mişkile ye. Dixwazî ez tiştekî din ji te re bêjim. Bêj. Ji ber ez zanim tu nivîskar î, nivîskar yek hema ne jimarekî Wek divê jimareke gelekî zor û bilind î. Ez zanim min hemû tiştê te bilkî xwendine. Ez zanim tu li astekî pir bilind dinivîsînî bi erebî. Heger derfet hebe ez ji we re mewalekî erebî bêjim. Heger Kerem bik a gem nake çima ne? Kes nebêje çima erebî huner zimanekî jiyanî ye. بالضبط te got. Abinê te got بالضبط. Kerem. Te got. Lê hema yê ku tu jê hez dikî ez ê bêjim yanî tu û ji ber li pişt me hewqas nivîskar hene bêguman ew ji wê nivîskar kesên dagirtî ne kesên mişt in yanî mîjî wana û dilê wana mişt e bêguman wê ji tiştê giran hez bikin yanî hema tiştê sivik û text û bawer nakim çê bike ez ê tiştekî li gorî wan bibêjim. أنا في سبيل الله من صنع الهوى بليت بعشق ليس يشفيه دواء رماني غزال أهيف فجاءت سهام القتل من جانب الدواء فرحت لقاض الغرام أحكي قصتي ليحكم بيني وبين أحبابي بالسوى فجاوبني قاضي الغرام وقال لي يا فتى كم من شهيد مات قهرا بالهوى أنا قاضي العشق والعشق قاتلي وقاضي قضاة العشق قاتله الهوى أنا قاضي العشق يا من هواه أعزه وأذلني كيف السبيل إلى وصاله دلني وصلتني حتى ملكت حشاشتي ورجعت من بعد الوصال هجرتني الهجر من بعد الوصال قطيعة أيا ليتك قبل الوصال قد علمتني أنت الذي حلفتني وحلفتني وحلفت بأنك لن تخون فخنتني فلأدعون عليك في غساق الدجى يبليك ربك مثل ما أبليتني Wey saet xweş. Hestê te sax be. Qeytê xurfanî piştî wê nalê xînî cel. Wallah Xwedê çêba min ez Mixabin bi rastî, mixabin. Hestê te sax bin. Gelek spasiya te dikim, li te pîroz dikim, li malbata te, li mêvanê te, li heme miletê Kurd û li dinyayê tevî. Salik xweş û geş li ser we derbas be û hêviyê te heme bi cî bên. û salekî baş be. Gelekî spas dikim can. Ez jî spasiya te dikim û car din jî spasiya hemû karmendê we dikim, hemû kesên alîkarî we dikim û bi taybet Peyv TV û evî dixwazim tiştekî ji te re bêjim tu gelekî muteelliqî di hudûra xwe de. Ez hem tu nivîskar bê min nizam dikarim wilo pêşkêşvanekî super bî. Spas, gelekî spas dikim can, gelekî spas dikim. Silav û rêz ji bo te û şevek xweş û geş ji bo we te ve can. Spas, spas ji bo we, silav û rêz bimîn bi xêr û xweşî de û di sal. gelekî xweş û geş. Spas can, spas. Spas ji bo wa. Kek Ebdulbaqî ê mêvanê me gerek hinek dijî hebana lê mixabin xuyayê înternet li cem wan qut kiriye nikarin. Vîdyok heye ê Ramî Saz ew jî xortik e ji xortê me yê Kurd ê delal. Em ê li vîdyoyê bînirin silav û stranek ji we şandî. Tiştî ez sersala we pîroz dikim û sersala miletê Kurd kamil ez pîroz dikim û inşallah sal tem kêf û xweşî bê inşallah sala nû saleke xweşî bê ser ser Kurda hemûkî bê û ez vê sanê diyarî we dikim. Îro dîlanê li gund sîzeriyat me bilez milkê baş nerînim çûme tiliya xwe bigez Îro dîlanê li gund sîzeriyat me bilez milyekê baş nerînim çûme tiliya xwe bigez Ez çûme nav dîlanê min dîtî keçê lewen ji vir û derahanê mubarek re govend. Dem baş hevalno, inşallah hûn hemû bi xêr bin. Spas, spasiya Ramî gelekî dikim. Mixabin li Hewlêrê dimîne û înternet li cem wan tune bû. Gelekî min dixwest me re be lê mixabin çênebû. Dîsa sersala we teva pîroz dikim. Bi kêf û xweşî be û Kek Silêman dikare kerem bike. Sersala te jî pîroz be Kek Silêman. Sersala te jî pîroz be Evîn Xan ê heme temaşevanê hêjiyan û karmendê me bi taybet endamê me Yeketiya Giştî Nivîskar û Rojnamevanan û dûm di xêr û xweşî de bin ya Rab. Sabe sabe. Ême li cem me ana hîn saet di do nîve nîroyê yanî hîn gelek ser sersala me maye. Piştî wa yanî sersala we çêdibe piştî wê bi heft saet neh sersala me çêdibe. Ême 20 deqa mane. Eywa 20 deqe tenê man. 20 deqe tenê mane. Hewlêrê erê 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 ferq niqaba me di neh saet e bi rastî. Sersala we pîroz dikim Kek Silêman ji bo malbata te teva û ji bo heme temaşevanê Peyv TV û şevek xweş ji cem me. Spas saet we xweş bê. Êvar baş temaşevanê hêjiya sersala nû li we pîroz bê li heme miletê me, heme miletê Kurd û Kurdistana mezin her çar parçe her çar her pênc parçeyê Kurdistanê pîroz bê. Hêvîne ku sala bê sala azadî û kêfxweşiya miletê me bê û azadiya welatê me bê. Bi rastînî yanî em vixa sala xwe omdiya me ye ku em rojeke xweş bibînin. Em li hêvîne va sala ku çûyî sala 2020 yanî saleke kebîs bû bi erebî senet mesat yanî hêvîne ku va sala ne sala xweşî bê dubare silav û rêz ji we re û ji heme miletê me re û bi taybet ji endamê Yeketiya Nivîskar û rojnamevanê Kurd û taybet karmendê me hevalê me Peyv TV û dûm di xêr xweşî de min ez bi navê we giyan xêrhatina mîvanê xwe dikim di mîvanê me hene Qesîs Nîhad Hesen ew ya qesîsê Kenîsa Kurdî li Beyrûtê paytexta Lubnanê ye û Doktor Newzad Elî Abdalla pasporî neştergerî giştî yanî îxtîsasê cîraha amê li Hewlêrê dimîne. Em xêrhatina wan jî dikim û li hêvî me ku ewana derbas bûbê nizam mamoste Ebdulbaqî li me re ne li me re ye wana jî. Doktor Newzad sersala te pîroz bê tu bi xêr hatî. Belê mamoste, êvara we bi xêr. Êvara we jî bi xêr, sersala te pîroz bê, tu bi xêr hatî û înşallah heme rojê te kêf û xweşî û serkeftin bê ya Rab. Gelek spas. Keko sersala we jî pîroz bê û ya hemû endam û karmendên Peyv TV û Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanan. Diriya were jî sersala miletê Kurd û hemû miletên dinyayê aştîxwaz dixwazim pîroz bikim û înşallah saleke xweşiyê bê li ser hemû kesên aştîxwaz. Spas. Zor spas. Bi xêr hatî qesîsê me yî şîrên Qesîs Nîhad Hesen, qesîsê Kenîsa Kurdî li Beyrûtê paytexta dewleta Libnan. Ser ser û çavan, ser sala te pîroz bê, tu bi xêr hatî. Êvara xêr, ser sala we jî pîroz bê û miletî me Kurd li her derkê û li her cîkî em wan pîroz dikin û em mê dikin û dua dikin salek xêr û salek bereket ba'dî saetkî din yan du saet din em têkevin peymanek nû wek kitabê pîroz bi me re dibe. İnşallah. Ez berî ku pirsyarê xwe ji we re bikim, hinek nama ji min re hatine dibêjin bernama te hîro bû, pêncşemê bû. Dixwazim ji bînerê hêja re bêjim eno em bernameyek ku çêbî ji bo sersalê ye. Bernama min çû siba, siba saet 11 bi tewqîtê Hewlêrê 10 bi ê Qamişlo, neh bi ê Ewropa bê. Wê mîvanê me li me bin siba xulek xulekî taybet e yanî ez lazim bi erebî jî bibêjim yanî gotinekê bikim bi îtîbar bernameyê min daimen bi erebî ye yanî hîwarat hûne. مشاهدينا الكرام كل عام وأنتم بخير إن شاء الله السنة الجاي سنة خير وسعادة على كل البشرية وخاصة على أبناء الكردي وكردستان وبلدنا سوريا إن شاء الله تكون نهاية أزمتها نهاية كل الآلام التي عانينا منها. انتظرونا بكرة برنامجنا، نحن أجلنا هذه الحلقة اليوم لبكرة بتوقيت بالساعة 7 بتوقيت أوروبا، الساعة 11 بتوقيت أربيل، والساعة 10 بتوقيت قامشلو. انتظرونا بكرة موعدنا. وهلا سنحكي بالكردي وبخير هاتن قسيسة مش سبب بكن باعتبار فان ميلادا مسيحي بيروزا. چه معنى مسيح ناما مسيح جبو ملات جبو بشرية شو؟ اوكي. براستی مامۆستا ev mektûbê me di vê heftê de me ser weaz dikir muşareke dikir min digot ka em bîndinê Mesîh di dîrokê de rakin. Eger em bîndinê Mesîh di dîrokê de rakin hir û her yekî me dibînê niha mewalîdek xwe heye rûyê bîndinê wî çima li ser Mesîh e çima li ser bîndinê İsa'yê Mesîh e mewalîdê min heştê ê te nizam kîjan salê ê doktor ê her yekî me dibînê wê îştê şexsê Mesîh alem fesilind em dibînin berî bîndinê Mesîh û dû bîndinê Mesîh çi qasa pêxember hatin dibên berî Mesîh bi 600 sal berî Mesîh bi 700 sal berî Mesîh bi 612 sala dîrokê Kurdî ye. فإذا شخص مسیح ممیز بی بیندنه وی ممیز بی هاتنه وی جعزمین سر عرده چونکه او پیوه خوده بی جهندر خوده درکد و تجسد بو. مسئله تجسد فصل چما ام دبین مسیح عالم فصل چونکه بیندنه وی ممیز بی و ام سر دیروک دبینن دیروک انجیل داتی نفساندن دبین مجوس الشرقه هاتن. او مجوس کی بون؟ استرکوان بون. و اشته و مجوسنا پی استرکا کتن که اموارن دیروکه کردا میزکن جبر دا کرد تمی لروی دنارن لسترکا دنارن و دیروکه سر و تشتی دنفسینن. پر لاهوتیین دبین دبیجن انه مجوس کرد بون، مجوس کرد بون؟ پر جه کرد بون. دبی ج باجاره فارس هاتن. و چانی باجاره فارس نه فارس ناکا مدی و فارس. کتاب تاریخ کتاب پیروز دا ام دبینن دبی مدی و فارس مملکت هبو. لی بس للاسف ارشه هاتی سر ما 1400 سال نشت ام کتاب بخوینن، نشتن ام دیروک زانبن، نشتن ام زانبن چه دندر تورات و انجیل و زبور ده که حتی ام دیروک خواه فهم کن. فهمی ما کرن انه بس دینک الجام خوده هیا، کتابک تنه هیا و ایدنگی ندوغرنه. فام که بفتلن سر حسکرنه مسیح، حسکرنه مسیح انه عزمان هشت و دا که سر عرضه جبو جمار هوا ده انه که هر سفیرک سر دولتی خود که نظام دولتی خازانه پشتی مرنه او نها امگی محتاج دیروکه عزمین زانبن او نظام عزمین زانبن. نظام عزمین جی مسیح ها تتشتاج مراولده ج. Xwediyê xwe hez ke, ji hundir dilî xwe de û ji xwediyê xwe ve nêzîk be, ji berê xwe hez ke wek tu ji xwe hez dikê. Kitabê pêroz we dibe. Mesîh du wesî ye, bi erebî ez kê bibim, Eheb Allah min kul fikrek we qelbek we nefsek, eheb qerîbek kema tuhib nefsek. Hev mektûbê Mesîh bî û ez pir cara ilmê dikem wek Bolus gotî ez xwestka ji ezmên mehrûm bibim bes Kurdik li ser erdê li kuyê mila hezkirinê Mesîh tehm kê wek berî vê bi 12 sala min tehm kir û ilmê dikim hemî Kurd em li ezmên bibînin û navkî tenê bilind bikin wek niha Kitabê pêroz di Eşe'ya de û di Sifr Ru'ya de ji me re hewl dide dibê melayîke bi şev û rû dibên pîroz e, pîroz e, pîroz e. Em navî Xwedî xwe tenê bilind bikin û bibên pîroz e, pîroz e, pîroz e. Û pîroz be înşallah her sal li te jî pîroz be û li heme miletê me yê Kurd pîroz be. Diktor em vegerine cem te, Diktor Newzad Va sala 2020 yanî bi rastî saleke kebîs bû, saleke yanî bi her tiştî saleke nexweş bû, bi taybet jî korona. Te dixtorî neştegerî giştî bes û te yek kesê ku bi korona jî ketî yanî teqrîben mîvanê me teqrîb ême gîş hat gîb ew ê kete ji Kemal Lebanî de gîb korona jî ketibûn û diktor bûn. Em dixwazin tu ser koronê tiştekî deng bikî û va niha tirsekî dijî hê divê cîlekî ne ji korona derketiye. Fermû ji te re. Rast e mamoste. Korona korona xwe malbatek ji veyrusa ye. Ev Covid 19 yek ji wê malbatê ye ev ê ku ev bû salek teqrîben seranserî dinyayê bela bû, xelk êşandin, xelk kuştin. Niha hinekî xwe guhertiye, niha yanî dîsa her ew veyrusa xwe guhertiye, belkî dîsa gelek xelk pê bikevin, gelek xelk dîsa belkî pê bimirin. Lê ez ne gelekî bi te re me yanî ev sala 2020 saleke kebîs bû. Em be yanî dinyayê ber çavê xwe reş nekin ji ber veyrusekî, ji ber nexweşiyekê. Nexweşî wê her car hebin, veyrus bin, bakterya bin, nexweşiyê dî bin wê her car hebin yanî. Nexweşîn berî niha derketine, veyrusên berî niha derketine, belkî bi dehê salan mane heta vaksînek ji ware, luqahek ji ware hatiye dîtin. Hema ev salek derbas nebû ve yanî em karin bêjin teqrîben pênc luqah, pênc vaksîn jê re derketine ev ev Covid 19 û wa dest pê kiriye yên li dinyayê bela dibin. Doktor bi taybet pirsiyareke min e giring pirsiyareke min e giring ser va vaksînan hebû. Va vaksînana yanî ê Amerîkî, Brîtanî û Rûsî yanî tenafuz û Sînî yanî niha milet bi rastî mehtar maye dike kîjan rast e kîjan rast e yanî û çi faydê wan heye. Yanî ez zanim vaksîn lazim e bi salan dirêj dikin ku hetanî derkeve. Belê, erê ji xwe ev ev yek ji meseleyê min dixwest ez bêjim yanî divê em li ber çavê xwe reş nekin ber divê îmana me û û ewa me bi ilim hebe yanî me ev anî yanî û ev liqah zû derketî yanî zû derketin belkî merahelin ew kirin lezandin bes tiştê tiştê sereke de tiştê sereke de sere nebihurîne yanî Luqah weke ew dibêjin yanî ê ê Elmanî Emrîkî sedî heta not û pênca ew dibê yanî textiye dike ê Brîtanî dibêjin heta sedî sed e yanî ê belkî ê Sînî heta sedî 74 e. Lê ne ev ya muhim e ya muhim niha ku xelk bistênin mecmueke baş ji veyrusa yanî xelk jê werin parastin guhertinê ku çê dibin dîsa wê yanî niha dibêjin ev luqah hinek ji wa ji vî new'ê dî re jî baş e yanî ev new'ê ev new'ê ku nû xwe guhertiye yanî ji wî re jî çê dibe bi rastî wa nehatine xuyakirin mamosta. Netaicê netaicê ve ve luqahata hê nehatine xuyakirin ji ber hê nû xelk distênin yanî hê heta niha veyrûs xwe jî nû ye yanî ew kesê ku tûşî vî veyrûsî bûwe ev menaa ku laşê wî de çêbûye ji veyrûsê tebîî ew jî nexuyaye heta çend heyva dimênê yan heta salekê dimênê namênê hinek behsa sê heyva behsa şeş heyva Luqah jî wê her wa be yanî heta wext sere derbas nebe wê nexuya be bi rastî ka Doktor bi kurtî. Bi kurtî em bibêjin pêşiya ku Covid-19 derketin gotin va vîrus musbiqa sinaa her bîrojî yê beyn Sîn û Amerîka va tiştê wanî hatine gotin yanî û hinekan digotin sînaa masoniyê yanî bi rastînî طبعا ez ne bi nezariyetê muamara rame lê bes pir millet karibû ew bikira. Karibû vê tiştî îqtîna bibe doktor. Va jî niha vê vê ne derketî yanî Covid 20 20 nav lêkirine. Evaya jî yanî dîsa derketî bi musbeqa sinaa çi rengî? Mamoste ev vîrus in vîrus ji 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 hezarê sala de hene yanî. Yani ne her beyrûjî ye. Na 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 ma ji ber te'dil hemû dinyayê kir yani ha ku terefek hebane te'dilê nehatiba ew îtîham kiriba ku ku tiştekî wa çêkiriye xelkê hemû te'dil jê xwar yani hem hikûmat û hem millet û hem û ev jî ev malbat xwe yani ya vê vîrusê naskiriye yani gelek vîrus berê jê hene ne ku yani vîrusekî nû hatiye yan nexuye yan em nizanin ji kîja darê hatiye yani ew vîrus jî weke malbatan weke darana û şaxin jev bela dibin yani her fetre vîrusek ji wa derdikeve carna hinekî kevin dîsa nû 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 ew dibin yani nû nû teşhîr dibin bes ez ne vê ewa vê nazariye harama ku hatine çêkirin yani. Me got bi me re ve hetanî em em li pirsyarekê ji qesîsê xwe bikin kanî vaksîneke îlahî tune ne ku kanî rehet bikê qesîs Bi rastî men men berî ve yek çend roja digo min digo gunehkarî dixwe Adem gunehkarî kirî kibriye û serbilindbûn û pozbilindbûn û ji hevde hez nakin û ji hevde xêlene û ji hevde dexeydin û ser hevde den dikin û hevde birîn dikin û hevde dêşînin ev ev vîrusa ji ji Covid pîstir e. Ji vê vîrusê pîstir e. Çima hewa vîruseke dikanê îlacê bibîne lê vîrusê ji hevde heq dibin û ji hevde birîn dibin û hevde dêşînin û ser hevde den dikin û êrişê dajûn hevde vê vîrusê em kê çawa hil kin. وإيش دكتور عفوا قسيس bi kurtî pirsiyareke me heye tu qesîsî û diwarê Ewropî gîş diyanetê wan mesîhî ye. Çima heta niha vaksînekî azadî ji bo miletê Kurd re çênakin yanî heta niha yanî bi rastî Kurd li wê li cem mesîhan jî mutehid in yanî ne bes li vê derê li şerq cem misilmanan yanî. Bi rastî yani ev ev dixile dîrokê dîsa em kê bibînin û em gî zanin sîrayê mabênê Salîbiyîna û Selaheddîn û û vê tişta vê tişta ji bereke berê de ye sîqet tune ye. Niha em muhawele dikin li gor quwetê xwe li gor hêzê xwe û em bi em muhawele dikin rûçkê me Kurda xuya bike li şerqê û li Ewropa û li Kanada ino em însan in ne şer dixwazin ne kuştinê dixwazin em selametiyê dixwazin. Wê tiştê em ji wan re hewl didin li Şengalê çi bû li Serî Kaniyê çi bû, li Gurê Spî, li Efrîne û Birîn çi bû, li çar parçe Kurdistan çi bû, netîceyê çima, netîceyê olî de, dînî de çima em em temen didin. Hev vîrusa jî di Şerq el Ewsat de heye, vîruseke dîsa ji korona xerabtir e. Çima me qebûl nakin. Bi rastî em muhawele dikin sîqet bi me çêbibe lano li me dinirin ino em em ê wek me bi Ermeniyo kir carek din em dîsa we yekî Kurdî qesîs tu yekî Kurdî ji Efrîna birîndarî yanî ez hêvî me ê bîrê te û heme ku bi fikrê elmanî hene bi rolê xwe rabin bi rastî xweşik qadiya me bi duwalê Ewropî bi alemê naskirin bidin. Ez zor spasiya te dikim tu me re beşdar bûyî. Pirsyara me dawî ji diktorê û em hêvî ne inşallah di heleqeke taybet de hev dijî bibîne û sersala te dike kitab divê werin cem min ey însanê re û westî û bargiran ez ê we vehesînim. Fe Xwedê we pîroz bike û miletê me Kurd ê westî û rehet em mê dikin Îsa Mesîh got ka werin cem min ez ê we vehesînim. Xwedê we pîroz bike û cejna we pîroz be û spas doktor ji Xwedê quwet ke bi we de jî. Sala te xweş bê û tu bi xêr hatî û cejna te û malbata te û heme miletê me pîroz bê înşallah. Amîn. Spas. Doktor em vegerin cem te. Doktora te neşgerî cîraha amey û te bi xwe jî çar emeliyatê cîrahê ji min re çêkirin. Ez jî niha dikê ewel emeliyê elemiyê ji te re çêbikim doktor. Zanî. Em kê heyfa xwe nînin. Ser em dixwazin Selametiya te çekî mamoste, selametiya te û û û hemû nexweşê me ew ê ku ku bûne beşek yanî beşekî sereke ne ji jiyana me yanî bi rastî em selametiyê ji wa re jî dixwazin di riya programa te re ji te û hemûya re. Sağlık xweş doktor ser yanî em dîsa govîd û ew kesên nexweşî muzmin vê re hene wekî şekir, dil, seratan yanî evana divê zor maribin ku bi korona bikevin. Ev tu çi dibêjî vê deverê de? Neku neku gelek muaredin pê bikevin bes ku pê dikevin muaredin bêhtir pê biêşin yanî ji ji nexweşekî ku tu mişkilê wî nebin yanî ji wî nexweşî bêhtir ev ê nexweşê ev ê dirêjxayên yanî ev ê muzmin wek em ji wan re dibêjin hinek laşê wa hinek endamê laşê wa yanî taban in muqawema wa ji veyrûs re ji hemû nexweşiya re jî bi rastî wê kêmtir bê divê ew bêtir haş xwe hebin û pê nekevin yanî. Doktor em niha Saeta te xweş bê. Hemû xelkê me re û wa dengê wa te li saeta xwe jî dimêzênê dengê teqîna û fetaşa wa bilind dibe. Bi te re ketine bi te re ketine sala 21 pîroz bê li te û li heme temaşevanê vê hêjiya spas dikim ser beşdariya te hêvîne Spas ji we re spas ji we re û sala we û beşdaran û temaşevanan hemû pîroz bê. Zor spas, saet xweş bê. Xwedê we re bê. Temaşevanê hêjiya bi rastî em gihîştine dawiya bernama xwe li hêviya mamoste Ebdulbaqî bavê manî tu bi xêr hatî em li Hewlêrê li Başûrî Kurdistanê azad em ketine sala nû sersala we pîroz bê û heme miletê me yî Kurd û Kurdistanê pîroz bê û tu bi xêr hatî û ez xatirê xwe ji we dixwazim. Tu sax mamoste, sersala te jî pîroz be hîn cem deqak di domanin hîn weko bêjin fitaşe dest pê nekirinin ana belkî gelek deng were wê çaxê bibûrînin. Baş e Silêman bi dimê vanê bes Ez dixwazim bes gotinekê bikim bernama me siba yanî heleqake taybet e hêviya me bin saet 9 bi tewqîtê Ewropa 11 Hewlêrê û 7 û 10 Qamişlo û dîsa heme rojê we xweşî bin sersala we pîroz be. Sersala te pîroz be oxir be. Temaşevanên hêja dora me hat wek dibêjin û mêvanên min bi rastî ez lêborîne ji wa dixwazim ji war gotibû saet niha îro va bû saet dehe. Gelekî lêborîne ji wa dixwazim ez ê yeko yeko derbas kim û ez ê bi dilgermî ez ê we hembêz bikim. Mamoste Mistefa Cim'a tu bi xêr hatî û gelek lêborîne ji te dixwazim. Xêra Xwedê li te be, spas kak Ebdulbaqî. Waye, jiyan waye, dunya waye, hinek heqê hineka dixwin. Derbas bû. Doktor Salah tu jî bi xêr hatî bibûrî beşdar gotibû saet 9 va bû saet 10. Xemnak sozê Kurdanên sozê Kurdê gol Ewropa xurî. Serçav, serçav, memnûnim bira, xêr û selamet, fermo. Belê mamoste Ebdulxenî tu jî bi xêr hatî tu London hîkî saetekê li paş me ya li pêş me yî? Pirsa cem çi Xêra Xwedê li te be, êvara bi xêr be, înşallah bi xêr û xweşî bin. Gelek silav û rêz ji te re û ji mêvana ji hemû mêvanê me yî delal re û her wiha ji temaşevanê me yî hêjan re. Tisa bi Ebdulxenî. Ebdulxenî jî kadirkî me yî Peyv TV ye û programek wî heye her çarşem xelekekê di warê teknolojiya û dîjîtal pêşkêş dike. Em ê em ê ji cem mamoste Mustafa Cuma em ê dest pê bikin siyasetmedarê me yî hêja. Mamostayê hêja em ê em ê tiştekî ji hev re bêjin. Li Ewropa yanî ew çi hêvî heye karibe yek tiştekî qezencekê ji 2021 ji bo miletê xwe li hundirê welat pêk bîne. Tu sînaryo wilo li ber çavê te hene tiştekî wilo yek kari bike xizmeta miletê xwe bike tiştekî heye? Kerem bik. Belê. Sersala te û temaşevan û dost û bira û gelê Kurd û cîhanê hemû pîroz dikim. Kak Abdulbaqî dizanî hinekî li cem min tişt li hev girêdayî ne yanî ekîd divê em bisekinin li ser tiştê ku îro tê xwestin ji bo gelê Kurd bîtir ji Ewropiyan ji Emrîkan taybet ji her du aliya bîtir tê xwestin. Ji ber ku sala bûrî sala çavsoriya dijmina bû li ser Kurda, gelek deverê Kurdî hatê dagirkirin, êş û zilm û zor bi serê Kurda ve hatibû. Kurd îro li Efrîn û li serê Kanê û li Girê Spî yanî binpêk dibin, zulm li wan dibe, malê wan çûye, xerabûn serê wan re tê, çola ketine. Yanî mixabin ku ev dewletên ku Kurd tevlî wan in, çend çar dewletê ku Kurd tevlî wan hene. Yanî dihat xwestin di vî zemenê ku îro teknolojiya pêş ketê, alem devda tê girêdan, çi tiştekî veşirtî nemaye, çi fişekek li cîkî li teqê tê naskirin. Mixabin ino ev dewleta ro jî îro nikarin li ber gelê Kurd bisekinin, bêjin mafê we heye, heqê we ye, fermo em û we bira ne, em ê bi hev re vê welatî çareser bikin, konfederaliya çêbikin. Lê mixabin tiştekî wilo li aqilê kesî ji wan nîne. Ji bo wilo ez dibêjim tiştê ku îro tê xwestin di sala nuh de wek ku ez tê digim em bangê dikin Netewên Yekgirtî, dewletên bihêz, dewletên hevpeymana ku îro li Rojav yanî li herêma navîn hemû hene lê bîtir ji bo wed'ê Kurdistan û Sûriyê û Iraqe ez dibêjim yanî em ji wa dixwazin, ji dewletê Ewropî dixwazin taybet yanî Yeketiya Ewropî û Amerîka bi hevdû re piştgiriyakî baş di sala nuh de ji bo Kurd bidin xuyakirin li ber mafê Kurd bi rengekî ne wek berê, bi rengekî ku ino ev jî gelê Kurd gelekî di tarîxa, di mîjûya kevin de, dîroka kevin de miletê tewrî esîl e. Wextê Kurd li vî li vî erdî hebûne, li vî welatî hebûne ne Ereb hên, ne Tirk hên, ne Faris hên, ne kesî dîn heye. Çar olên esasî li nav vî nava Kurdan hatê çêkirin. Miletekî gewre ye, miletekî ku gelekî jî îro zilm lê dibe. Em temenê hinek xelatên dîrokî didin belkî Ewropiyan ji bo têkçûna wan li ber Selaheddîn helwestekî xelat girtin berdewam e heya rojî îro. Ez bawer im gerek îca kêm bûbe, gerek yanî temenê xelatê xwe îro bidin ku Kurdistan parçe kirin, wana parçe kirê, ne min û te kirê, wana parçe kirê, wana hiştê em bindest bimînin. Ez bi hêvî me ku helwestekî siyasî no ji aliyê navnetewî, ji aliyê yanî yegertiya yanî Umel Mutehide wan helwestek nû hebe ku wez'ê Kurd li ber çav be, çareserîk jê re bê xuyakirin. Ji aliyê wan ve proje hebe pêşkêş bikin çilo ev problema Kurdî, ev muşkila Kurdî, ev yanî wez'ê Kurd ku îro roj bi roj tê êşandin zulm lê dibe, yanî cîranê me destikên wê hene, edewatê wê hene, wê dijê Başûr bişixulînin, dijê Rojava bişixulînin, danûstandin, diyaloga Kurdî dîsa hate rawestandin, yanî rêkeftina Şengalê bi serî nabe, pêwendî nabe lê Hewlêr û Bexdadê bi serî nabin, yanî tiştekî gelek gelekî xelet bi heqê Kurd heye, yanî ez bawer im bîtir Ewropî û Emrîkî berpirs in li ber vê meselê û dibe ev mesele çareser bibe bi rengekî baş, gelê Kurd jî wek her gelekî dîn xwedan xwedan mafê xwe be, çarenûsa xwe bi destê xwe bike, mafê xwe bi destê xwe yanî têxe destê xwe, yanî dikaribe dewleta xwe çêbike, yanî çê nabe ev gelê hanê tenê ev miletê Kurd bindest bibîne, miletê tewrî mezin parçe û zulm bi heqê wî nadabe. Hêviya me ev e bi rastî Kak Ebdulbaqî projeyekî nuh bi rastî aqilekî nuh danûstandinekî dîplomasî baş alê Kurda va. Lê dibê derî vekirî bê ji alî Yeketiya Ewropî û ji Emerîkana bi taybetî ji ve her du aliyan ku xwe bidin xuyakirin, xwedanlixê hinkî bi Kurdan re li vê pirsa halê bikin ku bê çareserkirin û spasiya te û beşdar û kesên îro li me gudarî dike û miletê Kurd hemû dikim. Spas gelekî mamoste Mistefa. Li gel min bimîn mamoste Mistefa du kesê hêja dîsa ew jî hevalê me bi mer beşdar bibin. Helbestvanê me Ebdilxan Dildarî ji Hewlêra Rengîn. Tu bi xêr hatî. Êvar baş, şeva we xweş bê. Sersala sersala 2021 li we teva pîroz bê. Her wekî dî jî xwişka Delal Guhar Memo helbestvana me yî hêja çalakvan tu jî bi xêr hatî. Êvar xêr gelek spas. Silav û rêz bo cenabê we. Tu li ku dimîne xwişka Guhar? Ez li Almanya dijim. Ez xelkê Ermenistanê me ji bajarê Êrîvanê lê ev demeke dirêj e li Almanya dijim. Belê her bijî her bijî. Bugün Kes Abdulbaqi ez ê li te vegerim bes telefon tê bikim ez ê vegerim. Fermo fermo serçava mamosta Mustafa. Baş e baş e em bi hev re nên em yana mesajê bidin kî ji we Doktor Salah ji mêj ji feqîro derbas dibû derdiket me jêr got digel got hevalê min û li Oslo jî dimîne. Doktor ka mesaja te ji bo serê sala nû û salên çûyî sala çûyî tu çi karibêje çi nûçeyên derbarê Efrîna birîndar li cem te henin? Fermo. Şev baş, sersala we pîroz bê, bi taybet sersala xelkê me Kurdistanê ji ber ku ketine sala nuh. Sereke sersala pêşmerga û ew ê li ser sengera pîroz dikim. Kesêt birîndar, kesêt temen dane. Hîvya Xwedê ku ev sal saleke xweş bê lê te dît ême wekû Kurd em û qehrê û êşê û derda em heval in yanî em di dîrîk vê dîroka dirêj de em bûne wekû heval. Erê em ji hevdu hez nakin em û qehra û derda. Lê mixabin yanê qedera me û qehra û derda yek e, ez ji Xwedê dixwazim, ji Xwedê mezin ew Xwedê me Kurda ku 2021 a ew têkliyê ku qehra û derda û êşa me bîne Kurda wê êşekna carê em ji hev bivebin û em jî mîna xelkê kanibin bi zimanê xwe azad bin, bi ola xwe azad bin, bi fîkrê xwe azad bin, ramanê xwe. Em jî karibin ku ciyê xwe li bin vê rojê mîna vê alemê û ez bawer dikim ku taqatê di Kurda zor bilind hene, em dibînin pir taqat hene, îxtîraat jî pir bi navê Kurda hene lê mixabin bi navê dewletên din hatine ew kirin. Hêvî me Hêviya sereke din ez bi hêvî me ku em zanibin bi xelkê re biaxivin. Mixabin em Kurd ta an em tim ji hev re diaxivin. Yanê em heta niha negihîştine ku em bi xelkê re biaxivin. Ka yanê erfarîngê me, xibreto me tine ku ev zimanê alemî, ev dewlet, ev siyaset çi dixwazin û me çi pêlan dînayî û me çi xelatî kirine û em çi rast dikin, me çend gav pêş de dane. Em her carê li gel hevdu diaxifin, çendî ragihandinê di me çêbin, çendî partiyê di me çêbin, ez û te û Şevor tiştek em xerîjê vê partiyan e. Yanê hedefê me ne em biçin û me xelkê ji derve bihaniya zêdetir em ji hevdi bidizin yanê partiyê di hevdi zeîf bikin. Fehîviya min ji Xwedê ku vê salê em zanibin bi zimanê alemî biaxivin, wekî min gotî jî em wekû Yekîtiyê Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ana tespît dibe ev gava Peyv TV gava duyem e tespît dibe ku em gavin telîî gavin pêşda bi aqil ew dikin. Hîviya min ku em vê jarê kanibin govekê esasî li gel siyaseta Brîtanî pêk bînin ku pir pirs hene em karibin bigihînin çawa. Em bingehîkê dînin ji vir hoda ve em êş û azarê miletî Kurd kêm bikin. Yanê bes e heta niha em dibînin xwînê me ji giya erzantir e. Em ji giya pirtir xwînê didin û ji giya hindiktir qazancê di wextê qazancê de jî em her tine ne. Mixabin ev jî dikeve sikra tedîtî her deverekê Kurdî mixabin yanê çi partî dibe, çi sazî dibe, çi ragihandin dibe, çi yanê heta niha ew xibret li gel me çêbî kesê pêşeng, kesê xwedî mêjî giran, kesê di bi rastî mirov pêş xînin, ewano bi dûr dixin, kesê di nezan tînin ji bo ku bes bibin bijî. Yani ez dê nuqtak biçûk naxwazim dengê wextê pir bibin ji ber ku sersal e. Yani ez şeş sala li Kurdistanê bûm û mîna ew digotin yekemîn doktor bûm. Yani digotin yekemîn doktor her halê çetin bo min ew dikirin. Şeş sala şehadê min tedîl nekirin li Nêrwêj min yek jarî xizmetek Nêrwêj nekirî min yek jarî tîpê wan ê topane min layngirîn wan nekirî di çar meha de şehadê min tedîl bû. Fe ez hêvî me vir û hada ve ev salê 2021 em yek zanibin bi alemê re deng kin, duyem qedrê zanebînê xwe û xelkê me yê pêşinde û xelkê ku xwedî taqat em wan ber ve ciyê rast bînin ku em kanibin mîna xelkê pêş kevin. Sersala we gişo pîroz bê, hîviya Xwedê rojên xweş. Gelekî spas Doktor Selah. Ez dixwazim eger dema te hebe bi mir bimî paş pirsek min ji te heye piştî ku ez herim cem hevalê dîtir. Ez dixwazim mesaja mamosta Abdulxenî Leylê ji bo şeva sersalê ez bibihîzim. Her wekî dî jî programa wî 2021 ka wê bê guhertin an jî wê wilo bi vî rengî berdewam bike. Mamosta Abdulxenî gotin ya te yê, fermo. Êvar baş, silav û rêz ji te re û ji hemû temaşevanê hêja re li dora dinyê. Ez kêfxweş im giz îro bi we re bim û ez kêfxweş im di vê programa me jî a ku em pêşkêş dikin her rojê çarşema saet 6 tewqîta London û saet 7 tewqîta Berlîn û Ewropa. Her çarşem em bi we re ne. İnşallah ez hêvîdar im em ê bi we re berdewam bikin vê programa hanê. Û em ê bihewlîn qedr imkanê xwe wilo piçkî heseb min ê bê çi gelkî lazim ê ji temaşevana re jî bes em ê piçkî derbaxin tiştên wilo texesusî bêtir û tiştên piçkî fêdeyê wana wê yanî em jêr dibê di IT çi fêdeyê wê na hene dinya tu dî gelekî ana yanî derbas dibe ev IT information technology yanî derbas dibe jiyana me bi terîqa gelkî xurt yanî. Fe yanî nêta em heye gim rona ser social media biştaxilin, rona em ser shopping biştaxilin, online shopping û nêta me heye bi rokê em ser çawa ji xwe re ji xwe re şixula li ser bibînin. Gelek kar pê dibin ana, gelek pê dibin zengîn û pê dibin yanî kar û şixula ji xwe re pê dikin riya platformêk hene vêk shopping çê dikin û rok me heye em ê ser qal bikin çilo tê ji xwe scholarship bibîne û tê cemaata bisecilîne û em ê qal bikin rokê di roja belkî ji bo ev xwendina online û distance learning a ji dûr ve û ev tetbîqatên me yê Google ana ev ê bîdayî ana wana dişixulin belkî jinkî wana jî berdewam bikim lê ew Excel û Google Sheet û Google Docs û presentation ew jî belkî fêde bin ez ê wana jî yanî evana ana bala em de heta ve şeş mehê bê û wekî dê em ez gelkî hêvîdar im ki wek bê feedback ki mulahezatê temaşevana ji me re bê û me karê xwe hêdî hêdî pêr bitewirînin. Li gor li gor daxwazê miletê me û li gor tiştê em em pê dixwestin ki lazim ji wan re yanî. Ev wilo plana me yê a wilo sivik yanî a bi wilo bi hesanî. Û lêno em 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 tim dibêjin lêno em bi milet kîr diştaxilin mustewayatê wan a yê mearîfî û mustewayê wan a yê ilmî û seqafî gelkî bi rastî muxtelif e. Ji bo wilo jî yanî em dikevin heyretê de Carna bê em her wilo em ji nizm herênê, em ji nêvî herênê, em bilind herênê. Carna jî wilo. Yani gelek mulaheza ji me tên. Em karê xwe pêr pêr piçkî didewirînin. Em dibêjin em ê gor em ê her roj hinkî meselen wek 10 15 sedî ji ê gelkî mubtedîîn re bên û dor 60 70 hebî ji 20 sedî yanî ji ê wilo mutewesit be û me carna jê her roj jî tişna muteqedim jî ji bo temaşevanê me yê piçkî mistewa wan bilind be. Ev programa me yê birayê Ebdbaqî û em cahiz in ji texyîrê re jî yanî lazim be ey texyîr ew direction em amade ne. Gelekî spas. Peyama te ya gotina dawî û dikare wê çaxê tu herî cem zarokê xwe. Wala gotina dawî derî serê salê û ana mêvan jî gelekî ser siyasetê diştaxiliyên û ser gelek êş û kul û derda. Fewilo hat bîra me li gundê me gundê me jir digo ber ku Leylê nêzîkî Qamişlê 20 kîlometre nêzîkî Agulê û Girbawiyê. Îca ez şeş heft sala li wir li gund em zarokiya xwe me li wir qedan dûra em hatin bajêr û dûra îca hat bîra me wilo çerê serê salê çawa çêdikirin. Û gelek çîrokê wilo germ û xweş hîn di zakira me de ne. Min dixwest giz wilo ez çîrok na ji wana wilo nikten ji wana ji wer bêjim heger derfet hebe yanî. Ha wala kerem bike xweş be sersalê. Gelek ji damezevana belkî nas dikin jî ana xwedê ez kitêbkê wilo ez hazir dikim ser ser wa çîrokê ki mer çêdibûn zarokiya me. Îca ana gelek dost û hevalê dijî gotin te dî serê salê qirdik çêdikirin. Hevalê me bûn carna jê ji wana gelek cara me nas dikir fe wilo wek taniyê tanî tanî wecê xwe dan û çek yani tenekur çêdikirin wek şixlê yani hecînik neqeba Halloween a gil Ewropa heye û ew tiqosê me yê ê Kurdî ê gelkî kevn ê berî belkî 4-5 hezar sal in yani. Fe wextê dihat qirdik malê wî mero jî xwarin çêkirinin û fêkî wilo roja sersalê yani rojek pîroz e. Fedhat û diraqisî û xwe li erdê dixistin û cencele çêdikir cana wek ceres meres pê re bûn û digot teban digot digot serê salê binê salê xwedê kurikî bide kebaniya malê vî şiklê hanê û çîrok mirokê wilo digot. Delûden, delûden. Gundê me wek hemû gundê Kurda, wek hemû gundê belkî dinyê jî didî şexsiyatên tarîxî wilo kem tê dihene. Şexsiyat hebû gelekî mumeyyiz bû û ejir ku Xalê Elî. Îca wema edrake me Xalê Elî Xalê Kalkêm bû, Kalkêm jî muxtarê gund bû. Û Xalê Elî dirêj bû, mezin bû. Hîn wextê ez tûjî bûm ê micarê ji min werê wilo min digot min digot Xwedê hingî digot Xwedê Xwedê û qala cinna dikirin û qala efarîda dikirin digot Xwedê hebe Xwedê wê wek Xalê Elî mezin bû. Wilo dirêj û tişkî wilo hingî mezin bû. Dengê îna tim bilind bû. Dilê wî gelekî paqij bû. Ez giyamê de kêfa îna gelekî ji min re dihat û wek zarokê xwe ez dihesibandin. Ez giyam ser rehma Xwedê lê be. Îca Xalê Elî tim opposition bû. Kêfa îna ji muarada re dihat. Ez jê re gota çi aks lê dixist. Kêfa îna wilo dihat bê na û deng çêbû û dengê îna wilo adrenalîna îna dengê îna gelekî bilind dibû. Û tişt dilê wî tune bû piştî sê deqa xwe dadiket tefiya û dibû normal û wilo çî. Ew xwe ew şexsiya gelkî di zor ba ew riwayeta Kazantezakî ew zor ba nefsa subhanallah wek nefsa wek karaktera hanî. Belkî li hemû gunda hebe. Çîrokek çîrokê wî na gelek çîrokê wî na hene. Min gelek min hinek ji wana kirin wek kitêbkê. İnşallah wê derkeve. İca ez bes hûn aciz nebin bes ez ê hûn dûra wê bikenin. Wê deqakê du deqa bixwe Payîzê tedî xelkê xaniyê xwe diqulab digo qulpandina xaniya. Tedî xanî ax bûn, pûş datanîn û ax datanîn û ka datanîn wilo tebeqat çêdikirin û ca zanebûn jê re lazim bû digo qulpandina xaniya berî payîzê berî sersalê xelkê xanî diqulab di. Îca cîrana gundiya alî alîkariya hevdû dikir. Roja dora kê baya gundiya gişa alî wana dikir. Û ka tanîn û pûş tanîn û em milhê bi sêgulîk tanîn pê çêdikirin cehinik hebûn, xebîr bûn, zanebûn, çêkirin hebûn, nizanîbûn. Xalê Elî xebîrê vê meseleyê bû. Kes wek wîna nizane vêna çêkir, xaniya bixulkî. Apkî me jî heye rehma Xwedê lê dibe dibe xelefê Leylê ew jî zirz bû û carê hîn ji wisa carê Iraq vedixwar û carê tiving derdixist digot nahêl me ewr herik gundê di bela baranê li vir bîne Xwedê yanî wilo tiqosê wî nayê xas hebû. Tiving berda ewra digot nahêlim her tiltêr û egûlê. Ewrê ewrê ezman e yani. Erê ewr wextêk dihat baran digot baran divê ber kobê berî here ca tiving berda Xwedê. Wilo yekî çû cem dora dora wî nabû dora apê me xelef bû ê xaniyê xwe biqulpîne. Rabû jê got hazir kirin û mal anîn û mewad giş anîn hazir kirin got wala kî me'limê vê meselê got xalê Elî. Xalê Elî kes jê pê ve rabû çû li deriyê naxist mala mala me jî bilind bû mala xalê Elî piçikî wilo nizm bû. Çû li deriyê naxist got got xalê Elî wala ez hatim cem te xidmet kê û libê Got Xwedê em mal me anînin û hazir bûn îro û tûş anîn û hemû tişt û em ê xanî xwe biqulpînin û tu zanî tu yanî profesyonalê vê meseleyê te ji kerema te tu bê bes hema wilo îşrafê ser mala bik û bela yanî xaniyê me çêkin hazirin giş li bendê te ne. Xalê Elî jî wilo lê nerî îmane kêfa îna jî muarada yî çê nabe erêlo yanî Xelef erê wallah ez rêz xebîrê vê meseleyê bes Xwedê de bela mîn rok dilo ya xî got çê nabe yani giş halim giş hazir û mewad giş çê nabe got Xwedê îro ez mezacam tune I am not on mode îro. Çilo dibêjin û ê evê han jî xalê me xilef jî apê me êk jêr digot na carê wat kuşt. Yani wilo bû zemanê. Kuro çilo tu wilo ji min dibêjî? Go xelef Xwedê ez îro nayê. Ez nayê. Mizaca min îro tune yî. Xelef wilo lê nerî ya ya çi kirî nivîne. Ez axim im vî şiklê han ew xwe keva gelekî ji hev dûr hat jî. Rabû derî got terq li erdê xist derî derî na wilo çikenan derî lê xist got tu nayê neyê tu mişkile tune. Û rabû çû felsefê di vir de dilîzê îca û wextê ez xelas kim çîrokê. Raş me li hêbê û derket ser xanî. Ev apê me yê xelek. Şaşka îna jî wilo çîk bû û ca pûş çilo dikir xera dikir wilo xera dikir. Hewlo pûş elbeta çêk xera dikir. Lê nû zanîbû ku kuleke keyî şibaka ji tûş gihê mala xalê Elî de wê ser xalî binere. Zanîbû ku lê binere. Zanîbû ku lê dinere. Bi dizî lê dinere. Ma ne xalê Elî mişkilak çêkiriye, nefsiyen, psikolojiyen çê nabik ne tabiîn yani. Di kulekê rê bîna jî xelek jî diçû hewlo dikir, hewlo dikir. Ca xalê Elî lê nerî carkê panê kirê. Gokiro xelek tişî dike. Yaxê qulpandin newlo yê. Go îşe deşe tune. İşe deşe tune. Mala min e, tu nayê ez ez anî bêje çilo. Go kurora qulpandin newlo yaxê. Go îşe deşe tune. Û ca belê hewlo dikir û pûş li ber dikir. Xalê Elî nehemilan rabû dawa xwe girê da û baz da çû. Go de dakem dakem. Dakem tu nizanin xaliya qulpîne. Ez zanim bê çilo çê. Apê me xelef daket rûnê rûnişt xwe ser kursî qalûna xwe vê xist çara xwe vedixwar. Û xalê Elî jî raştû milê bê digo aqilpandin wilo ye ha. Aqilpandin wilo ye. Yani ew gitan kar xeyo subhanallah subhanallah ama rahma Xwedê li gişa be. Digo qulpandin wilo ye ha. Erê wala ya çiroka çiroka xweş heye wallahi belkî bi dirêj kir binê qusura me efû bike. Çîroka te xweş bû bi mîn xweşiyê de dikare here berî spas gelekî tişka dirê me yani karin kî te têxin backstage. Gelekî silav û rêz mêvanê neh gihatin jî xweşka me Gulê yê û birayê me Doktor Salah û birayê me Ebdilxan û silav û rêz ji we kiştikar bimîn xêr û xweşiyê inşallah. Belê, spas gelkî Ebdilxenî. Xwişka Guhar em ê werin cem te em li Ebdilxan mûn dikin ew yê me ye. Ser çava. Wela ez kêfxweş bûm lê ma ew zaroktiya min anî bîra min. Welatê we li welatê we çawa sersal dikirin? Dikarê tu behsa hinekî tradîsyonê welatê xwe ji me re bike? Dema sersalê û çi gotinên kurdî wê demê dihat gotin? Wela gotinê wî hevek wek Kurdê me Ermenistanê bû. Me jî me digot cejna Noel û me jî em zarok bûn me jî serçavê xwe tanî dikir, me çente digirt û cînarê me li bajarê Êrêvanê Kurd kêm bûn. Piranî gunda bûn û mala kalkê min dora wan malbatên Kurd hebûn. Em diçûn mala kalkê xwe û min tev zarokê mamê xwe, me dikê xwe, me serçavê xwe me jî satanî dikir, me cilê çi bêjim ne normal me xwe çê dikir. Em diçûn. Em mal mal digeriyan me re şekir didan me digot del û den del stran hebû bo wê roj neka ew stran nayê bîra min bes eynî wisa bû me strana digot me diçû me mal mal malê Kurdan ne malê Ermeniya me re şekir didan me re qeysî didan me top dikir paşê dawiya rojî malbat strana digotin cînar Dihatin û bi hev re govend digirtin, strana digotin. Em zarok jî bi wan çi me re diyar kiribû, me jî şa dibû. Mesela malbat hewce wan tiştan nîbû bes em zarok şa dibûn ku gudarî didin, me re tiştê şîrîn didin û xweş derbas dibû sersele. Lê sed mixabin neka piştî hilşandina Sovyetê berê Kurdê me deroder bûne. Lê şikir mala Xwedê neka me komelekî navnetewî yê Kurdên Sovyetê berê ava kirine. Ez bi xwe jî berpirsyara wî komele li Elmanya me. Neka şikir em haj hev hene, em me dest pê kiriye karê baş dîsa dikin. Ew Ew dûya Radyoyê Êrîvanê min ê bigota dîsa berdewam e, dîsa em Kurdê Sovyetê barê berê kar dikin û ez ji navê hemî Kurdê me Sovyetê berê sersala Kurd û Kurdistan pîroz dikim. Bira sala 2021 bibe sala serkeftina me. Taybetî sala yekrêzî û yekîtiya me lema ev kêmasiya nav me îro milet tev li hev bûye, yekrêzî nîne nav me. Îro bin her bin ol, bin partî, bin navên rêbera miletê me tev li hev bûye sed mixabin. Û îro rewşa miletê me jî taybetî yê Rojava pir xirab e. Hezaran min ê bigota milyona Kurdên me kampa de dijîn. Ez bo wana hemî taybetî bo wana xweşiya wana dixwazim. Erê xweşiya hemî Kurd û Kurdistan bes taybetî Kurdên me Rojava û Kurdên me kampa li Başûrê. Bira sala 2021 sala serxwebûna Başûr be. Sala serkeftina Rojava ez nizanim çima hîvîdar im Rojava jî ava be û ew şaşiyên sala 2020 çêbûn nav miletê me naxwazim navê wan yek bi yek bêjim hûn bi xwe jî zanin nav miletê me çiqas şaşî çêbû bira ew sal ew şaşî hew dubare be hew nav miletê me wan tişta be bira sala 2021 Sala serkeftina miletê me be û eger dema min heye min helbestekî amade kiriye lê ma Berî helbestê guhar, wa guhar, berî helbestê. Min bihîstibû ku bavê te li Radyoya Yerîvanê îş dikir. Ew wek dengbêj îş dikir çi? Dikare Erê, bavê min, bavê min li Radyoya Êrîvanê dengbêjekî navûdeng bû û ji hemî dengbêja herî zêde Bavê min strana gotiye navê Reşîdê Baso û ew bi xwe piranî stranê xwe nivîsiye. Wî nav milet ne tenê nav Kurdê me Ermenistanê, navê wî nav klasîkê Kurdî wek dengbêjek namê nemir heye û ew Pir kurdperwer bû. Ew wek hoste jî nas bû nav milet lê me îro gelek dengbêj hene ku bavê min wek mamosteyên xwe nas in û nav milet bele dikin û bavê min xêncî stran bêje nêzîkî hilbet 600 700 strana jî tomar kiriye ji gunda ji mezina tomar kiriye daye radyo karmendên radyo tomar kirine weşandine lê sed mixabin bo keda bavê min navê bavê min ser van pirtûkan nekirine lê bo bavê min ew ne girîng bû bo wî girîng bû stranên stranên resa bê parastin bû bê xekirin û û tim tim ew Şîretê wî her dengbêja mêvan eger dihatin tim digotin, Borca we herî mezin ne ku strangotin e, parastina stranê me kevnar û resen e. Dibê ewan stranên resa bên berdewamkirin û şikir ez divînim. Erê hinek dengbêjên me rengên stranên resa digorin. Rengên erebî tînin ser, rengên tirkî, rengên eceba tînin ser. Lê ez wek keça dengbêja nemir ez hîvî we dikim dengbêjên me hêja ew stranên resa bi orîgînaliya xwe xaykin. Ne hewce ye rengên erebî, tirkî yan farisî ser de bînin. Û ew radyo, ew radyo perest îro jî bira bê perestin ewan stranên resa û wek ew radyo wê demê bo hemî Kurd û Kurdistan wek wek hêlînek bû, wek hêvî û bawerî bela bela dikir nav milet. Mesela strana Eslîka Qadir, Welatê me Kurdistan ew stran wek lêgên hêvî û bawerî nav miletê me xey dikir û min ê bixwesta ew hêvî û bawerî îro jî nav miletê me bê xeykirin, em ê serkeftî bin. Ez bawer im. Xwişka xwişka Guhar pirsek me heye. Ew stranê bavê te yê herî gelek mezin tiştekî ji stranê wî nayê bîra te tu nikare nekî stranekî stranê wî bêje. Biborin ew deng min re tune Xwedê ew deng min re nedaye. Bes ez zanim wekî nav miletê me pir hizkirî bû felek peye û yekê jî gelek stran bes ew ew stran taybetî hizkirî bû lema rojê şemî Radyoyê Êrêvanê bi daxwazên hemî Kurda Kurdên Kurdistanê jî strana bela dikirin û taybetî strana felek gelek dixist milet. Ez nizam mesela bo min ke stranên mayîn in. Felek tu karî hinekî jê bêjî. Biborin nikarim ser mixabin ser. Bixwî bi xêra xwe helbesta xwe ji me bixwî. Serçavin. Min ev min ev helbest hilbijarte lema îro pirsgirêka zimanê kurdî heye taybetî li Bakur. Min ê bigota hevekî kurdê me Rojava jî ez tev pineberên kurdê me kar dikim. Ez bi xwe endezyar im lê wisa çêbû deh sal e li Elmanya karê welger dikim, karê tercüman û tev pinebera kar dikim û ez divînim Kurdê me Bakur ew eşkere ye gelek zimanê Tirkî tînin ser ziman. Bes ev salê dawî Kurdê me Rojava jî tên û malbatê wan na zimanê Erebî ye û ez şermezer dikim. Ez şermezer dikim lema zimane wekî me xay kiriye, zimane wekî kurdbûna me berdewam kiriye û min ê bixwesta Malbatê me cêkî taybetî bidin bo parastina zimanê me. Erê her tiştê me min ê bigute. Çenda me bê parastin bes taybetî zimanê me gere bê parastin lê ma bi ziman em îro hene. Bi ziman em zindî mane. Û lema min ev helbesta xwe amade kiriye û diyar dikim temaşevanê me û we wisa. Fermo, fermo. Zimanê me şîrîn, em hê zindî ne. Bi hebûna te ve em zindî mane. Ne zulm, ne koçberî, ne enfala, êşa xava me ne helandine. Zimanê me em bi te ve hê hene. Dewlemendiya te ve serbilind, çenda xwe de asta baş de ne. Çimkî hebûna te pir kevnadar e. Em bi dewlet bûn, lê hebû ziman. Em ne şikestî ne û em zindî mane. Êş û azarên me ser ziman mane. Nivî stranên me de hunandine. Zimanê me em bi te ve dijîn, hene. Bi te ve jiyan bi kurdî berdewam e. Kurdiya me rasteqîn wê tim hebe. Ev zimanê me weke şîrê dê helal e. Her çendîn jî em bê dewlet bûne, zimanê me şîrîn te per daye me. Em teva firyane nav hêvî me ne, hêlîna xwe jî bi teva germ kirine. Spas. Spas gelekî xwişka delal Guhar Memo ser helbesta te. Spas bo hestê te û nivê te. Û sersala te pîroz be û gelek erkê xwe bi beşdarbûna te. Gelek spas bira sersala hemî Kurd û Kurdistan pîroz be, xweşiya hemî miletê me be û serkeftî bin. Serkeftî be war be. Abdulxan Dildarî ka Dildarî ka em ê dengê te vekin, dengê xwe vek. Bela vê Efrînî dengê te bibihîze Mamoste Doktor Salah Hedda. Doktor Salah em hev dinasin, em baş hev dinasin. Ew ne xelkê hev yê Hewlêrê ne? Em demekî cîranê hev bîn belê. Bijî wala saet xweş. Bi rastî tiştê ku dilê me îro ma hevalê me dengbêjê hêja Hejar Elanî di sê cara derbas bû me jêr gotibû saet dor niha ji mixabin sozê me nizanim hinkî programê me li bûngê ev ket mêvan gelek hatin hinek derengî hatin di sê cara derbas bû cara çara ku ez nema têm mêvîdar in ku dilê xwe negirtibe wane derfet heye heger keke Hejar Elanî dengê me dike bela bê û wilo dengê xwe berde heta em karin saeteke jî pêr bimînin. Em hêvîdar in ku erê wela heger Evdilxan dostaniya te pêr hebe tu karibe piştî got xelas kiriye telefонê vek û karibe derbas be. De baş e Evdilxan em ê pirsa ji te bikin ez benî te hevalkê ezîz e û helbestê te jî xweş in. Tu dixwazî berî xwendina helbestê tu dixwaze peyamekê bide an jî tu yekser helbesta xwe bixwîne kerem bik derfet ji te re ye. Mamosta bi rastî birîna me tozekî sar bî lê diktor dîsanê nojen kir rasteqînekî dîrokî ye yanî mixabin Kurdê me wiha ne, rewşa Kurdistanê wiha ye. Ez bi navê xwe û bi navê karmendên Peyv TV û her wiha bi navê mala me ya Resen, Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya, pîrozbahiya sala nû li tevahiya cîhanê dikim û bi hêvî me ku sala 2021 a sala aştî û aramiyê bê, sala azadiya miletê bindest bê û em Kurd taybet. 2014 de Xwezî ew helbesta min jî wek gelek helbesta bêwate ba. Lê mixabin gelek tiştê wê bi kar hatin. Helbesta min bi navê Xewna Biyanî ye. Ez ê ji we re bixwînim. Fermo. Xewna Biyanî. Carek bilez ji xew rabûm. Serî genda ne xuya bûm. Min dîwarê min firotin cerg û laşê min disotin. Bê welatim mame sîwî, bê kes belengaz û rîwî. Min dî pîrek wê bi lestê, car diweste lê bi bestê. Min got pîrê qey te xêr e, çima pora xwe didêre? Pir bi kul kes ser kişandin xem û derdê xwe weşandin. Sed temînî li min bar kir, da me sondê û bê car kir, da min namek çû bi rê ket, pey re arek dil de pê ket. Nama pîrê pir şewat e, lê giring û pir bi wat e. Ka ji wer ez ê bixwînim, bar giran e ji mil deynim. Li Mihabad bêje qadî, Simko digel Şeref Kendî, bêje Qasimlo û Nehrî, here Bakur li ba Cibrî, Şêx Seîd û Şêxê Dêrsim, Seyîd Riza pir bi hêrsim. Li Ararat bêje Ehsan, îro cengel me bi halan. Lutfî Şawîş ger bibînin, tola Seyda jê hêlînin. Here Başûr bilezîne, Mehmûdê Hefîd bibîne. Bê hedarim ez bi qurban, bê hedarim ez bi qurban here bighe gora berzan. Jê re bêje babo rabe, rewşa pîrê pir xerab e. Heseka min hilweşandin, hingî bombe lê teqandin. Bajarokê girê xurma, maye dîlê kul û xema. Amûda bavê Muhammed nalîne ta bighe Samed. Peyre ketine Qamişlokê, peyre ketine Qamişlokê xwîn diherike wekî cokê. Serê kaniyê malwêran e, dirbêsiyê hem talan e, tirbe spî çele axa ew jî sotin bê semaxa. Dêrika Hemko bijar e, lê çi bêjim bê hedar e. Koban û Efrînê dayê, Koban û Efrîne dayê ew jî ketine wê belayê. Li Rojava kêferat e. Pîrê tê de bê felat e. Hingî baş bawer min anî, ev nexewn e min nezanî. Spas. Spas, spas Abdulxan ser vê helbesta tî. Em bêjin netewî helbestek niştimanî tu her bijî. Tu peyamê te ji bo sersala nû 2021 tu hez dikî tiştekî bêje xortekî hevalê me sanê navê Mihemed Şêrîn Gunic ya bo wela ku ez ana komentara wî deynim ser rê Ebdilxan wê hemî rê wî bigire. Ka me çawa bixwînin ha? Serê salê binê salê kebanîkî bûka ez ji dûr ve dixwînim. Kebaniya malê kengî gişta qirdik bîne para derxin û cuzdanê ser salekê pir pîroz kebaniyê te çi doz e gişta qirdik derxîne berf baran û bahoz e waye sersalek nû hat hinek nok şekir û nebat hinek kev kevnekê sala borî ji qirdik re bikin xelat serê salê serê xêrê kebaniya ser birêzê Veşêre perê qirdik parsê bike li devê derê. Melayê Zêlî 2017 Norwêc. Ka bişekin ev helbestvanê hinek ez tiştekî ez ê Ebdilxan tu û doktor li min bibihîzin. Di Gurzek Gul de ev kovara Gurzek Gul e sala dawiya heştê de min û Konê Reş me derdixist li Qamişlo. Îja gotarek îro min lê nerî gotarek ser serê salê tê de heye sê verşûnên sê bi sê renga serê salê hatiye gotin ez ê ji wer bixwînim. Ya yekê dibê serê salê binê salê Xwedê lawkî bide bûka salê. Xwedê bihêle xortê malê pîr bi qurbana serê kalê bijî sa û pisîka malê. Te bihîstî Ebdilxan? Na wallah. Te nebihîst. Na wallah. A di duwa dibêje serê salê binê salê Xwedê bihêle biçûk û mezinê malê. Hat malxiwê malê nehat qeda salê. Qirdik û qirdoş, sîtil û beroş. Mamê reşo direşîne, kebaniyê dest zêrîne, destê xwe bavêj kulînê, behra qirdik vir de bînê. Te ev jî nebihîstî Ebdilxan, te ev jî nebihîstî. Na wallah. Li devera me bi awakî dî. Belê, a dawî bo kekê min Mihemed Şêrîn Guniç bibihîze. Ev gelekî li cem me eger em bêjin li Qamişlo gelekî navdar e. Dibê serê salê binê salê Xwedê kurkî bide kebaniya malê, kebaniyê dest zêrînê, destê xwe bavêje kulînê, para qirdik bihilînê. An bi vir de bînê. Ji ev her sî verşûn yê serê salê bûn min dixwest bixwînim van bixwend. Gelekî spas Ebdilxan ji bo hebûna te. Ez ê pirsekê dawî ji kek Doktor Selah re bikim. Paş li çend vîdeoyê mayîn gelek Mamosta bes berî ez xatirê berî ez berî ez xatira ji me bixwazim ez dixwazim bes namekî bişînim. Kerem bik. Fermo. Ez dixwazim bi rastekî bi rastî namekî bişînim. Kurdê me bixwînin, bixwînin. Dê bi qeyda hatîn girêdan. Belê. Bixwînin. Hûn ê bikarin wa qeyda bişkînin. Hûn ê bikarin ew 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 quflê li ser mejiyê hewe danîn, hûn ê wa qufla jî bişkînin. Belê. Belê Ebdilxan spas bo mesaja te. Nizam interneta min hinekî çû hate nizam. Înterneta te dişî û tê spas mesaja te giya gelekî spas bo te sersala te pîroz be ya te û kevaniya te û zarokê te û xelkê me yê Hewlêrê hûn her bijîn. Min xweşiyê de. Min xweşiyê de. Doktor Salah dengê te girtî berî her şezê dengê te vekim dengê xwe vek. Te tiştek balkêş got ez ê bi îtîbar ez û te li Oslo dimînin ez ê vê pirsê ji te bikim dûra çend vîdeo henin bi rastî xelkê gelek vîdeo ji me şandin yê tescîlî ez ê em ê divê em wa derxin belav bikin an jî wê gelek gazî ji me bê kirin bes pirsek te bala min kişand ji lew me te hişt em ê vê komentara dawî jî bixwînin. Hûn here bin mamoste Xwedê hêz û quwetê we zêde bike silav û rêz sohbeta we pir xweş bû spas gelkî kek Mihemed Şêrîn Gunç. Te got yanî divê em zimanê va beyan va Ewropiya fêr bibin da ku em mesaja xwe bigihînin wan û em karibin em karibin em kêşa xwe ya netewî ji wan re şerove bikin û karibin alîkariya me bikin. Mamoste li vir Merwan Berekat silav û rêz ji bo te û ji bo Efrîna Birîndar gelekî hêja bû mesaja te me lê bihîst her bijî mamoste Berekat. Kek Selah yanî ev ji mêj ve li vir im tu zane gelek cara hevpeyvînên me bi wezareta ji derve çêbûn û her wekî dijî perlemana Nerwîcî çêbûn û bi zimanê wa bi zimanê Nerwîcî Me kêşa xwe ji war digot. Wa ji mer digot temam em vê kêşê dizanin, nas dikin û belkî melûmat, zanyariyê li cem wa zêdî zanyariyê li cem me jî bûn. Ji ber ew gelek şax û paxê wa henin û gelek jêderê wa henin ku va zanyariya ser kêşa kurdî li rojhilata rojavayê Kurdistan bidin ser hev. Yani dema ku em zimanê wa diaxivin û mesaja xwe digihînin wa û ew dibêjin em dizanin û tiştekî nakin. Dêmek bercewendiyên va dewletê mezin henin zêdî ku em bi zimanê wa fêr bibin û em mesaja xwe bigihînin wa. Derînek dî cem te heye tu vê ji me şerove bike an tu çawa kari vê şerove bike? Fermo. Spas kak Navê manî. Niha ev xal eger em dê li ser wê deng kin teqsîrekê û xemsariyeke mezin tê de heye ji yanê ji hemû saziyên me kurdî li Ewropa ji kesayetiyên me evo derfeteka taybet dê bixwaze be ez bawer dikim weko xalekê em ê li ser vê nuxtê bi taybetî ew bikin. Ez bawer dikim Yani ez nuxtekê biçûk bêjim. Ev tu bi xwe dizanê ji evê di kesê di eqelliyatê li vir hene meselen wek Erîtîrî, wek Somalî, wek Yani heta niha wextê ku tîbînîk derdikeve li hundir medresê me wek medresê zimên ser dike bi zimanê Somalî derdikeve, Erîtîrî derdikeve, Erebî derdikeve, Rûsî, Lêtwanî, Polonî bi Kurdî dernakeve. Rixm meselen niha belkî yê ededê dixwe duyemîn pirîn eded Kurd in. Ez vê jî dikim sedem em wekû amilê me zatî yanî min gotiye ême em her carê tim li serî xwe diaxivin, em bi hev re diaxivin. Yanî heta ana me lîskê alemê fehm nekirî ku em ew ê wan herin cem wan û vê nuxtena. Belkî cenabê te û kurê te Xwedê bêlê wekû giştî lêderk di hundir partiyê Arbeit Partî de hindekî yanê bi mecihûdê wê şexsî we karek kirî. Lê ez li temaşe dikim li hemû saziyê Kurdî yê ku li Ewropa teqsîrekî mezin heye. Yanê ta ana heta niha eger faylin hene ez pê deng dikim Ta ana kesî dest pê nekirî yanê jiyan wana wekû tiştekî nû ne. Ew jî ez solekê ez nabim ez ebqerî me bes bi mêjî tu li me re ji xwe re li xelkê temaşe dikî. Em ê wê bêlin bila xelk ji me aciz nebe evro serî salê ye em dê sersalê wan pîroz bikin û jarê çînî di Di ew hevdîtina de hevalê min jî û eşîra min jî û yê ku ji min hez dikin gotî doktor te her carê ji meselê helbestiyê tu direvî siyasetê. Îcar vêja ev roj min gotî ez dê me nekim heta min helbest dînane pîşê xwe min gotî ev ro ez dê pir ber ve siyasetê nerim. Lewra helbestek hazir kirî ana ji me re anî. Hema destpêkê ez dê bi Kurdî bên cejna wekî pîroz bê. Ji gund gund û Kurdistanê, tax û tax û Kurdistanê, bajar bajarê Kurdistanê her kesekî kurdperwer ez dest û çavê di wan gişa maçî dikim. Silavek pir bi êş ji dilî me gîb êş e yanê bi taybet bo xelkê me Efrînê yê ku bi rastî li dervayî hesabatê pir ku derketin. Lewra ez çavê di wan gişa maçî dikim ew kesê ku kurdperwer û bi li ser êşa xwe mayî bi zeytûnê xwe girtî û li derê li Şehba jî temaşeyê zeytûnê xwe dike nikanê dakevê. Ez êşekê wan dizanim û ew jî dizanin ku em bi wan re sax in. Lê em bi hîviya Xwedê ku em karibin ev salê tê ku derfetina em bikin û min bi rastî kek Abdulbaqî eger tu min wek ku Doktor Salahî pirs kê min hêvî heye li ser yekîtiya me wek ku yekîtiyê nivîskar û rojnamevanên Kurd bêtir ji ehzab û bêtir ji meriyê din hene ne hewce têkevin wê yekê pê difikirin em bi em pêk tînin û bi ser do jî mezintir dikin yê din me tiştêd hazir fikirêd hazir tiştêd stratejî me didane ber destê wan xey bila ji me re nebêjin jî spas nikarîn bikirana yani lewra em ne dil şikestîne em dê her bikin û em dê her bigihînin zaten min bi hêvî me ku wekû Yekîtî wekû Peyv TV em bibin pêşeng bo yê din û bo jî dê nîzîk bibê wekû Pirko gotî gotiye ev şexsekî stratejî xetîr e bo heta ew ê rejîmê. Lewra ez ê bi erebî jî bim Am Seîd أتمنى أن يصل لآماله وأحلامه كل عربي جيد وكل سوري لم يتضامن مع من احتلوا مدينة عفرين ولم يدعو لهم. Godt nytt år, Norge. Jeg føler meg takknemlig, så jeg håper å bli veldig bra person i framtiden. Niha jî ez ê Helbesta xwe, helbesta xwe ji Em çi bi Norwêcî ji te dibêjin Takk skal du ha û godt nytt år. Got internet cem mamoste sekinî, cem doktor. Fermo. قبل انطفاء المطر النوم جافاني مع المرض وما زال الثلج يهطل في ذاك الركن البعيد قبيل انطفاء الليل آه يا سيدتي كم نحتاج لكلمات تنبشنا وتعيد ترتيب الحروف كم يشتهيني البكاء في ذاك الوادي العميق من كل جزيرة نائية أنا من يحسن الاستسلام لطقوس غسل الدموع على ضفاف دوامة برمودا سأفرد ذراعي في قعر المحيط وسأصرخ عاليا علي أهرب من جبروت تلبسني مرة في العمر آه يا سيدتي آه يا سيدتي لو كنا نستطيع استعارة كتف نبكي عليه مرة واحدة لو نستطيع استعارة شعر يخفي دموعنا الحارقة لو نستطيع محاسبة الآلهة. ألا يحق للقوي أن يختال بضعفه مرة كل عمر؟ أن يجد من يمسد له قلبه المتعب ويمسح بمنديل حريري أبيض هطولات المطر ويحول مجرى السيول إن فاضت ويشعل في سنايا الليل الحطب. كل الرجال الأقوياء يا سيدتي أطفال. كل الرجال الأقوياء يا سيدتي أطفال. ضاق المهد عليهم يوما وتاه نعاسهم فهاموا بحثا لهدهدة حضن ليد تمسح غبار المعارك عن شعرهم الأبيض. لعل الليل يعود إلى نطفة وينعس الهدهد بعد الغروب. فالعشق يا سيدتي هو حضن تنشر ضعفك فيه بلا خجل. فالعشق يا سيدتي هو حضن تنشر ضعفك فيه بلا خجل لتنام بعمق مع السنون قبل انطفاء المطر. الله يعطيك العافية. الصواب الصواب. Spas gelkî Doktorê Hêja Doktor Selah Eddo ji Oslo tu her bijî tu her bijî hevalê delal. Selah bi mir bimîn çend vîdeo henin em ê li wa jî temaşe bikin temamen heta ana ev e pênc saetê me em li ser vê Peyv TV nin. Wek me got zêdî 35 mêvanê me hebûn û hinek jî mixabin dema wa nebû ku derbas bin. Hinek jî sozê wa dî hebûn. Belê. Ez ê deng cem te qut bikim. Îja ez û te em ê bi hev re em ê li vîdeoyê ji me re hatinin kêmasî yê xerîba yê me yê xwediyê malê ve got bêjin em li wan anerin. Yê taqimê me yê televîzyonê em li wan anerin bes kesê ji me şandinin em ê li wan binerin. Yek ji wa jî em dest pê bikin ji ana ve. Êvar baş zarokên agir û rojê. Ez dixwazim ku sala nû serxwebûn û azadiya bîne ji welata me re. Bijî Kurd û Kurdistan. Êvar baş zarokên agir û rojê. Ez dixwazim ku sala nû serxwebûn û azadiya bîne ji welata me re. Bijî Kurd û Kurdistan. Ev yek ev yek ji xelka me ya Kurdê Rûsya bû. Doktor em ê herin yek di. Ez bawer im mamoste Derwîş Ebdulezîz ji me şandibûn. Yek em hêvîdar in ku em zû bi ser vîdeoyê vebin da ku em bikin ji ber gelek vîdeo ji me re hatin mixabin avaya mamoste Ebdulezîz lê dengê إيفار باش مساء المحبة والسلام باسمي وباسم الأعضاء والإداريين والمشرفين في صفحتنا صفحة السفاء والإنسانية جفاكا كردي أم نهدي ألف تحية وسلام لقناة كيف تي في أعضاء وإداريين ومشرفين ومسؤولين ومن خلالكم نتقدم بحر التبريكات لجمهوركم الكريم وللعالم هذا العام الجديد إن شاء الله يكون عام خير وسلام. أم به بينا طبعا قليبرا أف صالة نو جمال بيروزيك ببهوريك أم بفر كاربن كاركي بكن أم خبات كي بكن أم في شرو بفچونو قربالغ الولاطي خبسكنين حي لنا دولتي أم راجن بقى خافتني تشوك تعال إجناف هف أم حش هف بكن باقي قولا أم كارب بدسفدن أم ماشي هفكن أم بفر كاركي بكن. Ge em karibin vê şer û pevçûn û qerebalixê ser coğrafya Kurdistana di hundirê Sûrî de heys û miletê Sûrî bi tevayî. Em bihêvîne ku hişê me tevayê bê serê me. Em karibin karkî bikin pevre li hemû wara, li hemû warê cîhanî navdewletî, li hemû van ev tiştêk ji me re rûpelêk ji me re vebûne ev menbera hanê. Em di rêya wê re karibin karkî bikin, em destê xwe bi hev din, em bi biratî, bi hevaltî, bi dostanî em karibin warkî çareserîkê ji va xelkê xwe re bînin, ji va penaberiyê xwe nî Efrînê, Kobanê, Serê Kanyê re bibînin, em ji feqîrê xwe rî hundirê welat re bibînin, em dua pev re bikin, bê Rebî tu vî vê kerahiyetê, vê nehişkirinê ji nav miletê me bi tevayî rajê, ji nav miletê cîhanî bi tevayî rajê, got ev salek nû bibe sala pîrozîk, Sala nûjen em karibin bi bavê gulan re biaxivin, em karin bi rengî biratî, hevaltî, dostanî pev re kar bikin, em çareserîkê ji welatê xwe bi tevayî bibînin. Bi navê xwe Derwîş Ebdulezîz û bi navê hemû nivîskar û hunermend û karkirê civata kurdî em pîroziya we dikin, pîroziya miletê xwe nî navdewletî dikin, xelkê me li hundirê welat em karibin ev sala nûjen bibe sala Xêr û selam û mehebbe û eşq û û tu çi nav hevdûxe dikare nav hevdûxe wilo mero karibe. Ez jî spasiya we dikim bi navê xwe Derwîş Ebdulezîz ji bajarê Boxim ez niyabeten عن كل أصدقائي ورفقاتي وأخوتي في جفاكا كردي نبارك لكم وللعالم راس السنة الميلادية الجديدة تصبحون على خير وألف شكر لكم لإتاحة الفرصة لي بإرسال هذه الرسالة الصوتية شكرا للجميع. Doktorê hêja em karin dîsa em li hevdû vegerin. Peyamek muhim hebû bi rastî nivîskar Heyder Omer ji Efrîna birîndar ji me re şandibû. Mamoste Heyder em ê li vîdeoya wî jî temaşe bikin. Çend katmane salek têper bibe. Saleke giran bû. Bo gelê me tev êş û azar û xwînrêj bû. Hêviya min ew e ku bo belatên bi ser gelê me û mirovaniyê de herikandine bi xwe re bibe û sala nû hêviyên me yên çelmisî vejîne, gernijînên zarokan bixemilîne û kobanên dilên cergsûtawan bikewîne da bo pîrozbînê û pîrozkirinê şiyan be. Doktor vîdeok dawî maye gelekî xweş e mesela korona tê de ye û sersalê ye. Em ê wê par bikin û dûra em ê xatirê xwe ji temaşevanan tevar bixwazin. Waye mamoste Derwîş dibêje inşallah tkun nihayet el-ehsan bi kul Sûriya. Spas mamoste Derwîş ser mesaja te peyama te. Û Yusra Xan jî dibêje kul am û entum bixêr cemî'an bi elf xêr û tehîye lekum cemî'an. Yusra te û taqimê Peyv TV we hemî dev ji min berde eve pênc saet e li ser ekranê min heqê min destê we de ye. Dûra ez ê em ê ji hev dev dûr biştexilin. De baş e doktor em ê vê vîdeo jî em ê par bikin. Gelekî xweş e vîdeo. Ho, ho, ho. Happy New Year! Ev peyama ya me ya dawî bû doktorê hêja dikare gotina dawî bêjî û tu xatir bixwaze ez ê jî xatir ji temaşevana bixwazim û em ê em ê kerem bikin. Li dawiyê eva salek nû ye. û em ê defterê nû vekin û em ê hez bikin dostê me bi ser keve û em ê hez bikin dijminê me binkeve. Lewra sê bangîn min hene. Bangîna yekem bû General Mezlûm Ebdî rêzdar. Ew camêr wextê çûye PKK bûye endamê PKK di wê zemanî de bû bû azadkirina û yekbûna Kurdistanê ez we zanim yanî û dibêjî ku min ew camêr dîtibê jî. Lê piştî wê meselê Kurdistanê hîç ji fikrê PKK hate der. Evro Kek Mezlûm Ebdî bûye generalê Qesedê dewletê derva zulhêz mîna Emrîka, Ewropa bi wî îtîraf dikin. Ez bawer dikim wekû bira, wekû ezîzekî em hez dikim bangînekê bikînim cenabî wî. Wextê PKK îdeolojiya xwe guhartî ji Kurdistanê yek Kurdistan û nizam paşê bîte demokrasî û dijmantiya Kurda Kurdistanê dike. Ewî çaxê te desthilat tune bû kek Mezlûm Ebdî ema evro tu li ser milê te xwînê 10,000 şehîdê Rojava li ser milê te heye û li gel wan şehîdin ji parçê Kurdistanê din hebîn. Ewana hatin şer kirin bo deverê Kurdî biparêzin, bo heqê Kurda pêk bînin, bo tiştekî ji Kurda re li bin vê rojê ew bikin. Xwînê van evro li ser milê te ye. Evro gitu dewrê wekû lîderekî kurdperwer bo Kurda şûlkê û alem jî pişt daye te, em jî wekû xwedî mêje em jî soz didin ku em alîkarê cenabê te bin bo em tiştekî bo Kurdê xwe rojava bikin. Bawer bike eger ew disiplîn, ew quwet bin destî te de û ew mêjiyê ku di serî me de û bi taybet yê Yekîtiya Giştî yê Nivîskar û Rojnamevanên Kurd, em dê karibin xîtaekê siyasî baş bo cenabê te ew bikin. Tu mutajî me yî, em mutajê te ne ku em mîna her carê zerer nekin û valahiyê dernekin. Bangîna duyem bo enkesê, enkesê ez ji wê heyamî nedûrim lê mixabin ji rûwê win çêbîne de şêweyî win hatine çêkirin şêweyekî ne ne zor rast bû lewra encamin zor rast nebin. Yanê di kêşa Efrînê de rola we di bin zîro de bû. Ez hêvîdar im ku hûn azad bijîn, azad bifikirin. Maqûl nîne deverekê mîna Efrînê milyonek Kurd e. Ta ana rolekê we pozîtîvî giştî diyar nîne. Îş ne îçi dila de ye. Pêlan ka pêlanê we çi ne? Tim li hemî derbendî mesekinin ku riyekê ji we re bikê. Win kesê di rojava riyê xwe bikin. Bangîna siyem Jenabê Serok tu di dilê her kurdekî berva Kurd û Kurdistanê difikirê û dixwazê dewletek xwe çêbe. Em dizanin jî piştî referandûma Kerkûkê ev tehda ku alemê li te hat û xwestin te bidine alî. Lê hilbijartinê piştî wê diyar kir ku Mesûdê Barzanî reqemek kes nikane tecawuz bike. Bawer bike ew jinkê Efrînî ku dêşê û nikane here nav milkî xwe. Ew ê li jûr sekiniye li hêrê xwe temoşe dike û nikane here nav. Baweriyê xwe bi te heye tu tiştekî bike ji lawê wê yê ku hatî Ewropa bêtir heye. Hîjar Mesûdê Barzanî, Min hêvî dikim tu gora hêviyê wê jinkê bê. Tu gora hêviyê wê kesî êşî bê heta niha. Bawer bike kesê di êşî li Efrînê û ez rojane peywendî li gel wan dikim. Baweriyê xwe ne bi zarokê xwe berî zarokê xwe bi te hene ku tu tiştekî baş bikê me ji bin vê zulmê xilas bê. Ser salê we gişo pîroz bê, çavê we gişo maçî dikin. Hîvya Xwedê rûyê diwerin ji vê baştir bin lê pêwîst e em li ser xwe bisekinin û ez tekez dikim ev yekîtiya giştî nivîskar û rojnamevana kanê rolekî mezin bilîzê û dê wanê din ji wanê din re bêje bibe pêşeng û ez murahene li ser wê dikim. Gelekî Cejna we pîroz be. Sersala we pîroz be, hîvya Xwedê salek baş. Gelekî spas Doktor Selah ji bo te û peyamên te û mesajên te. Em hêvîdar in sala 2021 tu wilo bi serkeftî bi di karê xwe de û her wekî dî jî di jiyana xwe de. Spas bo hebûna te û xur be. Serçav memnûn im, bi xêr bin, salek xêr. Temaşevanê hêja mesajek ji min hat got yek vîdeo te ji bîra kiriye. Ez ê wê vîdeo jî pêşiya çavê we belav bikim û paşra zî xatirê xwe ji we bixwazim. Roj baş. Ez Ebdcebar Ebdella Xidir El Millî ez xelkê Qamişlo me el Kurdistana Başûr dijîm. Silav û rêz ji kanala Peyv TV. Ez bi navê xwe û bi navê Roj News ez diştexilim. Ez gelkî kêfxweş im min û Roj News ev derfet da me ku ez bi navê wê biştexilim. Silav û rêz ji gişa re. Giş xortên xwe jî hatîne keç û xortên me xwe bexşin bi şekilkî tewî dişixulin. Teqrîben bû çar sal em karê xwe dikin. Rojna wellahî digiya 16 saeta jî me kar dikir. Gelek ji me hesabat xwe kirdibûn, hezir dibûn, disekînî hinek diketin dewsa wan bes karê xwe me berdewam dikir. Em serkeftinê ji Peyv TV dixwazin tev kanalek nehê lê em dişopînin û xeyrê me jî dişopîne û inşallah di demê pêş de wê bêtir pêş keve sala 2021ê sala serkeftinê be ji Peyv TV re û ji miletê Kurd û Kurdistanê be inşallah sala serxebûn û azadiyê be rêz û silav. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya programa xwe ya ku pênc saet û ribekê derbas kir. Gelek mêvanên ezîz, balkêş me pêşkêş kirin, peyama xwe ji bo sala 2021ê anîn ziman, çi sazî bûn, çi siyasetmedar bûn, çi nivîskar bûn, çi hunermend bûn. Em bi teva şa bûn, serbilind bûn, bextiyar bûn. Em hêvîdar in ku programek bi dilê we be û bi dilê we bû ji ber derbas bû. Em hêvîdar in dîsa jî ji miletê xwe, ji gelê xwe hemî ku sala 2021 bibe sala çarenûsa wê li her çar perçeyên Kurdistanê. Bi navê xwe Ebdulbaqî Huseynî û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Kurdistana Rojava û her wekî dî jî bi navê kadirên Peyv TV gelekî spas bo hebûna we, temaşevbûna we, komentarê we, nivîsandinên we. Ez dibêjim bimîn di xweşiyê de û salek nû pîroz be ji we tevare û bi xatirê we.